cɔɔl bï rem guiir bï pan dɛɛr. Macar cɔɔl bï rem guiir bï pan dɛɛr. We pan dɛɛr, we ca leec, we ca loor në Pajur, man ye ya cɔl wɛ̈t kök yïn ye köölë. Na ye kɔc thɛɛr wäär, wäär yï baba, yï kuarkuɔ, ke kë cï wɔ bɛ̈n ë nɔm ëköölë, na jɔ raan ayï yir, man yen ye ku jɔ cɔl wɛ̈t ŋueny, ka luel an, ë cï lɔ Pajur. Në kë yen ë cɔl Pajur, aya jäl thɔ̈ɔ̈ŋ, acan ke kɔc tɔ̈ ke tɔ̈ ke cieŋ tënë, aa ke cie kuan tök. Ee yï ŋɛ bɛ̈n ku mɛ̈r ŋɛ, ku ŋɛ ku mɛ̈r ŋɛ, wo ke jäl a cɔl Pajur. Na jɔ raan cɔl Köŋ Col jiël bɛ̈n ku jiël wɛ̈ɛ̈r thiinde jiël wei. Ee ka ya jäl thɔ̈ɔ̈ŋ ënɔŋ ɛn, kɔc aa jäl a col wä nööm, ënɔŋ en tëdï can pïu ake dak kɔc. Ee yen jiël en guɔ bɛ̈n ke wɛ̈ɛ̈r kök. Abï koot, yan wäär ë koot, can bï jäl bɛ̈n ke mantika, ke të yï kɔc col thïn, en ke ya koot, can en ke të ye ya guɛɛric, kɔc ke la col wä nööm. Ku rin ke yen Köŋ Col, yen wɛ̈ɛ̈rden ë guɔ miɛr kenë kɔc, ayen ke cï wɔ bɛ̈n ë nɔm ëköölë. Ë raan jam tënë, ɛn Madiŋ Garaŋ Mac Aguek, Many Mayen Biöör. Ë paan cï wɔ bɛ̈n thïn, raan ë kɔŋ ë mu, ë Mac Aguek, yen ke muk en. Ku ɛn ë wën ë wënde, we paan dɛɛr, nɔŋ ë raan kuc ɛn. Raan ë ger mac, ë Deŋ Manyaŋ. Ku lɔ Deŋ Manyaŋ le ku gɛm alath, ë tääu piny, go lɔ yen Many Aluɔŋ. Cïŋ wäär cïŋ paanda ka. Acu jäl kuet në yeköölë, ka lath abɛ̈n bei ke juëc. Wek kɔckuɔ, jɔlkï wei mar, buk tök aa looi. Kënë ë dac geer tëwën, min 2014. Wek kɔckuɔ, jɔlkï wei nyïn bɛ tääu piny, buk paanda nhiaar. Cïn paan ya baai, ke cïn mat, them ku buk ya mat. Wek kɔckuɔ, paanda thiekic. Ku ka cä guɔ tïŋ, yen ke paan töŋ cieŋ në juɔ̈r koc yic tënë, atɔ̈ kɔc thïn. Dhuk wɔ nïïm paanda ku loiku paanda. Ase tɔ̈ paanda, acïn paanda tɔ̈ ke thïn. Aya luel wɔ cï ke thieei, wɔ nɔŋ paan akëm, wɔ nɔŋ thukul. Na nɔŋ län töŋdu, ke ka de wärei, wɔ nɔŋ dɔŋkï, aya yɔc cïn këda nɔŋ wɔɔk. Ku wek kɔc cie kënë cɔl lëu rɔt, we ca ke leec arëët. We ca leec arëët, ca kɔc wën ë wɔɔk. Ee ye këda wäär wɔ diäk, ɛn Madiŋ Garaŋ, Kuɔl Malual Nyɔŋ Ayak, jɔl a Mayan Ace Pagɔl. Kë wäär yï wɔ teer ken wek kɔckuɔ, bï kë cït kënë bï rɔt looi. Yan aden cï bɛ̈n wɛ̈ɛ̈r ku ëköölë, adït arëët. Na aye wɔ kɔc wäär tɔ̈ tëtï, ke you estimate de more than 15,000 or ler 20,000 dhadu ka lɔ. Acan kë ye nyuɔɔth wek kɔckuɔ, riŋ akën kënë kac yic, ku ka wɔ ke thiëër ka ke näk keek, ku akën kë yök. Paanda nɔm jɔ thiɛɛi, miracle cï rɔt looi wäär paan ë Dɛ̈ɛ̈r, acïn të yï ke rɔt looi thïn, ayan ë gam ke lɔ̈ŋ, acï Nhialic acï gam. Ku aye Gäräŋ dït aye lueel ka cie këduɔ̈n kë we ye Dɛ̈ɛ̈r, ë kërë baai ëbɛ̈n, ë kërë Junub, ka cie këda wɔ Buɔɔr. Ciɛth ë kɔc nɔ̈k, ka nɔŋ rɛ̈ŋ. Kɔc ke 12 acï ciɛth ke moc wäär. Ku ke ciɛ̈t acuk acïn raan cï keŋ ë ye. Kënë an ë gam Nhialic atɔ̈ kenë wɔ. Ciëë cï kɔc riɔ̈ɔ̈c, man adë cïn raan ë ye tëë wɔ nööm, ë bï lɛ̈k Gäräŋ dït. Ku acï Gäräŋ dït acïn bï lɔ̈ŋ, ka ya yök ë raan gɛ̈k wäär cï lɔ ke cï dun ariëk ke cï liääm nöm, acïn raan töŋ cï jam an cï ciëë moc. Ku acïn raan cï lɔ bɛ̈n ke kɛɛŋ, ku acä lɔ bɛ̈n ke pial gup. Diäär ke thät, ke nin wär kööt tɛ̈ɛ̈n, aa ke nin ë këroor nöm. Ku rëërkï ke cït ŋɛk kënë mɛnhkënë, abï jäl pɛ̈k wei ye wan nhiäk duur, aya yök ajuɛɛr Nhialic, ku thiëëc cïn paanda thiëëc, yen wël wɔ nïïm paanda, ku berku bɛ them, buk kë cït kënë buk bɛ luööi. Agoku go raan ë wɔɔk, yïn ku ɣɛn, ku raan dɛ̈, buk mïth wään nhiaar paanden, acïn raan yic thiɛk ecïn paai, ba yen ke ya identity du. Wek kɔckuɔ, kɔc cï wɔ kony wäär, yïn Mawɛl Gäräŋ, yïn ca leec, yïn cï kɔ̈ɔ̈c wën ë wɔɔk. Deŋ Maria Deŋ Agɔɔt, yïn ca leec, yïn tɔ̈ në kɔc nïïm ë tëwën. Rötdu yen ke kënë cɔl lëu rɔt. Yïn Biöör Luɔi, këdun wäär aye woi ke cït kë koor, lakin ë tëdït acï looi. Na cie yïn, ë kën pa, ë cie week, ë kën paan, ë kën guëër wakɔ̈ɔ̈th. Athɔ̈r bei guën cuet, ë kɔ̈ɔ̈c kenë wɔɔk arëët. Alan ciɛŋ tënë, ku ciɛŋ raan ëbɛ̈n, Agɔn Jɔn Wuɔ̈i, Cuën Agɔu, en ke lueel print ënɔŋ wɔɔk, ë gift de, cïn paan ë Dɛ̈ɛ̈r, cïn kɔc welcome paan ë Dɛ̈ɛ̈r. Deŋ Man Cïn Kök, ë wɔ yiën 500,000, ku yïn wɔ riɛnde, ben kɔc dhëëth yadë, raan cï kony arëët. Deŋ Amer Many Deŋ, na ye paanden tëtï ka yek cɔl Deŋ Kuɔi Rɔ. Ku na ye wɔɔk ayeku cɔl Deŋ Ajök. Yïn cï tëduɔ̈c ca looi wën Majöŋ Bil. Yïn cï kɔ̈ɔ̈c wën arku. Riɛndun wäärë, ë dhëth ake dhëth, aa 12. Ku acïn raan dɛ̈ bï ke cuar piny, ye yïn ka bï ke cuar piny ke wëukë. Yïn cuk leec. Kɔc cï ɣok yök, aya gɔl Panama, aye Nyibol Atem, aye lueel, ɛn ë bɔ̈ paan kɔc Mac Aguek. Ku Mac Aguek yen ke muk paan ë Dɛ̈ɛ̈r, yen ke bɛ̈nydït tueŋ. Ku ber Gäräŋ Mac ber bɛ bɛ̈n ke Buluk, Buluk dït yen ke kɔ̈ɔ̈c kenë Many Aluɔŋ. Awɛ̈tde ke ye Many Aluɔŋ ke ye piŋ, ku yen jiël en luk la teem. Ku man cï wɔ bɛ̈n ku wɔ ye diäär ke mïth ke Gäräŋ, adë paan Dɛ̈ɛ̈r acie nɔm kuut, ku cï pïu kua dek. Wɔ cï Mac Aguek acuk dhiëëth, Gäräŋ Atör Dëër acuk dhiëëth. Yen na lɔ kɔc paan ë Dɛ̈ɛ̈r, ke miɔɔrda ke tueŋ, ke wɔ ye kɔc Mac Aguek. Amiɔɔrduön acïn ë lɔ̈ŋ ë paan ë Dɛɛr, acïn ë lieu thok. We ca leec, kɔc juëc amiöörken acï ke yök. Aguic rinken acï tɔ kënë ɛn, ku ca we lueel. Atɔ̈ woi macke, atɔ̈ alir paan colke, kɔc kɔ̈k ke, na kɛn we lueel rin, ke kɛn rin kuɔn yï acä ke nyic. We ca leec arëët, na cie we, ee kë rɔt lëu ke cït kënë. Aba tïŋ thiɛny paanda, abï we paan akïm aba tïŋ, ku aya yɔc cïn paan tɔ̈ en thïn akëmë. Ee yï kɔc la bɛ̈n wäär, agut en cï duk, ku bï kek bɛ alacu thïn. Ee yï kɔc jäl ë Juba tënë, bï la thïn, bï ke lɔ alacu. Akëmë ya woi adek adhiac ke dhuku nhial, we kɔckuɔ. Yen we ca leec we paanda, we cï kɔc wën ë wɔɔk. Ku yen ke wäär yï wɔ, ciɛ̈t wɔ nɔŋ kɛ̈ny wën ë week ee kënë, ee bï rɔt lëu. We ca ke leec, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amin. Wali de Judaya. Awɔk kɔc kuɔ kɔc ba la diu, raan awai piny den tuɔɔc cï raan nyuc, raan tääc, lɔ̈ŋ raan de kɔc, kï kɔc ba la diu. Nhialic pïïr wun bɛ̈ny cï den cï kën. Raan kamera yen ka looi luɔi. Mɔkɔkë, raan nɔŋ telepun dai, please lɔ nyuɔ̈c piny. Ee yïn ke bï wuɔ̈ɔ̈k ɣɔn ke bɔ̈ ke thïn. Cɔl lɔ̈ŋ de lɔ nɔŋ yïn, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Ku ë la tueŋ kenë kɔc Salama Zika, bï wada Bishop bï loor. Welcome. Lɛɛc. Wok cɔl wedhie, cï piɔ̈u thany. Ku bï buk ke ber ada ku ber ada Nhialic. Ku ya kac baai tɛ̈n. Zika. Na cï kanitha lɔ̈ŋ la thök, ka bï jäl thuɔɔu community, na nɔŋ kɔc nɔŋ kë bï jäl lueel, ka bï jäl lueel baade lɔ̈ŋ. So kë ba looi manë, ee raan dït bɛ̈ɛ̈r community, yen ka ba bï cɔɔl, acan bï bɛ̈n, raan yen ka kaar, raan ë Makër Bol Naac, bï bï nyuɔɔth, lɔ̈ŋ ŋö kɔɔr bï bï lɔ̈ŋ tïŋ. Ba cïn Makër thök, ke microphone abï yiën kanitha, ku kanitha bï lɔ̈ŋ de jäl organize të ben ë juɛɛr thïn. Wek ca leec, Michael, you're welcome. An, ke raan cɔl Michael Makër Deŋ Naai. An, bɛ̈ny tuŋ de bäny ke Dɛɛr, kuan mɔny Dɛɛr. Aca leec, ku kɔc bɛ̈n paan de Dɛɛr. Wek ca ke miöör, wek kɔc bɛ̈n paan ë Dɛɛr, kënë ke wɛ̈ɛ̈r kök, wɛ̈ɛ̈r kök në piny, ku wɛ̈ɛ̈r kök në kɔc, ee yen kënë. Yïn bɔ̈ diaspora, ka yïn bɔ̈ Juba, ka yïn bɔ̈ Uganda, abar Kenya, abar Bor ënë, ka yïn cuk loor, ba rëër ke yï laar wën nɔm ënë wɛ̈ɛ̈r kök. Ba ya raan tuŋ de Dɛɛr në yekööl. Këde rou, acɔl kɔc bɔ̈ tënë. Raan cɔl Bishop Nathaniel Garang Anyieth, ee luɔi looi paan de Junub, ee luɔi looi paan de Diocese Bor. Na thök nïn ke luɔi paan de Diocese Bor, ee ke cïn röm lueel lɔ nyuɔ̈th ë paandu. Ee nyuc paande, ku na cï nyuc paande, ke ka kën Dɛɛr akën kan cɔɔl bï bɛ̈ɛ̈i paande, yen ke luaŋde ke cïn ë jal bɛ̈ɛ̈i thïn wek paan Bor. Garang Anyieth, acä akuma de kanitha, acä ke lɔ ruöökdu. Ku ke bɛ̈n ku nyuc paande, paande cï luɔi yen kɔc ke Junub ka kɔc ke paan Bor. Na ye man köölë, ka ye Dɛɛr jal lueel, yïn cuk jal bɛ̈ɛ̈i luɛɛr ruaŋdu wɛ̈ɛ̈r kök en ke cïn jal nyuc thïn manë. Luɔi cï wɔ yï loor, agut dhɛɛr ke mɛ̈r kuaar ënë thaade, ë kën akɔn aba nyuc. Ku yïn raan tuŋ de Dɛɛr ye mɔny Dɛɛr manë. Aman wek kɔc ke paan Bor, wäär röt riööc cï ka kën keek cɔɔl. Acïn këdäŋ Cɔl paande, paande Dɛɛr. Ku na man cï we bɛ̈n, ke we yuk ke lueel yadë, we cuk keek loor wedhie, wɔ ka nyuc bï cip, ku we nyuc keek, ade Dɛɛr në rin ke Wun ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Ka bï wɔ ke jam thïn, ë ke ka ke cul wɔ ku baba de Nathaniel, bï jäl bï jam, në ka ye ke yök ëtök ke yen ya, lakin ka duiikuɔ, abuk kek jäl lueel. Ku nɔŋ en, yen baba Bishop Nathaniel. Ka kuan ke cɔl wɔ ke yen, acie ka kuan röt bɔ̈ wɔ pɛ̈i. Bï ɣɛn col kueer riɛk në jal lueel. Lakin ka kuan ke jël kueer cɔl, bï ke bï lueel ben ke jal, bï ke bï lueel ku ben ke jal lɔ̈ŋ. Atɔ̈ kënë wɔɔk aka cuk ke guiir atɔ̈ wär ëbɛ̈n. Ë ka ka cie thaŋ yen jam. Ë ka ke cul ku Bishop Nathaniel, ka ke bï wek ke wek Bor, ë ka bï lɛ̈k wek, ku raan bï ke bï lueel, ku bï ke jäl baar piny, ka bï ke baar piny wär ëbɛ̈n. Ë raan cɔl Gabriel Abila, ku ke Marin Gabriel Abil, yïn ka rɔt bɛ̈n, ba ka kuɔ, ba ke bï lueel. Jam yïn wek Bor. Jam yïn wek Bor, yïn ke lɔ Bishop Nathaniel ke cien yï cien mama Tɔŋdït. Ku jël aka man cï ye ruɛɛc. Bishop Nathaniel acuk lueel lam de ke wɔ ye Dɛɛr. Ku ka kuɔn bï wɔ ke yen jal loor, abuk ke bɛ duɔ̈m ë paanden cä luel aya nhial. Man baba, yïn ku bɔ̈ jam ku Dɛɛr. Baba nhial, baba nhial. Baba cuk loor, baba cuk loor, baba cuk loor paan ë Dɛɛr. Baba cuk dɔm ke wɔ ye Dɛɛr. Wek ka wäär yen luɔr wɔ cï cïn paanden, wek ke paan ë Dɛɛr kënë. Man Nathaniel ka cuk luɔi paan ë Dɛɛr kööl, ke wɔ ye paan ë Dɛɛr acuk dɔm, cï luɔi acie ca luɔi, cï luɔi woi. Ee cïn yïn ke thuk. Ku na cïn yïn ke thuk, ke ka cuk bɛ̈ɛ̈i, ku wɔ ye Dɛɛr acuk jal dɔm në kööl, ya muɔny Dɛɛr ëmɛn, ke rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Mama Tɔŋdït loor. Mama Tɔŋdït ka cuk bɛ̈ɛ̈i. Dɛɛr. Yen ke man ë mïth ke Bishop Nathaniel Garang Anyieth. Ku yen ke man ë mïth ke Dɛɛr paan ë cɔl Wɛ̈ɛ̈r Kuk. Mama Tɔŋdït acuk lueel we noom. Ande. Ku wɔ ye kuɔc ke rɔt Dɛɛr. Mama Tɔŋdït ke kënë. Na ca kuɛ̈r taai bä riɛm adï ke yïn cï Dɛɛr cï rɔt adï. Na ca kuɛ̈r taai bä Juba ke yïn cï Dɛɛr cï rɔt taai Juba. Ku yïn cuk luɔi paan ë Dɛɛr. Ke yïn cuk luɔi paan ë Dɛɛr, akë cï wɔ yööc abuk lueel alë ke wɔ ye Dɛɛr. Bï cuk leec, paandu ke wën kɔ̈k ku kakë, ke rin ke Wun ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Abɛ̈n mama nyuɔ̈th. Duɔ̈kkë Bishop Nathaniel Garang Anyieth. Raanë ka ya nyin jaŋdït. Yen ke Jɔn anyin jaŋdït kënë, ke wun Nathaniel Garang Anyieth. Yen ke wun dïïtë. Ë cï kɔc ka tɔ̈ kɔc cï yen. Kɔc ka tɔ̈ kɔc cï yen. Raan de rou yen ye luɔ̈ude. Ee raan ë cɔl Kur Jaŋdït Kur Ajɔk. Yen ke raan de rou, raan de diäk, ee Biöör Deŋ Ajuk. Yen ke raan de diäk, ku jɔl a Deŋ Ajuk ka diäk. Ke wek Bor, wa mïth ke Bishop Nathaniel Garang Anyieth, we ya raan ë cɔl Anyin Jaŋdït, kenë tiŋde ku mïthke. We ya raan ë cɔl Kur Jaŋdït kenë tiŋde ku mïthke. We ya raan ë cɔl Biöör ke woi ke kën thiik në guöörde ëbɛ̈n, yen ke cak raan ë cɔl Deŋ Ajuk në guöörde ëbɛ̈n, acuk kek bɛ̈i, awën röt thiik ke Dɛɛr, a röt thiik ke paan ë Dɛɛr në weyiic, aca kek mar week ke we Dɛɛr. Ke ka nyuc ke Bishop Nathaniel ka ke kerou ku rou aliu. Ke ke diäk, agarap piɛth aka thök. Raanë, raan ee diktor, ajɔ Deŋ Ajuk ee diktor. Yen ke cam Biöör ya, yen alui man ë Juba. Yen ke cam ke Biöör. Biöör ë jäl bɛ lɔ kërɛ cuɔl. Yen aluel bï ya lui wala ka bɛ̈n naadu ku ke tiim kuɔn ye wɔ ke raan cï diktor, raan cï naŋ cie nɔ ye looi pɛ, ye looi apäŋ thou, apäŋ thou bï looi ke wal. Wäär yï ku jal kan nyiic ë wathok, ben ku kan nyiic ku jɔ tääu në tök yic, abï tääu të cïn ye ben raan nyiic. Ba yen ke londen cï looi, an jam ë wek wedhie, paan Bishop Nathaniel, gɔl yen en baba, ku mama diäk tɔŋ, ku ku jɔl aa mïthke, ku diäär ke mïthke, keek acuk keek loor paan de Dɛɛr, rin ke Wun ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Ba bɛ dhuɔl aa nyuɔɔth cök. Shukran chief, Nhialic kenë week. Awäc bɛ̈ny Maketh na cuk leec, kɔc ke kën bɛ̈n, ku miäk ke kën ke tïŋ, wɔ cï Honorable Madiŋ Akuɛth Deŋ Abiriu, acuk recognize, wɔ cï General William Deŋ Kuei Rat, acuk recognize. Recognition adhie ke cath, na ye raan cï bɛ̈n, ka buk tïŋ ku yïn cuk loor. Ë yemɛn, ka yïk lueel wulë, ke wɔ ye paan ë Dɛɛr, ku anyicku wɔdhie wɔ ye Bor. Lan adë ke wääda Gäräŋdït acie rëër arëët. Acie rëër arëët. Man ë wɔ cïn program dït dɛn bï la tueŋ arëët, ku bï yen ë yeŋa bï cuɔɔny alë. Ë ye man cï Maketh Deŋ na cïn ba cɔɔl alɔŋ de idara, ke raan yen bï cɔɔl, ku yen ka bï raan bɛ̈n community cï bɛ̈n thok yiic kedhie, yen ka bï ke bï loor, ku abï ke lɛ kërip. Run ke 28, adhil aa run ke 28, ke yïn run ke 30, raan de jël 1983, ku en ke kuul en jël en wär ku bɛ kac yiic kënë. Raan de lɔ dhil, ala ke la thiik kënë tiŋde, ku mïthke alɔ ka ber thiik, en ke kuul en jël wär ku bï kac yiic kënë. Fa Acäŋ Mayaluɔŋ, abï cɔɔl en ke bɛ̈ny community de Dɛɛr, ba yen ka bï community ke thiaak, abï ke bï loor në kaam thiin koor, ku buk la tueŋ wën ë program de lɔ̈ŋda, ku luɔi bï ja yen agun, ku luɔi de lɔ̈ŋ ënë bï ya yen kuanyku, ba lɔ nɔm, yïn cuk loor, ba baai, ba bï loor, ba community cï guëër kɔ̈u, ba bï loor. Program da bï cï. Yïn paan Bor cï bɛ̈n ënë, yïn ca welcome paan ë Wɛ̈ɛ̈r Kök, paan ë Dɛɛr. Yïn raan cï bɛ̈n ënë, yïn ca mɔ̈ɔ̈th. Bɛ̈n wun cï bɛ̈n Wɛ̈ɛ̈r Kök. Yïn bɛ̈n ë Dɛɛr cï bɛ̈n ënë, yïn ca mɔ̈ɔ̈th. Yïn paan Bor cï bɛ̈n. Jɔku wën yïn aköölë, ë rɔt lueel, wɔ ka thiac ke luɛɛl. Ënë raan cɔl Gäräŋ Anyiɛth, ë mɛnh baai ënɔ, ku kɔc ë mɛnh baai ënɔ, ë ke cï rɛ̈ɛ̈r kenë Dɛɛr, ë rɛ̈ɛ̈r ke paan Bor, ë rɛ̈ɛ̈r ke Junub Thudan. Acï lööm ke Nhialic cï paan Junub Thudan, bï lueel ë Gäräŋ Anyiɛth ɣɔɔr cök. Ku Gäräŋ Anyiɛth ë nyuc ku ke bɛ̈n paan Dɛɛr. Ëkööl ke bɛ̈i ë dït rou, kɔn wär akuɔ̈k ke bɛ̈i ë dït rou. En ke jɔɔk ë kakë paan ë Dɛɛr rɔ̈k. En ë paan ë Dɛɛr acɔl raan dït cɔl Gäräŋ Anyiɛth jam dït. Gäräŋ ë cɔl paan ë Dɛɛr, ke bï yök kenë yen, bï Gäräŋ Anyiɛth bï muk paan ë Dɛɛr, bï lueel kenë Dɛɛr, ke paan Dɛɛr. Anɔŋ lok Nhialic cɔk kenë yen, ka bï paan Bor abï jäl a yök ke tɔ̈ paan ë Dɛɛr. Yïn paan Bor, alë bï raan de alë bï lueel, alë bï lueel, wën paan Dɛɛr yen alɔŋ ku cï ɣɛn cɔɔl. Ee thuɔɔl ë bä thiëc yïn ë paan Bor. Ku bä dhuɔ̈k thïn alä, ee moc ë raan dït jɔl ke raan yen cï mɔ̈ɔ̈th ë Dɛɛr, yen ke cɔl ke bï wɔ yï Dɛɛr. Ee cuk cɔl ë Nhialic, ka cɔk wël ë Nhialic, ke cɔl cɔɔl yïn paan Bor. Ee cɔl wok ke tuany gɛɛr, ku yök kën wok. Ku bï lɔ̈ŋ kën, ku bï lɔ̈ŋ kën wok wär kök. Yen ke cɔl wär yen, ku ye ke kën ɛn cɔl. Ku ka cä bɛ̈n, ku ka cïn kë ŋɔɔn, ke ke këriëëc jäl, ku ka bï lueel ke kan ke diɛɛr lɔ pei, ba bï lueel. Ba cä guiir ku luɛl kënë, acï kɔc ke pïïr. Kë cït kënë nyaai yïn nɔm acïn kë cït kënë. Acïn këdiɛ̈n tɔ pei ba bï lueel ka ke dɛɛr, ba bï lueel wɛ̈ɛ̈r kɔ̈k, ku cï paan Bor cï piŋ. Aliu. Ee gɛ̈t ke raan yen ke kaar, ku bï lɔ̈ŋ rin ke paan ë dɛɛr, ku bï bï paan ë dɛɛr. Aca bɛ̈n ke ken ke ke bï wan yen. Ajuɛɛr paan ë dɛɛr abï lɔ. Ka kën ke bï yen ke, ku ke thɔ̈k ke raan yen, wën raan yen ke lɔ̈ŋ yen, ku ka ke bï, acï ke bï nɔm, acï ka lɔ nɔm. Yïn paan Bor acï këdït ba lueel, ee bɛ̈n duɔ̈n ke can we loor. Wek ca loor ë thöŋ kuɔn yiic, cuk ke bɛ̈n. Ɛn cɔl kɔc, wek ca akuma ke cɔɔl, wek ca paan Bor ke cɔɔl, ke rëër ke ɣɔn cɔl yiic. Ku wën ye mɛnh ba yen ë cal, cɔl paandɛn, bï paandɛn, bï yök cɔl paandɛn. Wak lum arëët ke këdït awäny. Wak lum ke këdït awäny, të na kë cɔ, kë tɔ jiɛɛn, na kë tɔ kën ɣɛn, acïn kë tɔ kën raan. Yïn paan Bor, Bor lum, të na kë tɔ kën ɣɛn, acïn kë tɔ kën raan. Ana kë tɔ kën ɣɛn, ka ba yöl lɔ̈ŋ. Acïn kë tɔ kën ɣɛn, ka ba yöl lɔ̈ŋ. Wa yök ajuɛɛr, ajuɛɛr paan ë Dɛɛr, bɛ̈n bï cï bï lɔ̈ŋ. Ajuɛɛr. Yïn raan cï bɛ̈n wɛ̈ɛ̈r kök. Yïn mɛn Bor cï bɛ̈n wɛ̈ɛ̈r kök, yïn raan Dɛɛr cï bɛ̈n wɛ̈ɛ̈r kök, yïn ŋa cï bɛ̈n, yïn ca welcome paan Dɛɛr. Ale, ale. Aye fursa ba gam ye kɔn, ye kɔn ajuɛɛr. Yïn ajuɛɛr. Bï taal, ku bï raandït, bï ke tääu lɔ̈ŋ yic ke kɔc ke kanitha. So, Doctor Mabil, yïn cuk welcome. Yïn ka bï käk yen ka bï ke looi. Na cï thök, ke microphone abuk yen kanitha immediately, ku kanitha ka bï luɔi jäl looi, agut cï bï jäl bɛ la dhuɔ̈k wɔ ke cï ke thök. Shukran. Ka ke cï Dɛɛr ke lueel ke, ben ke lɔ̈ŋ, yen ke wɛ̈ɛ̈t abï cök, yen ke ye cɔɔl, aa ka ke kɔc kedhie. Ku ka cï Dɛɛr lueel, na bɔ̈ wada pande cï man ŋiɛc cïn Sultan ë lueel, ke ka guil ke yen ben ke lɔ̈ŋ. Kë tueŋ ee insecurity ka riɔ̈ɔ̈c. Whereby Dɛɛr akën pande na kën kan puɔl min ë wënë. Ku man acï puɔl ka kɔc ke 22 ke ka cieŋ en. Kɔc ke 22 ke ka ke yök kek en, ku ka kɔc röt gam acïŋ en. Ayï Dɛɛr, aye lueel bï daai lɔ̈ŋ, bï kërë riɔ̈ɔ̈c, bï thuk bï ke kɔɔr ke ke 22, cïŋ baai bï kek mär, bï baai bï ɣau. Kërë rou, kɔɔr Dɛɛr ben lɔ̈ŋ, ee dɔ̈ɔ̈r. Dɛɛr akɔɔr bï baai naŋ dɔ̈ɔ̈r. Kɔɔr bï naŋ dɔ̈ɔ̈r rɔt, bï naŋ dɔ̈ɔ̈r kënë jiëërɛn ke. Agut bï baai bï naŋ dɔ̈ɔ̈r paan Bor ëbɛ̈n. Kërë diäk, cï Dɛɛr lueel ben ënɔŋ. Ee bic, në man cïn en akëm piɛth kuɔn tak. Ke Nhialic alëu ë akëm. Ke yï Dɛɛr lueel ë kɔc aa lɛ̈m në bic. Kɔc bic manë, tɔ akëm aa lɛ̈m ë keek, ku bï bic, bï cie kɔc bä dɔm. Kërë ŋuan, ben ë lɔ̈ŋ, kɔc aa cop keek ë Equatoria, ku kɔc aa cop keek ë Lake State. Akɔc aa kɔɔr bïk lɔ duur. Ayï Dɛɛr luel bï kɔc lɔ̈ŋ, ku jɔl luel kɔc jɔl ë tïŋ kɔc ku jɔl aa bïk lɔ duur Bor ënën ke piɛlku. Bɛ̈ny cï Dɛɛr lueel ben ënɔŋ, ee wär Nhialic, ku wär Nhialic bɛ̈ny jɔak. Bï cï wada ëtök, bï naŋ kɔc kɔ̈k cï rɔt wada. Bï wɛ̈t Nhialic aa lueel. De cï de lueel ben lɔ̈ŋ, aa mïthken tɔ̈ thukul yiic, kɔc tɔ̈ jamatic, kɔc tɔ̈ secondary, kɔc tɔ̈ primary, akutden cï nursery, bï gup pial ku bï tiam, bï la tueŋ. Anɔŋ raan cï jam, ee raan tɔ̈ Juba, ku kanitha den tɔ̈ en thïn, raan tɔ̈ në wëi kuc. Ee raan kanitha den tɔ̈ en thïn ë Juba, ayen abun, ai luny wëi thïn. Yen akɔɔr bï kɔc lɔ̈ŋ ë kanitha diɛ̈n. Anɔŋ nyan cï bɛ̈n, ku bɔ̈ ɣeer, ku bɔ̈ America. Acɔl Yar Mayɔm Ankɔu. Yar Mayɔm Ankɔu, ë lɔ̈ŋ yen ke bï yen. Agak ka cïn meth. Agak ka cïn meth, go lɔ̈ŋ piŋ, go jäl America. Bï bɛ̈n en ë bï ŋa? Okay. Okay, sorry. Yen ka bï en bɛ̈n bï lɔ̈ŋ, ago mɛnhde, ago yök. Wëër ku jɔ jam në kanitha de, ai cɔl Saint James. Ku kanitha Sujun, Juba. Anɔŋ nyan alueel Ajaŋ Aric, cɔl Adhiu. Adhiu alueel Ajaŋ Aric. Ee bɔ̈ Nimule. Ee raan de cïn bɛ̈n ya. Alueel bɛ̈n bï lɔ̈ŋ, bï naŋ mɛnhde. Ee kënë ke bï en ë Nimule. An jɔ wɛ̈ɛ̈r abɛ̈n bï raan juɛɛr, bï kɔn raan juɛɛr. Anɔŋ gurum aɣeer, gurum Australia. Tɔ̈ tïŋ Anyaŋ Manassa, tɔ̈ en yenɔm. Ee cïn malaka cï bɛ̈n tɔ̈ mɛn. Aluel ayïk jam lɛ bï kek lɛ wada. Bï lɔ̈ŋ kek anɔŋ ka ken dhal ke. Ku aluel ke nɔŋ miɔɔc thïn tëden cï kuai. Raan bï cï bɛ̈n be bï lueel miɔɔc thïn den cï kuai miɔɔc wada. Ee tuŋ cɔl nyan thiin Gäräŋ Deŋ. Deŋ Tina. Atɔ̈ tënë, yïn nyan thiin athiɔ̈k ku cï lɛ̈k kï rin kënë. Ë ka lëu bä bï lueel. Ee cï raan de lueel, kɔn nɔŋ contribution den cï looi, wek kɔn aa juäär looi ke ke recognize. Kɔn aa juäär ka ke cï dɛɛr ke juëër ka. So, an cï thok tɛ̈n, shukran. Wek cï käŋ piŋ wek baai, acï dɛɛr, ka cï ke kuɛɛl. Akuec kek yï nɔm ë caap, can ayï wɛ̈t Nhialic ë lueel, na nɔŋ raan këden guum, ka kë nuan en, ke kɔc yï ka ke Nhialic ye ke cɔɔl, ku bï ŋɔ̈ɔ̈r ë thok ënë keek, ku bï lɔ̈ŋ. Ka juëc apiɛth kënë ka nuan bɛ̈ɛ̈i kedhie, ka cï dɛɛr ke lueel. Ku aya tak, raan bï wɔk lɔ̈ŋ, raan bï waar. Ë ye manë, ku bï lɔ̈ŋda bï la tueŋ, acan ku dhaman de ciekic, ku ye raan dït ka ke Nhialic yen aa dictionary, yen ë buk wër kök aa dictionary, yen aa bɛ̈n. Ku jɔŋ dït la cïn. Kanitha cï pal cɔɔl cï guëër në Bishop Nathaniel, we yak loor ku we yak muɔɔth rin ke wun ku aa ku jɔŋ dït la cïn. Yen acïn ka juëc na de ke bä ke lueel, cï man de cï we kɔc piŋ ënë kɔc aa we cï ke loor, ke we ye paan Bor. We cï ke loor ke kɔc ke dhiɛl cï ŋɔ̈ɔ̈r tueŋ cï man Michael Makir, ku jël aa Acäŋ Mac, yen ke luɔɔi dak ënë bɛ̈n, rin ke wun ku aa ku jɔŋ dït la cïn. Ke yen ë bä lueel ë man thiɔ̈kë, ke Nhialic paan nhial ka dhuɔ̈k aleec, ë tɔ̈ cï tɔ̈ kënë wook, Nhialic ee piny jɔl adiu, në ke mïth wäär bï ye wun cï thaar, yen ke thuk de ka kɔɔk kënë, rin ke wun ku aa ku jɔŋ dït la cïn. Yen ke thuk karɛc ku ɣɔ̈k wɛ̈l kök ënë, ku paan ë juɔl kuec, ku paan ë Bor, agut paan ë Bor, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Yen ke yen ë bä lueel ë diö, ë mat cï ɣɔɔc ë cï ënë, Awut in cï ka lë bä ka lë week an, ke raan ë cɔl Daniel Mayending. An yek shukr ku gam ke luɔŋde cï man de week. Yen të kääc ɛn thïn, abä Stephen Mathiaŋ kuc, yen aba cɔɔl Matuɔ̈kë, bï kakuɔn ke kanitha, man wɔɔk cï man ë cïn abï la bï ke lueel ënë, abï ke bï lueel. Ku ke yen ënë aba lueel ke wek paan Bor, acie cam mac cï lueel ënë, yen ke wɔ kɔc cï cɔl, acïn këdït bï looi. Ee foundation de kanitha, yen ke cul wɔ Bishop Nathaniel. Na ber kɔn ma kuɔn cuɛɛi ber ke tääŋ an, wek foundation de kanitha, akɔɔr bï Nathaniel bï wɛɛi ma kuɔn cuɛɛi, ka ka paat, ka paan Bor ëbɛ̈n, ke yen ke cɔl wɔ ye, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Man ee foundation yen ke cul bï yen, ku bï cara, le man, rin ke cuk Kërtho Bɛ̈nydït aa. Yen Stephen, yïn bï bɛ̈n ba kakuɔn ke kanitha nuan wɔɔk, kakuɔn kɔɔr kanitha ke, ba ke bï lueel, ku ba jam jɔl cɔl Bishop, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Stephen bär. Cäny wɔ de Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Wɔ rɛc kɛ̈i wɔ thɛɛr wei Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Wɔ bï wɔ de wei nɔm Bɛ̈nydït nɔm wɔ. Aba wɔ ya kööl yïn Yecu bä kuɔny wɔ në piny. Rɛc kony de wɔ. Thiëëc Nhialic pïïr. Kɔc kuɛɛn ë kak Nhialic, Yohana Bishop Nathaniel, jɔl a man ë mïth piɛth, ku lɔn ë rin ku Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ënë ke cɔɔl dɛn, wada Bishop Deŋ Akeer, go cök ke lɔn në rin ke Nhialic. Jɔl a Patrick, jɔl a Bishop Awany, jɔl a kɔc kedhie, ku kɔc wën kedhie wën cuk ke loon në rin ke Nhialic. Ɛn ë raan jam ɛn cɔl Stephen Mathiaŋ Kuc, raan baai yen, wën abun, ku akɔɔr ba lueel ënë ka ben ke lɔ̈ŋ luaak, ë mat ke cïn Archdeacon cïn ë lueel ba ke puɔl kɔc. Abï ke lɔ̈ŋ ke thiëëc Nhialic pïïr. Kɔc abï lɔ̈ŋ de nɔm liääp de kanitha. Nɔm liääp de kanitha thiëëc Nhialic pïïr. Ë wɛ̈t de Nhialic ë kɔc man nïïm. Na cï kanitha de Nhialic cï nɔm liääp, ke ba ya liääp nɔm. Kanitha wën ke tëde wëi, wën ke kɔc man nïïm, wën ke raan ëbɛ̈n ye man nɔm. Kanitha në yï siasa nɔm liääp, nɔm liääp. Man kɔn adë ke kɔn ŋuɛɛn, ku man ë rubin akut acï tɔ, en ë man kɔn. Doctor Moses Aŋuun, atɔ̈ në Juba. Wok tuɔɔk ë kënë, riɛc ëbɛ̈n ë tiaam ë yen ke Nhialic. Ë tiaam në lɔ̈ŋ ë thii, kënë abënë lɔ̈ŋ. Na lɔ Bishop Nathaniel ë tɔ̈, Bishop Nathaniel ë cie raan ë siasa. Acie raan ë siasa ëtök. Ë nɔm liääp ë yï Pentecost, kanitha në Pentecost ë nɔm liääp ya. Man kanitha ë kedhie, wok wada, abï ke nyin, bï ke tääu Nhialic nɔm, bï Nhialic bï lɔ̈ŋ ku dɔɔr bɛ̈i në kanitha yic. Ku na cï dɔɔr cï bɛ̈n në kanitha yic, yen ke dɔɔr në bäny. Ka ben ë lɔ̈ŋ ya. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ka ben ë lɔ̈ŋ ku cï lueel ënhial. Gam ë kuur. Wɔ cïn gam ë kuur në kanitha yiic kedhie. Amat kënë ba dhuk wei. Wek cï woi në wɛ̈t de Nhialic yic, ë naŋ backsliding, kɔc aa jäl kanitha yic. Man ë Jɔn wäär ë lok lueel acï cuëny, ke bal abɛ̈n ke jäŋ acɔɔt, thiëëc Nhialic pïïr, akën cuëny akën jäl, ë lok lɛ̈k Jɔn rac ë ca jɔ köör cï yɔ̈ŋ thɔn bï cam. Wo lɔ bɛ thöl, wo kɔɔr revival. Bï wɛ̈t de Nhialic ba dhuk në kɔc cï, bï kɔc bï ba miɔɔc yï man wäär yen kɔc miɔɔc. Kɔc aa kën miɔɔc wäär, ku ayen piɔ̈u wɛ̈t de Nhialic piɔ̈u lony në kɔc cï, bï rɔt ɣɔt piɔ̈u wei. Kɔc aa miɔɔc, kɔc aa bï aa keu, wɛ̈t de Nhialic ba bɛ̈n në kɔc cï. Man ee kënë akɔɔr bɛ̈n ë Bishop Nathaniel, akɔɔr bɛ̈n lɔ̈ŋ arëët, wɛ̈t de Nhialic ë jäl, jäl në kɔc cï. Wën ke kɔc jäl ayen kɛɛk cïn wɛ̈t de Nhialic ë jäl në kɔc cï. Wën ke wok bä yum tiɛm ageer në luɔ̈kkï, tiɛm Nhialic pïïr, tiɛm ageer ë cïn ë tiɛm. Kɔc kɔ̈k kën ba lööm ben kɔc bï ke kɛɛk. Man kanitha wïc yok cï jɔ ba la tek ke koom, ma kanitha në jurë, akërë jurë, kërë jurë, aluku looi yïn Bishop Nathaniel, wek looi kënë, abï tiaam ye man kɔ̈lë. Kanitha ë mat, ye tök, ye tök Kërtho. Kënë ë kë ben ë lɔ̈ŋ, kë ben ë lɔ̈ŋ kë, wɔ cï jäl ënë nhial. Në yen abï kɔc cï cath arëët en cï lɔ kanitha cï la yök cï nyïïk. Kanitha në ku yen ke headquarters në diocese of Makuac. Ke yï cï kany ëmënë, ku na lɔ lueel piny ka yök kek ya ke cï riääk, ë cï dhiɔn, ë cï dhiɔn kɔc cï ŋeen aŋiɛckä, kɔc bɛ̈n thïn, ë bï kërë dɔm de thïn, ë bï ku lueel kanitha, kanitha ya kɔc, church is the people, kɔc lɔ̈ŋ ke ka ya kanitha. Kɔc ë kanitha, ke ka ye kanitha ben cɔl looi bï riɛɛr, man abënë kɔc lɔ̈ŋ, ku na kë cɔl self support, bï kɔc bï röt nyuc wën kanitha, ë cam bï kanitha ë ken bï ke yïk, bï ke yïk, duɔ̈kkë röt gɛi në kakë kɔ̈k kɔ̈k thiɛɛi Nhialic pïïr. Yïn cɔl ye wek ke raan dä yïtë, alë ke yïn wedë, athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek ë röt gɛi në kakë kɔ̈k kɔ̈k. Akɔɔr ba kanitha ë kuɔn ba ke looi wek pɛi, yen ka bï aa yï thiɛɛkduön. Ku na yak tiit bï wo luɔ̈ɔ̈i në kɔ̈k kɔ̈k, kanitha cï bï aa kanitha. So kɔɔr bï kɔɔr kanitha, bï ke nyuc wën kanitha ë ken, bï kanitha ë ken bï ke looi. Kë ciɛɛŋ ba lueel ke, cän na cä kɔɔr cï dït, ku kɔc aa rëër ë tëwën, kë piŋ acie ba tɔ. An ë jam ëlë, ku luɛl, abun akën ke piööc, akën ke piööc ke abun. Ku kanitha ye kanitha ye lɔ ke evangelize, ku ka kën disciple, kɔc aake la bɛ̈ɛ̈i kanitha ye ku akën ke piööc, kanitha acie ya kanitha, thiɛɛi Nhialic pïïr. So yen abï tääu në lɔ̈ŋic, ku ke lɔ̈ŋ bï yï lïk, Min awuɔ̈c wok bï cïï, ba bun, ba gɔn abun, ba bun, ba ke piööc. Ku na cä ke piööc, ë ka bï kɔc la piööc në lueekï. Ku na cï kɔc piööc në lueekï, yen ka bï aa riɛɛr në kanitha. Kanitha ë dhuk wei, thiɛɛi Nhialic pïïr. Na lɔ̈ɔ̈m kë cï man ë mak kanitha ye tääu kɔc kɔ̈ɔ̈th. Na lɔ ke cuëër ë bei ëlä, ë ka cie kanitha. Kanitha kɔc thiɛɛi, thiɛɛi Nhialic pïïr. Kanitha na cie gam, ku cï kɔc aa kanitha den acï gam, Nhialic acï gam në piɔ̈u ëbɛ̈n. Ë kanitha, yen ke baai ye thiëëi, bï këriëëc ëbɛ̈n abï diëk. Aman tɔ̈ kɔc yen ë, an jam ku luɛl, ku luɛl wɔ bï cï piɛth ca bɛ̈n, ku jɔl a Bishop Nathaniel. Nhialic ee wok kënë kɔc, wok në kanitha ye gɔl ënɔɔnë, wok Nhialic ye gɔl, na ye gɔl kanitha yic. Na cï kɔɔr kanitha cï ke kɔɔr wɛl Nhialic, ke Nhialic acïn baai. Ku na cï kɔc cï röt dhuɔ̈m Nhialic, ke Nhialic acie baai. Ade jam. jam ku lueel yïn wada. Akɔɔr ba lɔ̈ŋ, ë gäm ku riɛɛr në kanitha, ku na cï riɛɛr, cï lueel la, cï lueel ku lueel, na cï lueel, cï piɔ̈u miɛt ënɔɔnë kɔc, ë cak aa raan acï dhuk ëmën alööm abï aa raan määth ke yiic, piɛth Nhialic yiic. Të cï wɔ Nhialic, të cï wɔ gam, kënë cä kɔc aa ke yök ë kɔc aa thɛɛr kuöör raan rɔt bï määth ke week. Cä Nhialic ë lëk wɔ gel. Nhialic ë lëk wɔ gel. Man ë jam ëlä, ku rɔt akɔɔr abï kɔ̈k ke nhial rɔt ba tääu në lɔ̈ŋ ku lɛ̈k, lakin të ben ë lɔ̈ŋ ben rɔt luɔi thïn. Acï bï cï ka cï ke muɔɔr nɔm, abï aa wëu në tök, ke koor, ku lëk bishop, bishop ë lɔ̈ŋ në yen. Ka community në nya, abï ke yuöör aya tök, ku lɛ̈k bishop yen tök, ku lɛ̈k yen abï ka kanitha bï ba lɔ bɛ̈n tök, ku lɛ̈k bishop yen, ku na cï tök ëlä, ku luɔi ëbɛ̈n ë tök, thiɛɛi Nhialic pïïr. Man ë aluel aya, man ë jam ku luɔk yïn wada bishop James, yïn bï bɛ̈n, ku man na wɛ̈t bä bï lueel, ku bï lɔ̈ŋ, ku jɔ bï lɔ thïn. Ku Bishop Nathaniel bä bï jam, wën ë cɔk wën ë Bishop, man ë jam ku luɛl abän. Aba Bishop Nathaniel, your Bishop, Bishop Patrick Gassel, and your Bishop, Bishop Daniel Owany Manyok. Wo bia wa bul, aca kuɛr mama Martha Tongdi, man kanitha. Your Worship, the Mayor of Bor Municipality, tɔ̈ kenë wɔ ëtɛ̈ɛ̈n, in ka cï thiëër, ku kë bia kɔc ë Bor tënë. Na nɔŋ raan cï bɛ̈n, ke ya muɔ̈ɔ̈th nyin yiic, kɔc bɛ̈n paan ë Dɛɛr, kën paan ë Ɣöl. Gɔl kɔc dï, ku diäär röt piny, gɔl röt cï bɛ̈n, ku cä muɔ̈ɔ̈th rin de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Cä raan na kunɔm, ku cä ke luɔi ku ye cɔɔl piny Nhialic, man kɔc ke ye luɔi puɔ̈th yiic, ku cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Raan ëbɛ̈n, yïn ë Wek cä ke lɔɔr, bä bɛ̈n wär ë kök, wek piny de juöör kɔc, wek piny de kɔc daai thïn, wek cä ke lɔɔr wedhie, cä kuɔɔr lääu paanduɔn kënë, rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Në nyin de kanitha yic, ka cïn guɔ na ku luɛɛl, wɔ nɔŋ raan tɔ̈ tënë wɔ lɔ̈ŋ piny ë dhuɔl. Ke ke ya wënë, raanë ë bɔ̈ tëmec arëët ë wɛ̈t lɔ̈ŋdï, ku ke cieŋ röt kiit tënë, cï ye cieŋ röt kiit tënë, abuk piŋ ënɔŋ en, ee ka bï piŋ. Ku cä cie wek kɔc ku biäk wek bɛ̈n Jɔn, taŋ ë kɔc Jɔn. Ku na cï kɔc bɛ̈n ë köölë, ku kɔc bɛ̈n wär ku ke lɔ̈ɔ̈m tënë ku cï bɛ̈n ya, ke ke thiɔ̈k buk piŋ acan nɔŋ message den cï lɛ̈k awën, wɔ na nɔŋ purtha lë ke bä lueel. Can ë cï ŋäc bä ke lueel, ke bä lueel ala ke duɔɔk lɔc. Ku Peter rɛɛm ku tɔ̈ kɔc cï tɛ̈ɛ̈n, ke bɛ̈n. Peter rɛɛm abï bɛ̈n, can purtha diɛn aka bɛ tɔ̈ wɔ yen. Anɔŋ message cï lueel në ku message kënë athiaak kënë lon buk looi tënë, bɛ̈n ku bï naŋ thaman thiin koor. Ka Peter bä. Ya, yïn bï röt kuɔth bä ke lueel, bä ke wadun në bä cuɔt yic bä lueel. Okay. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek aa cä ke ŋuɔɔth ke rin ke Wun ku Wäär ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn, ane baba Nathaniel dït, acä ŋuɔɔth ke rin ke Wun ku Wäär ku Jɔŋdït Lajik. Ana kuur ke Bɛ̈nydït, Bishop ke Nhialic, ku jɔ kamanda, acä ke ŋuɔɔth ke rin ke Wun ku Wäär ku Jɔŋdït Lajik. Në cuɛi kën ku cuɛi thɔn wek acä ke ŋuɔɔth wek piɛth. Ku kɔc ke juɔ̈ɔ̈r kuc ke Makuac, wek acä ke ŋuɔɔth ke rin ke Wun ku Wäär ku Jɔŋdït Lajik. Kë thiin bɛ̈n jam ë kë koor, ane cɔl Peter ɛn nya kɔc ɛn agam Yecu Kërtho ke cï lɔn ye. Kë bɛ̈n jam thïn, ke we ye kɔc ke Nhialic ku ya kɔc ke paan Bor ë kë bä maat ë lɔ̈ŋduɔ̈n yic. Kë jiɛɛm ɛn thïn, kaam yï Jɔn ë ke wär köök, Wär köök ke mei Jɔn. Ku Jɔn ke mei wär köök. Na ya ajuɛɛr cït ajuɛɛr de, ka buk jäl bɛ juëër, ku lɛ̈k yïn käŋ ke rou ka bɛ̈n ke jam. Anɔŋ ka ke cï röt looi dhaman thɛɛr. Ka ke cï röt looi dhaman thɛɛr, dhaman ya Nyaŋ Aluɔŋ, ke kɔc cï ke tɔ̈. Ee ke cï kakë anɔŋ yic ka kor bï ke lam wei ëkööl ë cï kɔc bɛ̈n wär kɔ̈k. Can, cï ɣɔn ye lueel arim a Nyaŋ Aluɔŋ aka bï thok ke wanyë. Ku abï ya thou ke daal. Anɔŋ kɔc ke cï ya jam ënɔɔnë ke diɛt, diɛt riaŋ, diɛt cï guɔ wook, diɛt guɔ mïth, mïthkuɔ, rin ke Bɛ̈nydït. Ee ka ke ka kor bï ke lam wei baai, bï rin bï ke bɛ̈n, bï ka ke bï kɔc cie rin. Ku bï rin bï ke bɛ̈n, bï thiaak ben thiaak de bɛ̈n. Ee ka ke ka ke jiɛɛm ɛn ke rin ke Bɛ̈nydït. Na ye ka buk ke jɔ bɛ la lueel dhamandɛn, cï Nhialic wo jɔ bɛ la thiɔ̈ŋ ke wo ye baai ëbɛ̈n, ka buk jɔ bɛ la lueel. Ku ka ke ke rou ke ka ke bï an ke. Can meec de Nhialic atɔ̈ baai ëtɛ̈n, rin ke Bɛ̈nydït. Meec de Nhialic atɔ̈ baai ëtɛ̈n, akën acï Nhialic, acï paan Bor, acï bɛ̈ɛ̈i pan wär kɔ̈k ke köölë. Ke ka ke tɔ̈ piny, ë ke tɔ̈, ë ka cï ke jɔ Nhialic ke mïth. Bï ka ke bï jäl baai. Cï röt wek aa cä ke leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amɛthii kek në amɛthii koor acä piŋ rin ke Bɛ̈nydït. Ë piath bï ŋɛk të luööi töŋde. Agut cï tënë, ke raan cï piɛɛr ɛn ke jël Deŋ Akï Deŋ, ɛn ke bï cï Makuac daai thïn. Ku cä ke loor cï man nhial. Ku në ëköölë, kë ya rɔt diɛɛr në diɛɛr baba Nathar Duɔ̈ɔ̈t, ku cïn en loor kɔc ë wɛ̈r kök, go rɔt jɔɔr. Na jam atɔŋdït, na ber atɔŋdït cɔɔl, an bï rɔt jɔɔr. Na ber mïth cɔɔl, kan bï rɔt jɔɔr. Athiɛɛi Bɛ̈nydït. Amɛn yïn kaman cï bɛ̈n. Ku ca yï thiëëc, ke tënë yen ka ke man Nhialic. Na dɔ̈k yïn piɔ̈u, piɔ̈u wärï, ke piɔ̈u wärï cï kek aa ya thiëëc yen, na ca bɛ̈n ëtɛ̈n, ku ca yïn bɛ tek piɔ̈u rac, ku ca yïn bɛ yï thiëëc, ke tënë bɛ̈n yen ka ke man Nhialic. Amin. Ku yen ke yïn piɔ̈u, ka ke ka. Amin. Bɛ yen ke mɛt tënë bɛ̈n. Ayen, kë ya rɔt jɔɔr. An, cie bï cï mɛɛn Makuac tënë, ku ke kɔc ke wäär aa kɔc ke Nhialic la luöi ɣön ke biɔ̈ɔ̈k, wala bɛ̈n paanden, mana ëköölë aya members ciɛth rin ke Bɛ̈nydït. Yen ka ya rɔt jɔɔr wën keek acan a luöi ke receive, a luɔɔr keek ya, wën community Malur. Wäär ë tɔ̈ ke member Diocese Bor, ku Diocese Bor en ke lɔ, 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 lɔ. Në ëköölë, mɛn dɛ Kritho cï man yen ë luel le yen, an, ee lui retire në luɔi, yen ë luɔi idara, ku lon wëi akën luɔi retire, piɔ̈n arëk piny. Taban akën nyuɔ̈th bï lon den wëi, lon dakë wɔ abun ë rou, anɔŋ mɛ̈c kɔc idara, yen ke nyaai nɔŋ Gäräŋdït, ku nyïn akut ɣɔn. Ku kën wëi, yen ye looi akën nyaai, na wën lɔ, na bï wär Nhialic lueel, ka ka cï ke nyaai rin ke Bɛ̈nydït, atɔ̈ kën yen ë tïŋ. Ëmën ku wën cïn bɛ̈n ke member da, abun lööm në lööm ke raan dɛn de family, ku adɔ ke luui paan Bor cï man thɛɛrden wäär. Ku an, ka kën wëi acuk ke bï lööm ku ke bɛ̈ɛ̈i ënɔŋ wɔɔk ke pɛ̈i. Wɔ tɔ̈ paan Bor yic, abï wɔ luööi, ku ka bï paan Bor luööi, rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Këda ye buk nyin pïïr yen, ë cï raan lueel lë, acï lueel yïn, ku cï dïït, ku cä bɛ̈n dïït ë raan, ke yïn ye yen mission ba la looi, ba kɔc luööi, në yïn tɔ̈ akuma yïn la kɔc luööi, yïn tɔ̈ kanitha yïn la kɔc luööi. Acïn akër luɔidu, yïn la luui tëtï, lakin ënɔn tɔ̈ dïït yï thïn. Kën kë ruai looi të dïït yï thïn, na lɔ lëndu cök, kï lɔ bɛ̈n të dïït yï thïn. Na ye kööl ë yï thou, kï le kɔc ke dïït yïn ke ka yï bï tɔ̈ɔ̈u, ka kaŋ röt looi ënɔɔn raan, piɛth na yï thïn. So apiɛth en, na cï lɔ Nathaniel de idara de kanitha, ku thou wäär, ku cï bɛ̈n wɔ ye ke wɔ ye community, ë ka cuk looi me raanda. Ëmën köölë, wek kën gääu ku wek kɔc wɛ̈ɛ̈r kök. Ë ya luel aa run ke 15, wek ke juöör bäk piɛth bä looi. Ë kööl cï wek Nathaniel de receive, yen ke kööl cï Nhialic lueel bï wek receive. Piɛth Nhialic bï, man yen dɔɔr kënë week. Ku bɛ̈n cï wɔ bɛ̈n ya, aya luel abï Nhialic abï wɔ luööi. Wän jam aköölë, ë Nathaniel ke bï piŋ röt. Ku bɛ̈n cï wɔ ye loor, bï lëu wɔk alë, ku acïn kë dït bï lueel ë miɛt ë piɔ̈u. Wek cak lëu wek kɔc cä juɛɛr ë guiir paan ë Bɛ̈ɛ̈r, Nhialic bï tɔ kenë week. Can kënë ë lɔ bï ka bï lëu wek në ëköölë aya lëu kɔc cä yöök. Ke luɛɛl ke cïn Nathaniel ë jam an, bï lɔ lɔ̈ŋ paanda. Aa kɔ̈k wël ku ka jam ë Nathaniel kɔɔrku, thiëëc Nhialic pïïr. Can ë lɔ kuec tëëk ë tëëk roor, roor ë cuk ë wëëc pïïr. Can wäär thɛɛr cï bɛ̈ny thiëëk ëbën, an, acï lɔ gäk yɔ̈ɔ̈k ŋuan yen. Wën ke raan wëër piny, acï kɔc committee wëër ku bï lueel yen acie tënë bï wɔ ye loor, wën kɔɔrku, bï wɔ loor ku ba bɛ̈n na wɔ wɛ̈ɛ̈r kɔ̈k. Ku wek duɔ̈n ɣɔn kënë, ku wek duɔ̈n ɣɔn kë wek kɔc ɣɔn kë, wek acï rɔt looi ëdë. Wo ye kɔn wën ëbën ye Nathaniel ye cɔl wek bï lɔ̈ŋ wek, të cie yen cï yï ya. Na wek aa kɔn Nathaniel, ku bɛ̈n bï nyuc wek yiic, bï lɔ̈ŋ wek. Mana wek aa ke cöt acie Nathaniel cöt. Mana wek ke bï raan paan Bor cï bɛ̈n, ke wäär acie yiic. Mana wek dɔ̈ɔ̈r bï tɔ kenë wek, an, kɔc tɔ̈ nïm de wun, ku wäär ku jɔɔk acï. Wo baai ëbɛ̈n, kë tueŋ bä lueel, our father, Bishop Nathaniel Dït, yen ke bä kan yen alɛɛc wën yiic, can thaar ke wɔ thïn, ku cie Nathaniel, ke wɔ cï lɔ buk kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n. So, wɔ wäthia, wɔ ye pɔ̈rde, ke Nathaniel Garaŋ Anyieth. So, Baba, yïn ca loor, yïn ca leec arëët, yïn cï luɔi luɔi ca looi thaadu, yïn cï wɔ muɔ̈k piɛth, yïn cï wɔ bɛ̈ɛ̈i nhial, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek kɔc cï guëër wedhie, wek cak muɔ̈ɔ̈th, Bishop Patrick, jɔl a Bishop Makuac, wek abun wedhie, kɔc ke akuma cï bɛ̈n, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen, alɔ piɔ̈u yum arëët, ɣɛn an bɔn cï gääu, kë cï lɛ̈k acï lueel ye thaa 11, yen ke bä rɔt jɔt. So ɣɛn cï gääu bɛ̈n ke luɔi cï gɔl, lakin wɔ lɔ piɔ̈ɔ̈th yum arëët, ke wɔ ye kɔc Athɔɔc. Ɣɛn cath wën abun tënë, abun ke Athɔɔc, ke bä kënë ɣɛn abï rɔt jat nhial. So kek abun ke Athɔɔc ye cath kënë ɣɛn. Wɔ ka kɔc piɔ̈ɔ̈th wën, wɛ̈ɛ̈r kök, wɔ piɔ̈ɔ̈th ë piɔ̈ɔ̈kë, wɔ tɔ̈ Makɔl Cuɛi, yen ke bɛ̈ɛ̈da, yen ke të tɔ̈ kanitha tɔ̈ thïn. So wɔ ye jiëë raan, ai neighbors kua ke kɔ̈k ma, ke kɔ̈k wɛ̈ɛ̈r kök. So na nɔŋ kë looi paan jiëë raan, ke yïn lëu ba ya sharing, ba mat wën yen. So kënë alë wɔ piɔ̈ɔ̈th yum can cï wɔ cɔɔl, cuk bɛ̈n, buk bï mat ëtök në lɔ̈ŋ, can lɔ̈ŋ ë këde raan ëbɛ̈n. Ë yï Bible aye lueel, aye lueel na nɔŋ raan töŋ de week tök në weyiic, ke guɔ̈pdu ya, can bï raan ë bï guɔ̈p tök, ke yïn ya yï tök guɔ̈p. So na nɔŋ kë cï lɔ̈ŋ cɔɔl, lɔ̈ŋ dɛn ë yekööl ë cï dɛɛr cï cɔɔl, ku nɔŋ aluɛn ben ke bï lɔ̈ŋ. Ka aluɛn, aluɛn lëu wɛ̈ɛ̈r kök yök, ë lëu Makɔl Cuɛi yök. So ka ka bï wɔ bï lɔ̈ŋ ëtök, man anhiaar, ku tɔ̈ në ëköölë. Yen ya, lɔ̈ŋ acïn ka bï buk lueel thïn. Can kë bï wɔ ke lɔ̈ŋ. Ku wën bï wɔ ke lɔ̈ŋ, ee kë cɔl, kë ye nyic në yïpiɔ̈u, man adë ka nɔŋ kë kɔɔr ba looi në thaadun pïïr yïn, kënë ke kë yï lɛ̈k Nhialic. Ŋö Nhialic bï cä lääu, ku bï cɔl wei kë cï cöl yïn ba looi, akënë acï Nhialic cï Garaŋ Anyieth cï muk në thaadun cï luui, bï kɔ̈k ke bï ke bɛ̈n nhial ë thaar. Bï ka mit piɔ̈ɔ̈th, ku ka nhiaarkï, bï ya kï piɛth, yen buk ya lueel wël wëlku. Ee wok kanitha, kanithada, ayï cɔl tëde wëi, lakin kanithada, yen acï bɛ määr aka kïn bɛ ya tëde wëi. Ku na lueel en wëi ya, bï ka cï jɔk acï nhiaar, cï jɔk piɔ̈u miɛr, të lueel yïn en kanitha kïn bɛ ya tëde wëi, ee ya tëde wël kɔ̈u, ku ke ya tëde thiɛɛk, ku ke ya tëde kɔ̈k kɔ̈k, cï kë bï Nhialic bï nyic Nhialic yeŋö. Lakin Nhialic, Nhialic anyic wëëtde, ë lueel Elija ɣɔn, Elija jam lueel ka nebi ku lök kedhie, aluel ku ɣɛn ë tök kekdun, ku ka kɔɔr ɛn bï ë bɛ dhiɛl piny. Go lueel ke lueth, ɣɛn anɔŋ biän abuur 50, kën ë nhial kan tuɔɔk baai. So atɔ̈ ke kɔ̈kkë, so na ca wël Nhialic cït ke yen ya, cak ya tïŋ cït ke yïn ya, Nhialic aŋic kɔ̈kkë, wën ë kɔ̈kken kën ë nhial kan tuɔɔk baai, abï dhiɛl ke muk wɛ̈t Nhialic, thiëëc Nhialic pïïr. So acïn këdït ba lueel, ee buk lɔ̈ŋ, ku buk nyiic, man na lɔ̈ŋku tënë, Nhialic abï wɔ yiɛ̈n ke kɔɔrku. Ɣɛn raan cɔl Daniel Awan Manyɔk, ke ya riɛn ciɛɛŋ, an bishop bita Athɔɔc Diocese. So you are welcome. You are part of us as a neighbor from Diocese of Bor. And this is a neighbor from Diocese of Church, and the Makuac is in the middle. So you're welcome. Thank you. My brothers and sisters, I greet you in the name of Jesus Christ. Amen. Wek cak muɔ̈ɔ̈th, wät mäthkiɛ̈, ku wïc ke ciɛɛr rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. I am here with you because in 1994, first time I met Bishop Nathaniel Garang and Mark Nichol. Aluel an, ye wän Bishop Nathaniel run 94 kenë Mark Nichol, yen ke jɔt cïn a cɔɔl bï tɔ̈ ëköölë. And then in 1996 February, I came to visit in Kakuma refugee camp. Pɛɛi rou, run 96, ke cï bɛ̈n bä nim paan de Kakuma, Kenya. My relationship as a younger brother with Bishop Nathaniel Garang has been more than 35 years. Kaam de wën Bishop Nathaniel kan ye meth, anɔŋ run ke 31, meth ke wä määt wän yen, 35, wä määt wän yen. He brought me through Kakuma, Lokichokio to Bor, 96, and many other places we entered into South Sudan. Wën cï ke thiëëc cï man ye Lokichokio yï Kakuma, agut ë ka bɛ̈n Bor tënë man ë 96. We walked on foot for 18 days first time in 96 and saw the suffering of our brothers and sisters. Aluel wɔ cï a cä wɔ cök kuany cï daai guɔm de kɔc ke run ke yic cï run 80. We also saw the living faith of the people of Greater Bor area. Wɔ cï gäm duɔ̈n pïïr ke wɔ ye kɔc paan Bor acuk tïŋ man ade gäm apïïr wɔ yiic. People were displaced. Kɔc cï lɔ në ɣɔn waa cï ke cuɔ wei. People were killed. Kɔc cï ke nɔ̈k. People were in refugee camps. Kɔc cï lɔ bɛ̈ɛ̈i ka bä köök. People had lost their cattle. Kɔc cï ɣɔ̈kken aa jäl. There was no food available in 96, and for many other years I came here. Acïn cäm ë tɔ̈ run 96, kɔc aa ke tɔ̈ ke nɛ̈ cɔk keek riëëc bɛ̈n ë jäl. But one thing I saw Bishop Nathaniel taught people to hold the cross of Christ high. Kë ca tïŋ, kë Nathaniel piɔ̈ɔ̈th aye thaŋ wä tɔ̈ ke guɔm ye kë tiɛm ë gër Yecu Kërtho jam nhial arëët. And with empty stomachs, people were singing, "We belong to Jesus Christ." Aluel kɔc aa keek këde woi ka ke Yecu Kërtho, ku yen kɔc aa cïn kë tɔ̈ ke yai. People were singing, "We have decided to follow Jesus." Ku luel kɔc ka cuk tääu buk Yecu kuany cök. No turning back, no turning back. Wɔ cï be dhuk ciëën, wɔ cï be dhuk ciëën. The cross before me. Tiɛm ë gër aŋär wɔ. The world behind me. Ku piny nɔm bï waan wɔ kɔɔr. No turning back, no turning back. Wɔ cï be dhuk ciëën, wɔ cï be dhuk ciëën. This is what Baba Nathaniel taught you all and us, that we belong to Jesus Christ. Kënë ka cï Bishop wan baba ku Yehuda acï piɔ̈u week, ku yen ke bï cɔk kääc man adï ku wek we cï ya ke Yecu Kërtho. When people of Sudan and South Sudan and in Bor were suffering, na gup kɔc paandït Sudan wäär ku jɔl a kɔc Bor, Baba Nathaniel was holding the cross of Jesus. Ku ye ke Nathaniel jɔ diäk muk tiɛm ageet ë Yecu Kërtho. He told you that Jesus suffers with us when we are suffering. Aye lɛ̈k week ɣɔn, ku aye lɛ̈k week man adï Yecu Kërtho we gum kenë week, ku agum kenë week ëmanë. But we also come to know the mystery that on the cross Jesus defeated the powers of evil and darkness. Ku këde gäi tɔ̈ ye tiɛm ë gër Yecu yök man adï Yecu Kërtho we thou tiaam, ke riɔ̈ɔ̈k de cuɔl acï tiaam tiɛm ë gër kɔ̈u ënë. Jesus won victory on the cross. Yecu ë tiɛm tiɛm ë gër kɔ̈u. Over death and sin and evil and forces of darkness. Ku këriëëc ëbɛ̈n gɔl rɛɛcda, ku jɔl a thuɔɔu, ku këriëëc ëbɛ̈n ka ke cuɔl ke dhiaac ke tiaam ë tiɛm ë gër kɔ̈u. Jesus has given you new victory. Yen ë wek yen tiɛm Judea ë Yecu Kërtho. That you are a free nation. Wek ya paan cï lääu. In freedom you can gather in Merkut to worship and Celebrate your leader as Bishop Nathaniel Garang. Nɔm la wek ke wek paan Junub Sudan ke cɔl bï wɛ̈ɛ̈r kök ë kööl ku ba bï miɛt piɔ̈u man adë lon cïn akën ë looi ku nyuc wek nyuɔ̈th wek yiic. Yen ke cɔl bï wek kɔc lääm akuec tënë. As I've heard many times that he is the son of Arkok. Yen ë cä piŋ ë ruɔ̈n bï kɔ̈k man adë bï yen ye Nathaniel bï piny ë cɔl wɛ̈ɛ̈r kök. He is returning here as your son and as your elder. Yen adun wei ke wën mɛ̈thduɔn ku ye raan ŋuɛ̈ɛ̈nduɔn. Maŋ ka rëër bï yɔŋ dä. I have been coming to South Sudan every year for 35, 37 years. An bɛ̈n Junub Sudan kë cï run ke 36 kan bɔ̈, kan bɔ̈, kan bɔ̈ 35. And finally, your church called me to serve as a servant bishop of the people of Bor and Greater Bor of all these dioceses. Kanitha duɔ̈n acä cɔɔl ba bï luöi wäär can tök luɔi tï, ba bï luöi kan ye luaŋ de Nhialic, yen ka cïn abï cɔɔl ba luöi diocese Bor ku yïn ɛn kɔ̈k ala. It is because of Baba Nathaniel's invitation. Ee luɔi de Nathaniel ë bï cɔɔl cï kɔ̈u cï man can kɔ̈u thiɔ̈kë. Now Bishop James, Bishop Daniel, and all the bishops in the Greater Bor area, because it is a mother diocese, you are my brothers. Thank you. Amën wek juma cï wek tïŋ bï cï jiël de ya ke ku jɔl a wän Manyɔk ku jɔl a bï cï tɔ̈ Bor tïŋ ke jɔ wän ma kën Kërtho. I belong to you. An raan töŋduɔ̈n. I left a cold place in America, where in my home yesterday there was a snowfall. Anu raan cï piny rëër pan Amerika cɔl wään, na wään kɔn kë ye cɔl kɔc bï liɛɛr piny ë mony panda, bɔ̈ ben bï lëk. I suffer with my people here in Greater Bor area. Na cɔl ku man lëk piny ë kan ku man wei wär ma ciɛ. Because you are my brothers and sisters. Wei wär ma ciɛ, wei wär ma ciɛ. If you invite me, I will come and be the servant of Jesus Christ to proclaim the gospel. I am the slave of Jesus Christ. Ɛn ya luaŋ de Nhialic Yecu Kërtho. Wherever he will take me, I will proclaim the good news of the gospel. Të ben ɛn a laar thïn kan wën tɛ̈ɛ̈u bï cuɔp ba ke lueel. Now the last thing. Këra kër. This is the mother church of the church in Sudan and South Sudan. Ë kënë yen ke man de kanitha ë paan Sudan ku paan Junub Sudan. But Satan has been very clever. Ku jɔk ke nyin riɛɛr arëët ku yen acï nɔm acä cïï acï looi. Satan has attacked the mother diocese. Yen jɔk acï kanitha wën yen man kanitha yen ka cï looi jɔk. This is the place where prayers for peace has been offered. Kënë yen ke të tɔ̈, ë kë yen dɔ̈ɔ̈r ë tɔ̈ thïn ë ye kënë diocese Bor. In the letter of Ephesians, Saint Paul writes, "Our call is a ministry of reconciliation." Në buŋ Epetho ë ka ye lueel man adë kë ye lënda, ë buk kɔc maat, luɔi de dɔ̈ɔ̈r buk kɔc maat. I pray as you ask Baba Nathaniel, our elder bishop, today to pray peace and for reconciliation in this land. Man ɛn bï wän mäthda ku ye wuurda Nathaniel Garaŋ Anyiɛth aba thiëëc, bï lɔ̈ŋ në kë ye cɔl dɔ̈ɔ̈r ku mɛɛt piny, piny tɔ̈ wɔ thïn. We rebuke the powers of disunity. Wɔ cï jɔŋ ye kɔc tök ye cï waar rin Yecu. We pray for the leaders of South Sudan. Wɔ läŋ në bïŋɔɔr kuɔn ke paan Junub Sudan meric. That all the leaders may come together, have a spirit of forgiveness, love and reconciliation. Bï bɛ̈n tëtök, ku bï röt puɔ̈l, ku bï röt nhiaar, ku bï luɔi looi. I pray every day with my wife in my home, morning and evening, for peace in the Greater Bor area and the church in South Sudan. Wa tɔ̈ ɛn America, an lɔ̈ŋ thaa tök ëbɛ̈n, ba lɔ̈ŋ paan Bor, ba lɔ̈ŋ bï dɔ̈ɔ̈r tɔ̈ tënë, ë wän tiŋdiɛ̈ wɔ lɔ̈ŋ ë week, acan bäk naŋ dɔ̈ɔ̈r. I'm here for another 3 weeks. Ɛn abï tɔ̈ ë buɔk ke diäk ënë. I pray during my 3 weeks, God will do a miracle. Në wek ke diäk, an bï lɔ̈ŋ aya wën week, man adë bï Nhialic bï këde gäi looi. Baba Nathaniel, you pray as a prophet of God. Alueel Baba Nathaniel, läŋ ke nebi de Nhialic. That the powers of disunity and lack of love will melt away and will burn and will leave this land. Bï jɔŋ kɔc tök bï Nhialic bï nyaai, bï lɛɛŋ, bï cuɔp wei. Power of love and reconciliation will come Bï riɛɛr de tuɔɔc cɔl nhiɛɛr ku jɔl a mɛɛt bï bɛ̈n kɔc piny. Jesus loves you all. Yecu Kërtho nhiaar wek wedhie, ku pan Nhialic. Love Jesus. Cï man nhiɛɛr wek yen ya. Jesus is here. Yecu Kërtho atɔ̈ wɔ cïn yen. His blessings are now coming on all of you. Alueel athiɛɛi de alɔ nɔm wek wedhie. I bless you in the name of the Father. Wek cä ke thiëëc rin ke Yecu And of the Son. Ku Wënde. And of the Holy Spirit. Ku Jɔŋ Lajik. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you very much. Thank you very much, my brother Bishop. Abu wën. Wɔ, ma cïn wɔ cɔl ë wun wën ë thukde. Këna cï yen ë thukde. Ku barnamij ë thuk bï tïŋ ye piɛth, ala bï jai bï la tueŋ cï të yɛn ë yɔ̈ɔ̈k. Ku luɔi ë bï Bishop Nathaniel ë ke bï thiɔ̈k. Ku cï bɛ̈n kënë ë bä lɔ̈ɔ̈ŋ në cï ke lueel ë bä ke la waar bï ke looi aduɔɔr duɔɔr de yen dïk diɛn cï döŋ. Ke wek cä ke mɔ̈ɔ̈th. Ku wek pa. Bï bï a lɔɔr rial thok. Kë bï wɔ lɔ thïn man thiinë, wɔ ku wɔ ye Bor, ka cuk ya kɔc ke Junub Thudan yic. Ee wël ku de kë lɔ nɔm akuac, cɔk ku cam kɔn ŋɔɔr, ku jɔlku lɔ̈ŋ, ku jɔl a tueŋ. Go lueel ke ku piɛth aca looi, ku ke bï dhiɛl ke bï nhial abï wän ake lɔ̈ŋ, ku jɔl a juɛɛr de kë lueel. Raan akut bï lueel, bï jal lueel, ke lueel akën acï ben riɛl ya. Wɔdhie ye wɔ cath cɔn thɛɛrdɛn ye wɔ cath, manë raan akuma, ke raan baai, ka kɔc ke community, kɔc diäŋ nɔŋ ka bï ke lueel, ka cï ke tääu program ye ke bï ke lueel, abï kal atueŋ. Ku ba wada, abï jal lɔ̈ŋ në ye kënë bɛ̈n na lɔ ke cïn raan bï lɔ jam ë cök ciëën. Ku jɔl ke thiëëc dhöl, ku raan lɔ Madiŋ, ku raan dɔ̈ŋ, ku raan rɔt dhiɔn, ku raan lɔ. Yen abï bɛ̈n, ku ka wun atueŋ ke program, ke yï bïï ke program de ye köölë. Ku Dania, ee luɔi ke kɔn ku bï lɔ ke atueŋ, ku na cï bɛ̈ny bɛ̈n yïn, Professor Kuɔl, yïn jal atueŋ wën barnama de, barnama de MP, yen ë ca yiëë for this occasion. Welcome. Ke ka ya piŋ wala wek, ku we kɔc bï pan Dɛɛr, wek mïth Dɛɛr, kɔc cï röt piny. Ku bï wek ke juëc arëët. Ke wada Nathaniel, yen acie rëër acï lëu, ku ye buk duɔ̈ɔ̈r piny. Ku na buk duɔ̈ɔ̈r piny, ke we cï liɛm na we dhia we Dɛɛr, ku në ɣɔn ku në we thïn we dhia, we cï bɛ̈n we dhia. Ku na cï wëu, ke we gɔl, ye yï bɛ̈n tueŋ tënë, paan Jaŋ dït, Gëër de Majök. Yen ënɔn yen ë kɔc bï gam, ku we kɔc ke Jaŋ dït, biɛr ke röt, aa gäär wën aa lɔ bï bɔ̈ ŋic. Akuba nu, ee paan Jaŋ dït Biöör de Majök bï bɛ̈n bï ɣädiɛɛr de buk gam. Wek kɔc juëc cï bɛ̈n, an cï wut Dɛɛr aca muɔ̈ɔ̈th, an cï kamaan ku aca ke muɔ̈ɔ̈th, an cï kɔc juëc ke Nhialic aca ke muɔ̈ɔ̈th, an cï juöör Bor ëbɛ̈n aca leec, ku Junub Thudan ëbɛ̈n kɔc ke Junub, gam wɛ̈ɛ̈r Nhialic. Bɛ̈n ke ban kɔc wenhïïm ënë, aya lɛɛc ka gäm week. Alɛɛc cï we Nathaniel abɛ̈i kul wäär ku bäk ku nyuɔ̈ɔ̈c ka piɛth. Ku ka cä bɛ bɛ̈n man kööl acï bɛ cä bɛ bɛ̈i nɔn Dɛɛr. An, jɔl jam man kööl yïn, yïn Dɛɛr, jɔl Garaŋ Anyiɛth yɔn an, ba laar ayï yïr. Ba laar ayï yïr yen ke ba laŋda këtï. An, jam, yïn, Deŋ Many, Deŋ Kuny Bara. Deŋ Luny. Ana kë ca lueel wäär. Ee, dhorku. Deŋ Many acï këden lueel wäär aköl. Acï jam ku lueel, yïn Garaŋ Anyiɛth. Yïn cï jäl bɛ̈n bï ye Garaŋ paanda. Acï Mamuɔ̈ɔ̈r ya ca bɛ̈ɛ̈i, yïn bï jäl a cɔl Thɔn Mamuɔ̈ɔ̈r. Yïn jɔl a Thɔn Dɛɛr, yïn bï jäl a Thɔn Mamuɔ̈ɔ̈r. Wala thɛɛr ku ka aca ke geer man kɔɔr yïn Makajik. An jam an ke an ye Jaŋ Dït Biöör. Jam akɔ̈k Jaŋdït Biöör akaar ke go ya röör ke nyïïr ku mïth ke Jaŋdït Biöör. Ku tuuken bï bɛ̈n ënë, ku bï wɔ bï yiɛ̈n Nathaniel bä wɔ bï jäl lɔ̈ŋ, wën bï Jiëëŋ bä jäl nyuööcde, Jiëëŋ bä gam bä jäl yiɛ̈n we, bä jäl lëu we bä piŋ. Alɔ kɔc Jaŋdït. Yïn raan tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n dɔc bɛ̈n, yïn raan wor kuɔn bä. Ca kɔk kɔ̈k nyuc piny. Can bä lɔ kam bɛ̈ny. Ca kɔk kɔ̈k nyuc piny, ago kɔc cien kok daai. Yïn raan cï gääu, program acie këda. Man, kë jɔ lueel kë. Ana jam athɔn wäär cï Mathiaŋ da jɔ bɛ̈i, an, cï ɣɔn cï bɛ̈n ke thiëër, bäŋ ke Gäräŋ Anyiɛth nyuööc kɛn ye Jaŋdït. An, cï, aman ë week, cï bï week kam, bï gam ke kɔ̈k, ku jɔl ke kɔc tär. Amen. Yen lɔ ë këduön ye lɔ bï gam. An, mony nyandiɛ̈ tënë ke ye mony nyandiɛ̈, an, Jaŋdït ë bɔ̈ cï gɔ̈ɔ̈r. Raan tɔ̈ lɔ tuur rɔl nhial ë miɛt, an, bä cï bɛ̈n ë dem wulë në nyuɔ̈th. Wek cä ke leec we baai. Acïn këdït bä bɛ lueel, ee Gäräŋ ka cä bɛ̈i në wɔ. Acïn kë bä bɛ lueel kë bä juaar. Ku bä Nhialic abï jäl tëë duëër kathiëër bï tëë. Abï jäl cɔl la bɔ̈ ku leer la tɔ̈c. Ana Nathaniel lim ku luɛl ayïn acï wun ɛn Biöör Deŋ ëcï yɔ̈ɔ̈k ɣɔn ku lueel wën wään mäth kuany wɛ̈ɛ̈r Nhialic cök. Biöör ayɔŋdï, kuany wɛ̈ɛ̈r Nhialic cök ku manydan ɣɔn ë ke ben ë jɔk nyou. Ja bɛ lɔ ke bɔ̈ Nathaniel jël ja nyou man bï ke cuk dhiac ke nyou ku ya guur man. Ku shukran. Raan tiɛɛl Malual Jaŋdït, ɛn raan ë man an, cï miɛt piɔ̈u acä guɔ cä cï rin ke lueel. Wek cä ke mɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Jɔŋdït Lajik. Bishop da, Bishop Nathaniel, Bishop Jimmy Deng, Bishop Patrick, Bishop Ban Rawan, cä ke mɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Jɔŋdït Lajik. Jɔl a bun ke bï ya wën Nhialic tɔ̈ kenë wɔɔk wɛ̈ɛ̈r ë kööl ye kööl ë pɛɛi nïn rou, pɛɛi ŋuan, run 2022. Ka bä ke lueel tënë, aa ka ke kɔɔr cï piɔ̈ɔ̈th miɛt ke ke nɔŋ alɛɛcden gɛɛmkë, yen ka bä bï lueel. Në nyin bän bï loon, ku ca tök alë, ku yïn ë ca dïny ke wun ya, can la dhiëëc kan la yöök wan yïn. Agɔlku athiɛɛi Nhialic pïïr. Wën gɔl wɔ keek, ë gɔlku Deŋ Mac man ë cï këde lueel, thɔn mamuɔɔrde. Aluel ka can piɔ̈u nhiaar cï man ë cïn ë lueel, can den jam thïn kënë. Raan rou ë Michael Makir Deŋ, aye lueel Bishop Nathaniel, acan bï bɛ̈n baai, ku jɔl mat cï lɔ̈ŋ kënë wɔ kan cï piɔ̈u nhiaar acie yen raan rou. Ee diäär luel ë diäär ɛn, aluel an cï piɔ̈u nhiaar në bɛ̈n de Bishop tënɔŋ wɔɔk, bï mat lɔ̈ŋ kënë wɔɔk, yen acä yen daan woŋ. Rebecca Ajit, Ajit Jɔŋkuc. Okay. Okay. Rebecca Ajit Jɔŋkuc, anɔŋ miɔɔcde, këde në ye lueel nɛn anɔŋ purtha, kan bï miɔɔcde gït ye bä gam. Raan dhïc, ë Mabiöör Lual ë Nhial, ë Nhial yen acï miɔɔc alip gam. Ee kënë aa diäär ke Dɛɛr tɔ̈ Australia. Diäär ke Dɛɛr tɔ̈ Australia, keek ayïk lueel, acan lɔ baba da lɔ̈ŋ, ku aliu ke kë cï wɔ piɔ̈u miɛr, acuk gam, alip dollar, ë cï yen, athon rɛɛm, yen athou jɔl bɛ̈ɛ̈i ke gam baai. Alip dollar. Aluel ke ya, ka nɔŋ thaa, paŋ bï Gäräŋdït ala cieŋ, ku yen atɔ̈ thurade thïn, ë paŋ aluel ka cuk miɔɔc en. Kuɔn ke kanitha cï lɔ tueŋ luɔi, ke ka ye diäär cï ke lɔ yök kanitha yic, ke ka ke lɔ kɔɔr këden ben kum, yen man acu yen malaya ben akuma go rɔt tuk acie be dɔm. Mary Dukure Samuel Win. Dukure Samuel Win. Aye lueel malaya acï yen lëu, yen kënë abï akum ë piɔ̈u ku kum kënë ë cök, malaya diɛ̈ ca gam ya, Dukure Samuel Win. Man Deŋ Aliɛɛr, man Deŋ Aliɛɛr Ayɔɔm, Yakëlei, aye lueel yen acän bï piny aa thany, ke ka ca yen liny den ben piny aa thany, liny wäär ë ya liny cï ŋuëë ë liny mei, abɛ ca yen liny den ben piny aa thany manë. Nɔŋ tiŋ cɔl Rebeka Aruaar, Aruaar ë Mayɔm, ë luel ka cïn kë tɔ̈ kën ɛn, ku miɔɔc diɛn can tiɔm miar aya 5000. Rebeka Ajɔŋ Mac, ë luel këdiɛn tɔ̈ kën ɛn aya 1000. Raan cɔl Daniel Manyar Aliɛɛr, aye lueel kë ca yöök ë dan thɔɔr, yen ka ca gam, ago ɣön pek go looi baai. Aduɔɔt Akɔl, Aduɔɔt Akɔl Riääk, aye lueel an cï dan adhil ke dan weŋ, can baba da nyuɔ̈c pan nɔm ë bɔ̈ nɔm ku cïï paan ë konë. Mawɛɛi Gäräŋ Deŋ, aye lueel an daai në man ë ka looi keek, aman cä an tɔ̈ Amerika, an tɔ̈ tɛ̈n ɣɔn week. Baba da ca yen 100 South Sudanese pound. Nyan Tiɔm Gäräŋ aye lueel an ë go jäl. Nyan kënë Mawɛɛi, aye cɔl Abou de ke yen ë dac piŋ, ku aye cɔl Nyan Tiɔm. Aye lueel na ca bɛ lɔ ca piɔ̈u wɛ̈ɛ̈r ku tïŋ ëkööl ku jɔl a tiim tɔ̈ wɛ̈ɛ̈r ku ɣɔn cï piɔ̈u miɛr paan na ë ciɛ̈r ke bï ɣaau. Yen Gäräŋ dït aca muɔ̈ɔ̈th, ku can piɔ̈u miɛr ë 1000. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kɔc tɔ̈ Gayuɔɔm, kɔc tɔ̈ Gayuɔɔm atɔ̈ raan. Kɔc tɔ̈ Gayuɔɔm tɔ̈ raan bɛ̈ny cɔl Ajin Duɔ̈ɔ̈k tɔ̈ kën keek, ke kɔ̈kkë, na ye ɣɔ̈k ayuk cɔl kɔ̈k kaar en nhial. Ku jɔl a kɔ̈k Yuɔl de rou, ku jɔl a kɔ̈k Awun Aguto. Ayïk lueel ë wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛr në tɔ̈ tɔ̈u wɔ ke lë, wɔ ke go bɛ̈n 1991, ku wɔ cï rëër apiɛth ɣɔn adɛɛr. Acïn kë cï wɔ gɔɔt, ayïk lueel wulë, läŋ de wɔɔk, ago Nhialic go wɔɔk cɔk piɛth, ku go Nhialic go naŋ miɛ̈thdɛn, ku ya cam, ago ku rëër alëk ɣɔn week. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ke kakë, aa kakë cï bɛ̈ny në ke kakë lɔ̈ŋ kërë lɔ̈ŋ, aake lueel wën, raan cɔl Kuur Abor Nyideŋ, aye lueel anɔŋ pɛ̈i ke ŋuan ë thijin, ku ke mɛ̈ɛ̈i ɛn ë yiic, ku ke Nhialic ke yiic ë ŋɛk bɛ̈i. Läŋ ke bï yiic yen, bï Nhialic juɔɔr, ku ba bɛ lɔ pïïr rin ke wun wä jɔŋdït ë jik. Dabor Anyin Biaar, aye lueel këdiɛn ca yök ë dan thɔɔr. Can luur, thiëëc Nhialic pïïr. Kënë, yen ke kïr, yen ke wërëŋ ë ca juëër, na nɔŋ kë cï döŋ, ka buk ja bɛ lɔ yɔ̈ɔ̈c ciëën. Jal ala gɔl ciëën, ke ca barnamij la tueŋ. Nyaror Riäŋ Makuac ë looi na lɔ̈ŋ de wɔ ca yök. Na nɔŋ kë cï döŋ, ka buk bɛ lɔ juëër, ku buk bɛ lɔ bɛ̈n, nɔŋ ɛn paŋ bɛ yen wook, an, ke James Anyaŋ Manyaŋ, an, ka Yecu Kërtho, ke du lɔ̈ŋdiɛ̈. Shukran. Awur col Adöl ke kï bɛ̈n aye lueel ke ɣɔɔc ca ke jal lim ke dhiau ë dɛɛr ëbɛ̈n, abï ke la ɣɔɔc yïn 5000. Wa 5000 de ke kënë. Wa yïn. Wek cä ke lec wek kɔc ke dɛɛr yïn, ku ruɛɛc ë ke lääu. Kë tɔ̈, wek dɛɛr nɔŋ kë kaar wek ba gam. Ënɔŋ kë Manyaŋ arɛ̈ɛ̈r ënɔŋ yen ke yen. Ku aluɔidu, ku bä cal ë tök, ke tak wɔ, ku Gäräŋ ë ŋöŋdu na cï bɛ̈n wär, ku cï kööl wëëŋku, ke ke bä lueel, ye Anyaŋ Manyaŋ, ku bä Gäräŋ yum, ku bä lɔ̈m ë yen, ku bä wëdhi bï nya bï lec. Wɔ rɛ̈ɛ̈r wɔ rɛ̈ɛ̈r zaman. Wɔ lueel ku luɛl nhial yïku, Nathaniel bï athiɛɛida bï dït ku puɔl. Na de alë, ke läŋ acï bï diɛk. Yen pal kɛn ë kënë, ke liɛm ke, Pancol Biöör Biaar, na tɔ̈ ke yïn lëu ba jam, ke yïn tɔ̈ duk. Ku Sultan Pancol Biöör Biaar, yen ee raan ë guɛ̈ɛ̈r kɔ̈u, abï jal lɔ ke bɔ̈. Pïïr. Yen paan Bor ka ya gɔl në kapat abä la gɔl abï. Kan yï mukthul. At ke ma buk dɔm. Aluɛl looi. Ɛn, kan yï Pancol. Ku kuar. Ee cä Arab, Arab ë bï wuŋ bei. Roŋden bï e tït ku jɔl ɣöi gɔ̈k ëbën. Ɣɔn jɔ ɣöi gɔ̈k. Ke bï ku kuar ku dɔm. Raan cɔl Alɛŋ Ajak. Nɔŋ raan de tɔ̈ në Kuaciic. Go luel ka ɣoc, go kuaadït luel ka cï ɣoc. Go cie gem, aɣɔn de dɔm Arab ku nu kul ku pïmɛi looi riit ku nu ku col col ënɛ. Aluɛl ë, wo ma cuk bï tëë wën kɔn Mathiäŋ, kɔn nɔŋ raan ya kɔɔr të wën bï ca yök. Aluɛl ë, ɛn ka lɔŋ adï tëë, ɛn ka lɔŋ ku miɔɔr rɔn gur kën ŋö bï rɔn ka lɔ tëë. Ka piŋ, ɛn cï kör, ba dɛɛr ba ke nyaai guk. Kë määth anikë, awäc amuɔ̈th we dölkä. Yïn atɔŋdït, yïn ke jɔ biɔl la. Yïn ke ya jɔ. Aluɛl, ɛn ŋadï wäär yïn Gäräŋ, wäär ciɛth yï rou, ee këlä na ye ke ya cɔl mony ajɔ. Ye man can yï yöök. Yïn ke mony ajɔ. Yïn ke mony ajɔ. Arï jam lë, kë ya jɔ tiit kɛn cï jël, cie bɛ̈ɛ̈r adɔm. Arï jam lë, paan dɛ̈ɛ̈r cï päl. Ë laŋ ma luɔ̈k. Ë ka jël ka. Ayen mac ben wakɔ̈u. Kënë Judian wäär. Ë ben wakɔ̈u. Kë ya cie jël ɣa, ku jɔl ke alar ë Pancol bï amuk nɔm. Ku ë wën bɔ̈ kɔc cï amuk, ë kï kuany alööm, bä ke pï ye wël gɔ̈ɔ̈r rou. Ya mɔ̈u yï wën nɔm, ë man acï but wä bä muk nɔm. Aca we bï jäl man, we bï jäl man, we bï kum kun mïïr raan yï raan lë kɔ̈k ruu yïn cïr ke. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kë luɛl ke ye an jɔl ë wɛ̈ɛ̈r ŋadï, man we der. An cïn de we ba yök. Ku duɔ̈k luɛl cien piɔ̈u we. Yen Gäräŋ. Yen Gäräŋ ajɔ. Yen Gäräŋ ajɔ. Aluɛl ë, alamdun ala ka lam, ala ma acï wor. Cï jɔk, cï ŋadï bï la teet. Kɔn a jïn ke, yen ke guac jääŋ, ke yen jël ku yïn tɔ̈u ke rɛ̈ŋ Mabiöör go ja guai. Ani jam lë, piɔ̈ɔ̈th Matuɔm Akuɔt wërkuɔ. Kënë yen ke tök ca lëu we, kë duël ë dï ka, piɔ̈ɔ̈th Matuɔm Akuɔt. Wënde ca nyiɛɛi yɔm, nyiɛc cï yɔm tɔ̈ nyan kɔ̈k tï, ee yen atɔŋdït, bï ala raar baba Gäräŋdït. Shukran. Wek cak muɔ̈ɔ̈th wedhie. Ɛn raan ë rɛ̈ɛ̈r kenë Bishop Nathaniel ku jɔl a tɔŋdït ku Mathiaŋ Ajɔ, wok ë rɛ̈ɛ̈r baai Nairobi. So, ɛn bɔ̈ tënë ɛn jam kenë mɛnhden, ka mɛnh ë Dɛ̈ɛ̈r. Wek kɔc ëbɛ̈n tënë, wek piɛth arëët, wok ke we ye mïth ke Dɛ̈ɛ̈r, ku jɔ rin Mathur kedhie. Mathur abuk ke woi tënë rin ke Gäräŋdït. Anɔŋ Mathur cï riääk abuk looi. Ku alooi bï rin ke Gäräŋdït. Ke aya ke bɛ bɛ̈n tënë ke we dek Mathur tënë, ku abuk looi rin ka cï man cï rin cïn ke bɛ̈nyda. So Mathur abuk ke looi tënë Dɛ̈ɛ̈r wɔ wedhie. Dek man cïn kɔ̈u tɔ̈ tën, anɔŋ ke juëc ke looi, ku jɔl a ɣɛn, ku agɔn jɔl woi, ku jɔl a yï Madiŋ ka ke ke. So abuk ke looi Mathur, ka nɔŋ kɔc bɛ̈n ke dek pïu. Ku pïu piɛth, pïu ke Nhialic man en mukthul wuɔk raan Gäräŋ Anyal. Kë buk jäl bɛ yïn, wek mïth ë rɛ̈ɛ̈r wän Gäräŋ jɔl a Mathiaŋ, ku mama tɔŋ. Kë dït cï raan bɛ̈n bɛ̈n jäl gäm gɛ̈k la jäl thiëëc jäl buɔ̈th wuɔk. Can wek kɔc rɛ̈ɛ̈r baai kenë wek. So, kënë kën tɔ̈. So, kë buk lec, bɛ̈n cïn wek bɛ̈n wek paan, wek bɛ̈ɛ̈r. Jɔl a kɔc cï bɛ̈n kenë wek. Ku baba Nathaniel dït aca muɔ̈th arëët. Ke ka lueel ba wun ë pän yen, läŋ ë wɔɔk, wɔɔk kɔ̈k ke gël baai, ka lɔ̈k wɔɔk arëët bï baai, bï gël, ku Nhialicdun ë tɔ̈ kenë yïn ka cɔl wɔɔk, bï kɔ̈ɔ̈c paanë. Riëëc ëbɛ̈n anɔŋ kë ye cou, cak a jɔk ke na raan ë kɔn ë cou bï jäl. Yen ka cök paan Bor, ku bɛ̈r ba lɔ̈ŋ thïn, ku bɛ̈r lɔ̈ŋ dɛɛr ënë, ku paan Bor alë bï rɔt ba ɣau. Yen rin ke wɛ̈ɛ̈r ca lɔ̈ŋ arëët aŋic, ë paan Bor bï rɔt ɣau wek kuc cï lɔ̈ŋ baai ënë. Baai rɔt cou, mën tui, abï bɛ̈ɛ̈i athɔɔc. Wɔ cä wɔ piɔ̈ɔ̈th, wɔ kɔc wär kuk, wɔ cï kur muk jɔm bï waan. Acä wɔ piɔ̈ɔ̈th ya, man en ke bï ku lueel kënë. Röthii, ku gël baai, ke ka cä wɔ läŋ në kuulë, ku jɔl a Nhialicda. Wën jam ku luɛɛl Nhialic, wɔ bï duk alë në pial guöp, wɔ bï duŋ ënë, wɔ ba lɔ̈k lɔ në pial guöp, wɔ bï cat apiɛth. An jam alë wɔ mïth kë dɛɛr cï bɛ̈n ënë, mɛn cï bɛ̈n ënë ëbɛ̈n agut cï mɛn tɔ̈ Amerika. Baai, wɔ rɔt ɣau në bɛ̈n cin. An jam ë kaar ë kak riɛɛr, kaar ë pïïr ba ke kuony. Na cä ke kuony, kë dɛɛr abï dhil ɣa, ku baai abï bɛ̈n. Man wɔ yï ku jai ke nuaanë, ku wɔ yï kërë jam, ë wɔ nuaar rökï, cïn wɔ lɔ rökï. Ee kënë en ke kë thon week arëët. Ku wɔ cï gam në paanda, mën ëköölë, wɔ bï ciɛ̈t riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u në kɔc dït kɔn cï lɔ̈ŋ, bï lɔ̈ŋ, ku jɔl a baba dït abën, wɔ bï dhil tɔ̈ paan abuk dhil ɣau ke mɛnh dɛɛr, abï dhil a cï paandɛn, kë cïn kë bï ba nuaan, ku acï bï ba bï riɔ̈ɔ̈k. En ke cök paan Bor, raan abï dhil tɔ̈ në wɔ piɔ̈ɔ̈th athööc, ku tui abï dhil a paande, ku gɔ̈k abï dhil a paande. Ku yen, na cä mal ë dhil ku cä lɔ̈ŋ, kë dɔɔr abï dhil tɔ̈. Man, wɔ cuk ba muk kamë thok, cï lɔ̈ŋ alë, la lïth dɔɔr abï dhil bɛ̈n, aŋɛ bï jäl tɔ̈ në lɔ̈ɔ̈k, kë ŋɛk ë mɛnhkënë. Ater mɛɛc ë tɔ̈ ciëëndï, acïn dɔɔr ë naŋ ke man de yen bɛ̈n. Ku alë bï bɛ̈n në kööl ë köölë, man ë jamdië ë thuk, ku bï la wël yak ɣön ke dɛɛr, an, raan apiɔ̈u dɛɛr, ku kɔc wɔ kɔc security. Malɔŋ Kuɔl yïn cu leec. Kë bï ɛn bä bï kɔc wën yïn ëtɛ̈ɛ̈n. Nyuëër ke diaar ke gam nhial, kïn nyuëër yen, yen Nathaniel ëmanë, ee nyuëër cï en piööc në ruɔ̈n juëc. Paande South Sudan wɛ̈ɛ̈r Nhialic, ku acïn kë cï yiɛ̈n en wai paan dɛɛr. Ku acïn kë cï paan Bor cï jɔ yiɛ̈n en, yuku nyuɔɔth kë wäär cï Nathaniel piööc ke. Paa kën yen ka miɛt ɛn piɔ̈u, an cï wɛ̈ŋ amɔɔt ye ke liac, aca yiɛ̈n baba da Nathaniel, we cä ke leec. Ca mɔ̈ɔ̈th ku kɔc ke kanitha ku jɔl aa kɔc ë guëër ënë. Yïn raan kuc ɛn, an ka cɔl Deŋ Kuɛɛr Rɔt Aŋguɛth. An wën Amer Many Deŋ. An wën Amer Many Deŋ ade wëŋ ënë. Aca lueel an, ke Deŋ wɛ̈k. An jam në nyin mïth ke nyïïr ëtënë. An jam nyin mïth ke nyïïr. Tëdï tɛ̈ɛ̈n röt keek. Tëdï. Në pïïr yic wäär baai. Në pïïr yic wäär baai. Ku acï ban lɔ röt keek ɣɔn. Acï Amer Many Deŋ ama. Acï lueel yïn wën ë nyan ë Dɛɛr, yïn cie wën ë nyan Adɛɛr weŋ. Ee kënë atɔ̈ nɔm wäär röt keek, ku adï wäär baai, ku aman kääc, acï man kääc ɛn ë nïïm. Ë na thiëc ɛn, ka ye lueel yïn wën ë nyan tënou, ka lɛ̈k wën ë nyan ë Dɛɛr, an cie wën ë nyan Adɛɛr weŋ. Ke yan kënë lueel, we panɛ̈ndiɛ̈. An cï rëër ɣɔn wek röt keek. An cï rëër röt keek, ku an cï bɛ rëër në Madina yic. Anɔŋ ka cï ke guɛɛl, ka cï Mabil ke guɛɛl, ka cï Mabil ke guɛɛl, wën lueel ben kuaar kuaar ben ke lɔ̈ŋ. Aluɛl, kuaar kuaar acie cɔl lɔ̈ŋ, acie cɔl läŋ në kë cï tɔ̈ në raan piɔ̈u. Acie cɔl läŋ në kë cï tɔ̈ në raan piɔ̈u. We cïn mɛt, we cïn mɛt, we panɛ̈ɛ̈diɛ̈. Mɛt aliu. Luel Nathaniel, wo lɔ̈ŋ de wo kën kɔn mat. Mat kan kë jäl mat. Ku nyaai ke tiɛɛl në kɛmkuön, ku bï jam ë lɔ̈ŋ wek jɔt ruai. Dɛn ba lueel ke, wek röt thii ke dëër, raan ë dhiɛɛu ciëën acie lɔ tueŋ. Anɔŋ kë ca guum ë tɔ̈ɔ̈n, ku aya cɔl kë lɛ̈k week. Ai lueel alë, wala yaki. Ai lueel alë, wala yaki në Majöŋ Many Aluɔŋ pïïr, arɛ̈ɛ̈r ke ye kënë adï cï yɛn lë, arɛ̈ɛ̈r në Majöŋ Many Aluɔŋ pïïr adï cï yɛn lë. Wään cïn Mathiaŋ Biöör cïn thou, cï bï ciën dɛɛr. Kë cie raan wär Majöŋ atɔ̈ weyiic, ku raan thöŋ kën Majöŋ atɔ̈ weyiic. Lakin wek cie röt ë gam wek röt thii, ke ye Majöŋ cɔl thiëëc wäär, ë wäär yen, wäär ye ke yï ke ye gam ku le yïn ke duŋɔrda. Wäär ye ke ye gam. Kënë gam ke röt a wek röt thii ke dɛɛr ku luɛl ke ŋɛɛ yen ke bɛ̈nyda. Cï man wä cïn acäŋ Many Aluɔŋ cïn ye kuany ë kɔc dïïr. Kuany ke raan tök, ku luɛl ke ke bɛ̈nyda ku yathkë, man adë kë cï ciɛ̈t Majöŋ, man adë cï Majöŋ bï wuɔɔr. Ku ka ya cɔl ke dhiau nyindhiɛ, wala raan Majöŋ ke thou, Majöŋ ke thou, Majöŋ ke de bɛ̈ɛ̈r gel, Majöŋ ke de yöŋ gel. Thok kë ca thöl wek kënë wek röt thii. Kë röt wut nhial cï lueel, kë röt wuɔɔr, an bɔ̈ Equatoria. Kë röt wuɔɔr, kɔc aake maan arëët në piny nɔm. Kɔc aake maan në piny nɔm. Ku na cï bɔ̈ paanduön, ke yïn bï thök. Akën kan yïn ë piny nɔm raan arëk ë paan ë dhiëth ye thïn ye rɛɛc. Ai lueel alë, ya walai, en a lɔr, wäär leer kɔc, ɣɔn leer kɔc Mundri. Ɣɔn leer kɔc Mundri. En a lɔr wën Mundri, ɣɔn ama wo baai akën a pial. Lɔ lɔ Boni, ama wo baai akën a pial. Ku paan Bor, baai akën a rac. Yöŋ ee rac, ku Nhialic ke cak yïn en, eh? Ee lueel Nathaniel ka bï lɔ̈ŋ, can bï wuɔɔr bï la bɛ̈n. Anɔŋ ke ye lɔ̈ŋ, ku anɔŋ ke cie lɔ̈ŋ. Ke ye lɔ̈ŋ, ku anɔŋ ke cie lɔ̈ŋ. Raan cï riɔ̈ɔ̈c acie läŋ ë ram ë ŋeeny. Kën ka thol. Raan cï riɔ̈ɔ̈c, ku ba jal lueel, ama jal bɛ̈n kɛn ya bun, cam ba jal lueel, Deŋ Amir, wala jal riɔ̈ɔ̈c wun ë pɔ̈l ku ba ŋeeny. Aliu. Yïn ke ye yic kuɔth yïtök. Ai, yïn ke yic kuɔth yïtök. Yïn moc. Ba la lɔ̈ŋ nyuɔ̈ɔ̈c ë rëër lukɔ̈u. Ku ba jal lueel wɛ̈lkuɔ. Ba jal la lɔ̈ŋ ku. Yïn ke lɔ në rëër kɔ̈u. Ku lueel Nhialic. Miɛn ke ya ke mu abac. Ba lueel Nhialic, ke miɛn ke ya ke mu abac. Ŋeeny acie läŋ. So wek röt thii, kan kë ŋeeny, ŋɛɛnykë, na ca ŋeeny, ku ba jal ŋɔ̈ɔ̈r, ke kuaar kuan Nathaniel abï jal jam lueel Nhialic, ye ke cɔl atɔŋ, ku bï bul apial. Nathaniel acï lɔ̈ŋ ba ŋeeny, kan kë jal ŋeeny, ku bï wek acɔl apuɔ̈u pial. Ka ba ke lueel acï juëc. Kuaar aca leec. Kuaar aca leec, ee jam lueel lazim naŋ peace. Bï naŋ peace ë jiëë raan. Peace kënë koc, peace kënë dɛ̈ɛ̈r, ku piŋ ë piny nɔm ëbɛ̈n, lazim ë tɔ̈. Na ye lueel aya, ke lazim buk kɔn gam, ke wɔ ye dɛ̈ɛ̈r. Buk peace aya, buk gam, ku buk nïïm maan ë ka wäär cï röt aa looi run wäär. Cï kɔc bï ya dhuk ciëën, ku lueel araar run wäär. Araar run wäär kënë acï yɛn la. Kënë apɛl. Kënë apɛl. Pa ɛn, acïn këdït ba lueel, ka luɛl keek. Ke cɔl riɔ̈ɔ̈c, acie läŋ bï raan bï lɔ̈ŋ arabï ŋeeny, aliu. Jalkï kɔn ŋeeny, ku wek röt thii ke dɛ̈ɛ̈r, wek ca ke challenge, nyuɔɔckë. Ku kuanykë bɛ̈nyduɔn, bɛ̈ny bï Majöŋ Many Aluɔŋ wuɔɔr, aba yök. Bɛ̈ny bï thöŋ kënë yen, aba yök. Gamkï röt, ku cïn ŋɛk cï jam, ɛn ke bɛ̈ny tëdiɛ̈, ɛn ke bɛ̈ny tëdiɛ̈, wek cï kɔn bɛ̈n ëtök. Raan wën man ë Professor Deŋ Many Anyaŋ. Ba Prof, yïn bär ku du piööc bën. Baŋ ciɛɛŋ, baŋ cuëc. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ëköölë ayum ke kööl ku cïï, ënɔŋ däär, ënɔŋ kɔc ë cien. Kë ka ba lueel mɛn, Dɛ̈ɛ̈r acï guɛl, Nɔŋ ken cï ke guɛ̈l Nhialic. Ku na ca guɛ̈l, kïn cie ba jam arëët. Ee raan cä yɔ̈ɔ̈k, wɛ̈tdu lueel, ke yï piŋ, ku wɛ̈tdu lɛ̈k Nhialic. Ku jäl ku jam nhiaar kööldan dɛ̈. Yïn Wada Bishop, käkuɔ ca ke piŋ ënë. Paanë, wɔ kɔɔr ku bɛ̈n baai. Bɛ̈n baai wɔdhie, kɔc ku woŋ bï bɛ̈n tënë. Ku na bï bɛ̈n tënë, ke ka nɔŋ kɛ̈c ke dhal, ke kek ayuk guɛ̈ɛ̈l. Ba dhɛl tɔ̈ tënë, tuany de woŋ, yen ke kɔc kɔc jɔt tënë. Ku na ye riɔ̈ɔ̈c, ke riɔ̈ɔ̈c ba ye cieŋ thɛɛr, ku ke kɔc aake tɔ̈, kɔc bɛ̈n cieŋ aake tɔ̈ ba ye cieŋ. Bï kɔc jɔt tënë tuany de woŋ, cï rɔt yööc tënë, yen ke kɔc piny cin, ku yen ke kɔc cɔl jäl. Duɛ̈t Nhialic, bï tuany bï rɔt waar. Ago woŋ rɔt dhil yiic, bï bɛ̈n, bï bɛ̈n bïïr, ago kɔc baai kuɛ̈ɛ̈r yiic. Kënë yen ke lueel wɔ kɔc tɔ̈ tënë, ku guɛ̈l Nhialic. Yen, wek kɔc kuɔ wɔdhie, acïn wɛ̈t dït buk lueel. Kɔc ke ku fur ku ke yen jam, në cï wɔ lɔ̈ŋ, ai jiëë raan kuɔ. Në ŋö bɛ̈n cï wɔ bɛ̈n tënë ëköölë, në ke cin cï bɛ̈n, abɛ̈n kɔm piny, ku la röör, ku raan de cï thiaan abï riɔ̈ɔ̈c, në bɛ̈n cï wɔ bɛ̈n. Ku kënë apiɛth acuk gɔl, yökë lueel na de kë jiëë randa, abï ba thiëëc ya, ago cökda lɔ tëtï, ku ba la lɔ̈ŋ tëtï, bï kënë bï riɔ̈ɔ̈c. Yen ke ke piɛth en. Yen akën ku thöl, akën ku lueel, aka, ai la kɔc kedhie, yök yï wɔ ke löŋ wɔ dɛ̈ɛ̈r, buk ke thiëëc, yï ku lueel buk gɔl tënë, wɔ bï cath në bɛ̈i yiic, ago cökda, go Nhialic, go piŋ adek wɔ cï lɔ. Wɔdhie, kënë ke kaar ba lueel, wek ca ke leec, wek kɔc ajuɛɛr looi, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. An, wuöör many Deŋ, wuöör many Tei, yen acï ŋic alip, acï yök family de Cien Garaŋdït, Cien Adɔŋ Cin, tueŋ. Bï Makuc lɔ tueŋ, ka Makuc cïkï. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi juɔ̈ɔ̈r dɛ̈ɛ̈r. Athiɛɛi mïth cï bɛ̈n ë raan wääc. Athiɛɛi Nimule. Athiɛɛi Juba. Athiɛɛi Madiŋ. Apaan ë dɛ̈ɛ̈r kënë. An, määth wäda, Bishop Garaŋ Ayiel Jaŋdït ku jɔl a mamada Atɔŋdït. Wek paan Bor, wek paan cï bɛ̈n, acie yïn yï tök, yïn dɛ̈ɛ̈r, ee raan ëbɛ̈n yen ke nyin bɛ̈n, acï tɔ̈u, ee ke wääc, ku ka bä thiɛɛi wään bä yen. Ɛn, anɔŋ ŋadï? Anɔŋ ëkööl wäär, an, ke bɛ̈n en ëmën. An, cï mïth loony mïth cï jam, ku luel amama Dökdït akɔɔr bï wɔ mɔ̈ɔ̈th, ku bï wɔ yiɛ̈n athiɛɛi, bï wɔ thiɛɛi. An, bɛ̈n en ëmën, an, ke bɛ̈n, an, ke ye lieu. An, ke bɛ̈n dhuɔ̈ɔ̈ŋ, an, ke ye lieu. An, ke bɛ̈n wëër kök, an, ke ye lieu. Ku an, wuɔ̈ɔ̈c nɔm ë bɛ̈ɛ̈r. Ku raan bɛ̈n manë, jam de thuk thuk, raan bɛ̈n manë, ee biäk dɔ̈k biaar. Biaar acïn kë lueel, ku yen bɛ̈n kë, yen ke raan muk community në Juba. Ama wada Bishop Nathaniel, ama Mama Datɔŋ, ama Bishop bɛ̈n kenë yen, ku jakë muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ke ka jɛn dënë, wɔ community kerou ë Dɛɛr, kën Manyduɔ̈t, amuk community de Bor, ku ɣɛn amuk community de Juba. Ke community ke kerou, kek aa cɔl ajuɛɛr, cï loi ajuɛɛr, bï rɔt lëu. Ake ka loi yen. Jam duëër ya, an bï jam në lɔ̈ɔ̈ŋ në kɔc tɔ̈ në Juba. Ku jɔl aa kɔc ë kök. Aa jam yï lɛ̈k kɔc ciëën tɔ̈ në Juba, lueel alɛ̈k thoŋ da Bishop Nathaniel. Lueel acök ku cï rɔt ɣööc, yïn guur rɔt miɛt piny. Të cïn lɔ thïn, ɣɛn them, alɔ wɔ buk guur pial, ku bï riɔ̈ɔ̈c tɔ̈ baai, bï rɔt miɛt ciëën, ku buk dhuk paan ë Dɛɛr, buk dhuk wɛ̈ɛ̈r ë kök. Jäl cï wɔ ja jäl cï wɔ rɔt looi cï, ka tɔ̈ kɛn wɔ, acï bï tɔ̈. Ŋö wɔ cï tɔ̈ piny ca, wɔ kɔc tɔ̈ në America, kɔc tɔ̈ në Australia, kɔc tɔ̈ në Canada. Jɔl aa kɔc tɔ̈ në Juba, ku Normandy, ee lueel awɔc wɔ cï ɣööc, ku mïth cä tɔ̈ kën wɔɔk acï bï tɔ̈. Ee lueel aa mïth kuɔnykë, akɔɔr ke buk ke laar wɛ̈ɛ̈r ë kök, kën ka bï ke aa mïth, yek kɔc, yek mïth camkë, akɔɔr ke buk ke laar pinyda, buk kɔɔr, buk wɔ la rëër thïn. Wɔ cï guur tök rökï, yen them wääda bä riɔ̈ɔ̈c bï jäl. Ku wɔ naŋ piɔ̈ɔ̈th baai, ba lɔ̈ŋ wɔ ya buk guur pial. Ku buk wël, buk dhuk wɛ̈ɛ̈r ë kök, buk paan ë Dɛɛr, buk la cieŋ në yiëth ke cï man tɛ̈ɛ̈de. Ku röt kuany nyuɔɔth nïïm, kënë yen ke thöl ɛn, cï thɔn ɛn, wek cä ke leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ë jam ku lueel wääda Patrick, acä yiɛ̈n malaya ben ala kum. Cï yiɛ̈n malaya, man malaya bï la gam baai, ya jäl lɛ̈k ken Bishop. Bäkë, ba miɔɔc duɔ̈n bï gam. cil yɔŋ de luɔr ku bï kakë. Abï bɛ̈i naŋ raan bɛ̈r piny riöŋ ë cïn athany. Ka ke kai Sunday bï luak de wër ku bɛ̈i bï kɔn arït. Aleny yen cä rït. Ku ai jam ayï Nhialic ye piɔ̈u käu në ɣɛn, acän aa ke piɔ̈u töŋ, acïn kë piɛth en ŋa pïu, piny ye riɔ̈ɔ̈k run der ke yen. Ku kë cï bï diɛɛr keni, abä dhiɛc ke piɛŋkë, ku keek aa piɔ̈u miɛr në lɔ̈ŋ cï bï looi wɛ̈ɛ̈rku. Keek akënë lɔ ke jël Madiŋ wun akɔ̈u bï we cuk, ku acï Nhialic ke dhil kuɔɔth ye ka bɔ̈n. Akɔɔr yïn raan bï bɛ ke kan lɔ̈ŋic, bï bɛ duk alë kuɔɔth thii, ë ke lääu. Diɛt cï dhil, bï jäl maar diɛɛr yiic. Wek cakë leec. piɛth keek. Awur col adun ajam röt thiik, ke baai tiit aca ke yen malaya ke röt tem, abï ke yen keek. Akur Anyaŋ 3000 acï yen baba de Nathaniel Garaŋdït. Yen ke cɔk Akur Anyaŋ ya, Patrick acï yen malaya. Malaya Rithima, shukran. Baba ni, jɔrɔ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. An cï kɔc cï bɛ̈n ë kënë yic aca leec, ku de raan ë looi kë cït kënë, ku jɔl a Bishop Garaŋ Anyiɛth, ke lon ca luɔi wook, bɛ̈n wɔ piŋ yen abuk kë cït kënë looi baai tëde Juɔ̈r Kuɔc. Ee kë cï looi, abï wɔ yen alɛc. Yen Garaŋ Anyiɛth, kë ca cï Junub Thudan looi ëbɛ̈n, rin kuɔk ke Juɔ̈r Kuɔc, ku Deer, ee kë piɛth arëët, wɔ jiɛc bäbän, wɔ cie jam arëët. Ee kë cie kɔ̈k acï bɛ̈n ka lɛc ke, ku acï bɛ̈n ee kënë yic. Kë cɔk wɔ bɔ̈, ee kë piɛth cï raandïïtda looi, ku bï tïŋ, ku kɔc cï bɛ̈n thïn bï tïŋ. Wɔ ke kën ke cɔɔl, lakin aluel ke kën Juɔ̈r Kuɔc, ee kën Deer, ke ku riɛk ke pul atïŋ. Yen kënë acï wɔ bɛ̈n thïn. Aya luel aläŋ ke bï kärac cï jäl baai tënë, ku bï baai gut tëde. Yen ke kë ba lueel, yen ke cök ke lëu ba lueel week, week kɔc cï bɛ̈n tënë ya thɔ̈ɔ̈c wala ye gɔ̈k. Kënë wuɔ̈r ë mïcïla, wɔ ka tɔ̈ bï le yic, ku kɔ̈k kua ba lɔ cieŋ të pei kɔc ala dhït të dhït ke thïn. An, de ŋuɔɔth yïn tɔ̈ pei kɔ̈k ke cï tɔ̈ kënë yic, aka cïn man, alɛ week na lɔŋ raan wëŋde tɔ̈ tëtï, tɔ̈ Nimule ke mɛ̈r thïn, lan ë door acï mat. Door acï mat, duɔ̈kkë röt bï luaaŋ, ku luɛɛl tëdiɛ̈n tään thïn acïn abï yök, yak kɔ̈k kuɔn, ku cak kɔ̈k kuɔn bï baai. Lakin ŋɛn bï thou baai ke wɔ kuɔn ke, ku cak wɔ bï baai. Ɛn cï bï jam arëët, ee alɛɛc lɔŋ Garaŋ Anyiɛth lon cï luɔi Junub Thudan, ku ke looi rin ke Deer, ee looi rin ke Juɔ̈r Kuɔc. Mabruk alek wek kë ca looi, mabruk ale Deer kë cïk në tak, bɛ̈n kɔ̈k kɔc bï ke ke nïïm kur, aya lɛɛc lɔŋ Deer, muthaqafin wal muwatinin fil beit. Ana bashkur kaman, kɔc diäŋ ke Deer tɔ̈ baai tënë, riit wën tënë, abï läŋ aka bï Juɔ̈r Kuɔc la dhuɔ̈n nɔm thïn ëbɛ̈n, ku abï ya lɛc ke lɔŋ wek, shukran. Yen kë miɛt kɔc ënë, aye lueel ë ka cïn ë dam ɛn paandiɛ̈ cin, wek cak muɔ̈ɔ̈th, ku alueel ke wada ke ke diäk, gɔl, baba Garaŋdït, ku baba Deŋ Akëër, ku baba Patrick, ku baba Daniel Awan, malaya ke ŋuan, abak la yen keek, aca ke yen malaya ken ke ŋuan. Haleluya. Ye Nhialic pïïr. Ë pan Bor ëbɛ̈n wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke wun wäär ku jɔŋdït ajël. Raan dït ë wëi yïn ca loor panda. Kɔc dït ke Nhialic, tɔ̈ guät acök wek cak loor rin ke wun wäär ku jɔŋdït ajël. Amen. Pan Bor ëbɛ̈n man cï guiir pan Dɛ̈ɛ̈r wek cak loor rin ke wun wäär ku jɔŋdït ajël. Yen ɛn cï bï jam arëët. Ɛn ke raan cï rɔt ku ŋa kɔ̈l, ku ɛn ke bɛ̈ny ë panë. Yen ke yen ba thatë kï, në man cï wek guiir. Kënë lɔ̈ŋ ë pan Dɛ̈ɛ̈r kë cɔk bɔ̈. Ku lɔ̈ŋ ë pan Dɛ̈ɛ̈r acä piŋ në apiɛth, atɔ̈ raan cɔl Abil Aguɔc, kë cïn ë ciɛɛth thïn. Ë lɔ̈ŋ akaar bï luum apiɛth, cï bï lɔ ciëër baai baat kïn dum wei, baat cï dum wei cï bï lɔ ciëër apiɛth, bï nyiɛɛi thïn. Na nu kë an lueel aya, wïl ke paandiɛ̈n, ayek luum kë peei, ayek luum kë peei. Në man cï wo yïn thiëëu, ke ye cɔl lɔ̈ŋ, acä piŋ man ke lɔ̈ŋ apiɛth. Na juɛɛr ke apiɛth aba tääu ɣɔn kï lööŋ Dɛ̈ɛ̈r, ku ka bï dhuɔ̈k piny ka ba dhɛ̈k piɔ̈nde. Wek cak looi rin wun wäär jɔŋdït ajël. Amen. Akuma, yïn tɔ̈ ke yïn mumithil akuma ëbɛ̈n, yen ba tueŋ ba piŋ bï lueel. Community paan Dɛ̈ɛ̈r ëbɛ̈n, mïth ke thou, ku kɔc cï guëër. Yen acïn këdït bï lueel, man bï wɔɔk ë, ɛn bɔ̈ kɛn ë mɛnh baai awël. Ba këdɛn, cï wɔ wada, Bishop Nathaniel Garaŋ, bï we loor. Ɛn acïn kë luɛɛl arëët, acan Nathaniel ë wëër Nhialic acï looi wäär thɛɛr tɔŋ Junub. Aake piɛɛr nɔŋ riɛth thöt në, ee lɔ̈ŋ ë bï cïk, ku paan ë bï bɛ̈n bei, ku lon cïn tɔŋ looi. So man köölë, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, yïn babada, ba bɛ̈n paanda. Aja dïïr ke këtï, ë gɔl rɔt 1998, yen kë gɔl rɔt. Yen ke cam paan akïm, aake looi mathiaŋ kuc keek, kënë bï bei ku wëër ë luk. Thuɔɔn ë jam ë wek wɛ̈t ku Dɛ̈ɛ̈r cï bɛ̈n tënë, Pamkë baai ke wak. Ku wäär cïn jiëët cïn gɔl thööc në ku Jibril, yen athööc abï lɔ ɣau, ku bï jäl bï kanitha bï jɔt. Ɣɛn ë jam bɛ̈ɛ̈ikë baai, baai tënë bɛ̈ɛ̈ikë gëth ku nyiɛɛi tiim, ku lakë ajadï, ku lɔ kɔc ë paan akëm, ku bï caar bï dhil looi. Ku wɔ ya akuma, të nɔŋ ŋic kɔc yen ka yen wɔ bɛ̈n thïn. So na cuk kɔc yök ke we tɔ̈u, ku wɔ bï caar, ku wɔ bï security, nɔŋ en kɔc tɔ̈. Ɣɛn cï bï gäu, acan bï mɛn ë lɔ, wek ca leec. Wɔ mit piɔ̈u ku wɔ ye pan cɔl Dɛ̈ɛ̈r, yï wɔ piɔ̈u miɛt, ë Wäda Gäräŋ Anyiɛth, wɔ thiëëk yïn ka jur, wɔ tɔ̈ kɔn roor, ku agut man cï kɔc bɛ̈n ënë Gäräŋ Anyiɛth akääc në Nhialic nɔm apiɛth. Fa wɔ cïn këdït buk lueel, ë bï Wäda, bï wɔ läŋ, ku paan ë Dɛ̈ɛ̈r bï läŋ. Paan ë Dɛ̈ɛ̈r bï läŋ në ka juëc tɔ̈ paan ë Dɛ̈ɛ̈r, ku ka juëc tɔ̈ paan ë Junub. Ku bï thiëëc ë Junub, bï thiëëc arëët yen Gäräŋ Anyiɛth, Junub bï naŋ thiëëc kɔc ke bï nɔm röt ke. Kënë ye kërac arëët, ku kɔc abï nɔm röt abac. Fa yïn Wäda yen kek thiin ë luɛɛl, yïn cuk leec arëët ba we wo läŋ. Dɛ̈ɛ̈r ke bï aŋɛ̈r rɔt cɔk wɛl Gäräŋ Deŋ, na ye ku bï Dɛ̈ɛ̈r rɔt yï ye cɔk wɛl guɔn piny. We cï bun ke cɔk we jëria. Yen ee luel ëlä, yïn wɔ, yïn wɔ cï, na ŋic wɔ wɛi Dɛ̈ɛ̈r, wɔ kï piɔ̈ɔ̈th, wɔ cï röt piŋ, piŋ ë këde cï Dɛ̈ɛ̈r lueel, acï lëu bä lɔ̈ŋ kek Australia ke thiaak, ku mïthken bï bɛ̈n baai, Dɛ̈ɛ̈r të Dɛ̈ɛ̈r lueel wɔ dhiɛny bɔ̈ piɔ̈ɔ̈th baai. Ayï bä lueel ë kɔc America, ŋɔ̈ɔ̈r, Mariar, Deŋ Mariar Deŋ Agɔɔt, ŋɛ̈ɛ̈r keek. Aye lueel ya, wɔ juëc, ku wɔ cie röt piŋ, agut cïn wun cuk bɛ̈i wäär, acie wun ye cuk bɛ̈i ke wɔ ye Dɛ̈ɛ̈r, ku wɔ ku ka lui. Yen lëu bɛ̈ny de wëi acï baai gam, ku wɔ ye Dɛ̈ɛ̈r kërë kɔn wëi kë cïn, na cä ye taak, ke kɔn ke yïn läŋ në wɔɔk, bï ya mat. Aluel bï wëi duöör ya ke raan rɔt, aa Dɛ̈ɛ̈r tɔ̈ bï yï kakë. Ee gɛ̈k ë lueel ë bï nyic lɔ̈ŋ ë lɔ rɔt në kɔ̈k ke Dɛ̈ɛ̈r cï ke bï kuɛ̈n piny tök ëbɛ̈n, ku cï lɔ looi në kɔ̈k ë Juba ke pɛ̈i. Agut cï Dɛ̈ɛ̈r tɔ̈ baai tënë, kë ka bä jɔ lueel bän wär ë lɔ̈ŋ kë, ke we ye Dɛ̈ɛ̈r wedhia, an, piɔ̈u we gup. Gɛ̈m piɔ̈u miɛt kë, ku yen ku ka ka bï jɔ cek. Aye lueel Dɛ̈ɛ̈r acie mat, ku në lɔ̈ŋ ë rɔt looi, ku cï rɔt looi në raan tök, ë loi rɔt ë Dɛ̈ɛ̈r ke thiääk, ke rɛc gɔl guɔ̈ɔ̈r alɛɛc. Acïn wën lëu ba lueel ë ke mërëc gɔl, ke kënë rɔt looi baai tënë në Dɛ̈ɛ̈r, ke cïn raan peei. Kë cï rɔt looi kë ka bï lueel kë, anɔŋ kɔc ke kuɔny ke yï Dɛ̈ɛ̈r, kɔc ke kuɔny ke Dɛ̈ɛ̈r aa lueel rin kɛn ë tënë. Ke ya rin kɛn lueel kë, acie wun cï ke bɛ̈i. Ku ka piɛth, acï we luui paanden, aa luui wuɔ̈rkɛn nïïm, cän Dɛ̈ɛ̈r röt biäk aa luui wuɔ̈rkɛn nïïm. Ku na wäär cï dut, gokï lueel la kënë abï rɔt looi, raan tueŋdɛn ë Deŋ Macïl Kuur, ku aye lueel kïn ŋɔt të baai Dɛ̈ɛ̈r tënë. Deŋ Macïl Kuur kïn ŋɔt të baai Dɛ̈ɛ̈r tënë. Ku ke luui Macïl Kuur gut, ee luui ke ye raan wun lɔ̈ŋdɛn, ku luui ke ye muɔny Dɛ̈ɛ̈r ëbɛ̈n. Agɔn Jɔn Woi, ee luui raan bä lɔ̈ŋdɛn, ku bä daai jɔ gup ëkä, ku ka jɔ wɔ yïth, yen ë ke bï ke, ee luui ke ye raan de Dɛ̈ɛ̈r. Raan de cï luui raan de Dɛ̈ɛ̈r, ee ya thɔ̈k bei nhial, ee wël ke lueel bï cï luui. Kë cï luui kënë jɔ lueel kɛn wek ku jɔ lueel Dinka. Ee cïn ë tääu në wɔ yiic tënë, raan de cïn ë tääu, Ajaŋ we yom biöör, ee luui ke raan bä lɔ̈ŋ, luɔi wek ka aa luui lueel ëbɛ̈n. Deŋ, Amer Manydeŋ, ye jɔl ku wë. Ee luui ke Deŋ kun, ku ye Deŋ nyan Dɛ̈ɛ̈r ëbɛ̈n. Riɛn ë ciɛth bï ke kuat në Juba ee riɛndɛ. Ku cï riɛn thiin, riɛn thiin, cɔt dɛ̈t cɔt ku lon de ca bï lueel. Akat ka yiic në bï ke bï yen. Të raan ë cï luui ke, të cï raan dhïth, ke raan ë cök, ke raan ë bɛ̈i, raan ya lei. Mony, Ayɛn, kën däŋ bɛ̈ny. Ee raan peec, wun cä yɛn cï rɔt nyɛɛi muk, mony ë raan lei, ku ke bɛ̈n, ke bɛ̈n wɔ yiic tënë, yen nɔm wo cin, aya lei ku ayɛn ke la bɛ̈ny. Ee rin ke bɛ̈ny ke piath. Kën ee lueel tënë, apiɛth na cï raan bä ya kony, ke bï aa lueel cä bï aa jiëc yï kɔc, na le ka bï miäk, ka lueel ke ka duɔɔn cï bɛ̈n, acɔl lueel boŋ de jɔ̈ɔ̈ri. Ɛn manë an thök. Ka kɔ̈k, ku na ka bï dɔk kën, Panjol Ajïth, ka bï ke lueel, ku lɔ̈ŋ, abuk gam raan ŋuan. Raan kën looi ku can maar yïn, ke päl wɔ. Bï lueel piaar ke bɛ̈ny akun, ee bɛ̈n ke raan rɔtde. Makɔn jɔŋ ku cï lueel nhial. Yes. Aja, makɔn jɔŋ ku, ee bɔ̈ lɔ̈ŋ, ku kë bï yen, ee bɔ̈ bï niɛm ku yen ke bï, ku jɔl riɛth ke jiëc duɔ̈kkä, yen ke looi keek. Ku na cï raan aa luui ke raan ë baai, ka ye lueel kɔc nïïm, ke ke cak nɔm maar nhial kënë. Kɔc kɔ̈k cak kërë lueel wei Dɛ̈ɛ̈r, an piɔ̈u nhial, ku man nhial an piɔ̈u, ee cie këdiɛ̈, ee kë ca looi, ku kënë, kan wɔ ke wei Dɛ̈ɛ̈r, wɔ bï kɔc tïŋ, ku wɔ nïm kɔc ciëën. Rïïr, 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 ee cie rɛɛc ca bac, yen kën abuk looi. yen abï cancer, ku aluel bï wäda bï lɔ̈k yen. Acïn ajïth atɔ̈ Malaya yic, acïn ajïth kök atɔ̈ Malaya yic, ku aluel ya lɛ̈k kën Nathaniel bï piŋ. Ajaŋ nɔm ëlë Ajak, yen abï, acie bï cïn ë taac, ke bï nyin tak, yen abï lɔ̈ŋ wën. Ku ba bär wun, aca gam, na në ka bï Panjɔl cï jɔl lueel, ke yen ka. Bɛ̈ny de Dɛɛr community de Juba, yen ë mia acï gam the other three bishop. Ayi baba liu thïn, Dɛɛr community leadership tɔ̈ Juba yadë, ë mia acï gam ke three bishop cï bɛ̈n ke, ke ye miɔ̈cden, ee kë thiin ciɛɛlë, ke ye kënë kɔc juëc kedhie we wut Dɛɛr, raan bec ëbɛ̈n, ku jël anuaan ë Dɛɛr, ku anuaan paan Bor, yen ee guɛ̈ɛ̈l ënɔŋ baba Garaŋdït, abën ke rɔt jɔt ë dhamande, ku bï lɔ̈ŋ ë keek kedhie. An, jam akëc döŋ wei, abï jäl bɛ dhiɛc ke jɔl cal ciëën, ku cakë lɔ̈ŋda yen lɔ tueŋ. So, Stephen Bar. Në keek, ee paan raan ë cɔl Kura Nyuan Madöl. Kura Nyuan Madöl atɔ̈ Torit. Kura Nyuan Madöl acïn kɔc ka ke muɔi run ke lɔn cï lɔ. Cïn kɔc cï ja thou ke yiic. Ku kɔc piäŋ tɔ̈ gut man mïth ke cï muɔi ya. Aye lueel, lɛ̈k ɛn baba Bishop Nathaniel, bï kɔc lɔ̈ŋ ë paandiɛ̈. Ee Kura Gumajak, Kura Nyuan Madöl. Tɔ̈ Torit acï lueel ya. Paan Arem Ayɔm ya, lueel Arem Ayɔm kɔc cë, atuany cï tiŋ tuŋ de nyin jäl ë këluaar, ku aye lueel mïth ke ke piac, apiac ke tɔ̈ nuëën de biic yic, atɛ̈u ke lɔ̈ŋ yic. Mïth ke Deŋ Magɔn Lɛ̈ɛ̈t, raan ë cɔl Aluɛɛl ë Deŋ, ku raan ë cɔl Magɔn Deŋ, ke ye ka tɔ̈ ke bei cä ke cï manden ke lueel ben ë keek nɔ̈k. Jël ya kɔc kɔ̈k ke rinken bɛ̈i, ë kakë lɔ̈ŋ, ku piɛth buk ke caal ë kɔc nïïm, ago raan rin ke piŋ raan cï rin ke cɔk gät, le rin ke wun ku wä, ku jɔŋdït lɔ jël. Nhialic abï tɔ̈ kenë week, ke buk looi ka naŋ tëthiin bï rɔt waar. Raandït Bishop Nathaniel abï wɛ̈tde kɔn lɛ̈k week, ku abï jäl bï lɔ̈ŋ ciɛɛn, ka ben ke lɔ̈ŋ. Man yen abï jäl kɔn jam, na cï jam, ke ka ke lɔ̈ŋ kedhie, abï jäl bɛ̈n, acän na lɛ̈ŋ në kënë ëbɛ̈n, kën ca yen ke lɔ ben röt dak, la bï cïn të ben en ba jam, ba wɛ̈tde ba piŋ. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Go yen abï kɔn jam. Man yen. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Alɛɛc Nhialic arëët, kë cä looi, wek paan ë Dɛɛr, kënë acie këduön, ee kë baai. Na tïŋ raan ke piny kai, ku na bɔ̈ ë kɔ̈k kɔ̈kken, cuk de bï tïŋ, të cïn lɔ thïn, ku kuec cuk ken ya kuany ke yiic, ku ke jɔl a dhil, ajɔl wɛ̈i a dhil, dhil ë lɔ thïn. Yen cä looi, wek kɔc cie kënë looi gɔl Juba, ee kë thiek ke cie këduön kënë, ee kë raan ëbɛ̈n, ee Nhialic pïïr. Cï ŋɛk bï ya ŋic, ku lueel ë run, ku bï ŋɛk ŋic ku kuɛl, bï ŋɛk bɛ̈n ku kuɛl, agut tën baai kony, tën Nhialic pïïr. Wek ca leec arëët. Anɔŋ kë le we wek Dɛɛr, ee kë kën ku le, kë wa agenda yic, lakin acï Nhialic tääu kɔc rin ke röl cï ke jam tënë. Ee kën tëmë yic, we acï kɔc kɔc ke röl wa cï jam. Cï we acïn jam ëtɛ̈ɛ̈n, ku ke kën bɛ̈n namë yic. Ku acï Nhialic cï kɔɔr bï ku nyuɔɔth wek, wek ku nɔm tɔ̈ wek yiic. Päl röt kërɛɛckuɔn, ku man ë wek yiic, ke Nhialic pïïr. Ku man cï wek kënë cä piŋ apiɛth, ku we cï bɛ̈n, we cï we yiic mal, kɔc ë Juba, kɔc ɣeer, ku kɔc ke tënë, we cï bɛ̈n ë cuɛ̈ɛ̈c thar tënë, ee tim ë thar, ee lam ë thar. Tham ka ril wek kɔc ë Dɛɛr, ke ye Nhialic kënë bɛ̈i, mat ë weyiic, athiɛɛi Nhialic pïïr. Nyaaikë kë wäär, kë cï rɔt looi wäär, nyaaikë abï liu weyiic. En ke kï kɔɔr Nhialic, ku en ke ka bä lɛ̈k wek. Ɛn ë cï bɛ̈n ɣɔn, ku luɛɛl tënë ë lɔ̈ŋ kënë, acï Nhialic cï bï la tääu kɔc cöök, kɔc cöök. En ke cie bï jäl dhiɛɛl, abï rɔt dhiɛɛl në yeköölë, Anɔŋ kë kony yïn Nhialic ë kënë juëc. Këdï ba lɛ̈k week, ee kë thiëëk ë rin cuan Nhialic gam. Anɔŋ kë ba lɛ̈k week, yeŋö ye Nhialic yen acie nyuɔɔth cïn paande nyuɔɔth? Yeŋö cïn lɔŋde looi kuunde, ku jɔ luel paandiɛ̈? Lëk ɛn kë, yen ke tik ca yuu nɔŋ Nhialic. Luɛlkë. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athɛɛr ë kɔc thiëëc kuɔm aguɔ lueel lɔ̈ɔ̈r bï na la wuɔ̈ɔ̈c abï raan dɛ̈ lueel. Aye lueel yɔ̈ŋ en Nhialic paande cï looi bï aa lueel paandiɛ̈ ke. Ë cï Yecu Kërtho thiëëc ɣɔn lueel ya, të duööŋ yïn yen thïn, ku go lueel an, cïn nɔm ɣöt. Lueel raan acï dhil nɔm kan. Ku awään an, ɣööt ken ë guiir lɔ thïn. Ana yen ë lueel Nhialic acïn ɣön den de tɔ̈ atɔ̈ piɔ̈ndu, piɔ̈ndu röt yen ke ɣön Nhialic. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yïnde, na ku yɔŋ en kï yïn Nhialic kueŋ en, thiɛɛi Nhialic pïïr. Kë le wek kek yïn, ba Nhialic ba lööm, na lööm ke Nhialic, ke këriëëc ëbɛ̈n aba nyic, thiɛɛi Nhialic pïïr. Kï raan thɔɔr wäär en ë kɔŋ dhaŋ lööm, ke la rep, Anyanya wän. Yuku dhɛ̈ŋ, yuku mɛi guaac. Na ɣɔn kë la yök, ku wɛ̈t Nhialic ke töŋ ka ril yiic, go jäl mat thïn, go bɛ̈n ku jɔl tɔm ëtök. Jɔl yiɛn yɛ, thiɛɛi Nhialic pïïr. Gɛn ë le week, gɛn ë le week, Nhialic atɔ̈ tɛ̈n, cïn ë cï raan lueel. Wek kɔc cï dɛɛr tën tɔ̈ tën ë tim ë thar. Waarkë wepiɔ̈ɔ̈th, yen kek lɛ̈k week. Waarkë wepiɔ̈ɔ̈th në ëköölë, ba ya kɔc pei, ku Nhialic abï kë ye thiëëc abï lëu bï looi, ye Nhialic pïïr. Alëu bï riɔ̈ɔ̈c cök ye alëu bï nyaai. Alëu bï kueec wën nyaai, alëu bï nyuɔ̈th thïn. Alëu bï nyuɔ̈th kɔ̈k kuc keek. Atɔ̈ kën yï, atɔ̈. Acï mec athiɔ̈k. Anyuɔ̈th kɔ̈k kuc keek. Aba ke nyic. Aba jal nyic kë ye Nhialic liu. Kë ye rɔt cie jɔ nyuɔ̈th, nyuɔ̈th rɔt kɔc. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Piny ë thiɔ̈k ëmënë, piny ë thiɔ̈k ëbɛ̈n cï lëi, ben lɔ, ben thök. Acï Yecu lɛ̈k kɔc, ku acï Nhialic cï lueel wëlke, thök de piny atɔ̈, lakin aluŋoot acï nyuɔ̈th kɔc. Acï Yecu lueel lë, ka kën Nhialic akën lɛ̈k ɛn. Ɛn guöpdiɛ̈ ca lëu ba nyic kööl thök de piny. Ee kë cï tiaan arëët. Lakin akën tiaan ë raan nyic käŋ. Na nyic Nhialic guöp nyic käŋ, ka nyuth Nhialic cï. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Yen riit duɔ̈n tɛ̈n, athiëk arëët, abï we geer we paan ë Dɛɛr. Acie kɔc tɔ̈ ë tim ë thar ke we geer, abï we waar, abï we waar, abï we waar, ba ya kɔc pei. Në ŋö kë ca nyic, yen ke yïn luui thïn. Nɛŋ de buk bɛ ya kɔɔrku. Ayï kɔc jam wäär, Nhialic yen wɔ baai, Nhialic yen wɔ baai. Kën wɔ yen, kën yen wɔ. Yeŋö de kaarkë? Ee yen week, lakin wek kën yen kɔ̈k. Thiëëc. Në ŋö Nhialic aŋic we piɔ̈u. Yen ke kë lɛ̈k we baai tɛ̈n, wek kɔc Jiëŋ cï ye kënë looi, Yïn wut Dɛɛr, aba jäl piŋ. Ku lueel kënë, duɔ̈në tääu wën cï döŋ ciëën, raan lëu cï rɔt cä lɔ ɣɔ̈u, ke lɔ bï lɔ dak, bï lɔ waan. Abï jam cï dï yic në, lakin abä lɔ yök tueŋ cï cï kë cï dak. Lakin kë cɔl ye looi kënë ë piɔ̈u. Kë cï Nhialic cï yen yic, ku wek kɔc ke Dɛɛr, wek lɛckë an, ë jiël wutic. Na ɣɔn cä Nhialic lɔ kueen, ke aläŋ, ku luɛl, na yïn Nhialic, anɔŋ ka ye kɔc jɔc wïïr, ee kë bä cam, ku baai bä thiik. Go lueel an, cï bï thiik, go lueel na cä thiik, ku lueel atïŋ ke nɔŋ kë luɔi, ke nɔŋ kööl lueel ka nɔŋ kë cï riääk nɔŋ yic. Go Nhialic jɔ tïŋ, go lueel, go jɔ lɔ̈ŋ ë lɔ̈ŋ, ku jɔ lɔ̈ŋ ku bï yïn Nhialic yïn ka bï mïth cï tɔ̈u. Mïth cï atɔ̈ tënë, acï kac tënë ke rou, ku rou atɔ̈ tëtï. Jɔn atɔ̈ tɛ̈n, ɛn acï lɔ jiëc yic, na wäär ka lɔ jiëc yic, bä luɛl abä lɔ thiik, bä tïŋ kë loi rɔt. Bä lɔ thiik paan jɔt Thudan, yeŋö tɔ̈ nɔm, yeŋö ye looi Thudan. Tök atɔ̈ tënë diktor, cä tuɔɔc Khartoum, luɛl lɔ Khartoum bä ka lɔ tïŋ. Ku kɔc Khartoum lɔ tuɔɔk piny, go lɔ buuc Madiŋ Nairobi, le thukul ë thöl ke diktor. Thiëëc Nhialic pïïr. Wek, raan tök alëu bï kɔc waar. Raan tök alëu bï baai waar ëbɛ̈n. Në kë cï Nhialic nyuɔ̈th, yen ke cï Garaŋ Mabiöör bɛ̈n waar ënɔɔnë kɔc juëc ke looi thiɛɛk. Ke kënë bï tääu tëde. Na waar Garaŋ Mabiöör bï ku tɛ̈ɛ̈u, ku le ke lɔ tuk döŋ mac. Thiëëc Nhialic pïïr. Garaŋ cä nyaŋ gam, ku la Baibul lööm. Can acïn kë cam thïn. Acïn kë cam. Ku thaŋ ayï ka kɔ̈k kɔ̈k run. Thiëëc Nhialic pïïr. Lakin Baibul acïn kë raan de ye run. Ke yï jam, bɛ jam, bä rɔt gam. Yen ke raan bɛ̈n thïn, thiëëc Nhialic pïïr. Agut cï paan Amaak kën gam, ɛn kën gam, na ɣɔn liɛm ŋɔ̈ŋdiɛ̈. Ku jɔl thiëëk ɛn wën töŋ tɔ̈, go yen wän mäth, go jäl lɔ, ku jɔl cä, cɔl gäu wuɔ̈ɔ̈ŋ. Ee wuɔ̈ɔ̈ŋ, ku jɔl bä gäu. Thiëëc Nhialic pïïr. Can ë gäu, ë käŋ tɔ cam ke kɔc piny. Lakin ë Nhialic ke kaar, ë ke bä lööm. Ɣɛn lec Nhialic yic ke kɔc, wek kɔc ke cï amar looi. Ŋɔ̈kë thïn arëët. Lakin week, acie këduön, ee kërë baai ëbɛ̈n. Agut aa le läŋ kuaadë, ku abï lɔ̈ŋ. Wek bä nyuɔ̈th të yen ë lɔ̈ŋ thïn. An cï bï lɔ̈ŋ täŋ wun. Go yen wec alec, wec alec kë yan nyuɔ̈th cɔɔl, acï Nhialic nyuɔ̈th nhial, we nɔŋ tɔ̈, kë tɔ̈ weyiic, kë tɔ̈ nyiɛɛi. Märkë, bä ya tök, wek tök aa looi, tök abï we ya kuöc. Tök ca looi, yak looi, abï we ya bɛ̈i, bï we ya kuöc. Kë ye lëu wek, ye kë ye raan ëbɛ̈n. Aye guɔl tën, ayen kë ya lëu wek, acie këduön cï looi, ke ye këduön abï baai kueth. Abï ŋɛɛr ayuth thani. Cï man yïn piŋ gem, ku ba liec thani. Na kɔɔr ba guɔ ɣaai ëbën ka cï lɔ thou. Thiëëc Nhialic pïïr. Yen we ca leec arëët. We ca leec wɛl ke paanda, athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Ɣɛn bï bɛ̈n wɛl bï luui we yiic. Ku bä tïŋ we yiic we luui. Ku bä cieŋ we yiic, ku bä tïŋ cieŋ yï we cieŋ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Ɣɛn ë jiël wutic, ɣɛn ë cɔl Makajik. Ɣɛn ë jiël käŋ lɔ bä guɛ̈t tääu, bä diɛɛr kɛn Makajik. Bä waar arëët tëëk ke gɔŋ ë Mayɔ̈ɔ̈r, cam nɔŋ aciɛɛr ku lɔŋ ë buk buk. Mɔ̈ɔ̈r anyiɛth ë bä ya macat kun. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɣɛn ë tɔ̈ baai tɛ̈n, wɛ̈t cï tïc, ɣɛn cï thïn wun ke cä gɔ̈ɔ̈r, ke ye Jiëŋ looi ëbɛ̈n ë cä kueen, ku jäl lɔ kueen jäl lɔ. Na wën, ya duɔ̈ɔ̈rku, luel ake ŋoot, go Makajik go yuuti, ku la yï jiɛc, go kɔc ke yï luel ɣɛn kï. Tëëk ke gɔŋ ë Mayɔ̈ɔ̈r, cam nɔŋ aciɛɛr ku lɔŋ ë buk buk. Maliɛk Makuac awut ɣɛn kën ŋoot ɣɛn caarë. Ënë luel ɣɛn wei lieu wën lieu ku. Kɔc acie guum kën nya luɛɛl, kɔc awut ɣɛn kën ŋoot ɣɛn caarë. Athiɛɛi Nhialic pïïr, luɔi cä thöl wutic, na wäär rɔt ke bɛ lɔ kueny, na kueny run ke diäk, kɛn kueny jɔŋ dït Nhialic. Na wën la yuu, ke la lɔ kueny, ke cä lɔ yuu ke Nhialic tök ënë wek wɔ kuec. Atɔ̈ kenë wek agut cï man atɔ̈ ku kuec. Atɔ̈ kenë wek wɔ kuec. Pïïr yï we pïïr, atɔ̈ kenë wek wɔ kuec. Rin ke cän ë jɔt piny yiic, ke Nhialic yen ke röt thiaan. Yen wek, wek paanda. Alec Nhialic arëët, ba ye bɛ̈n bei, ku bɛ caan, ku bɛ la looi, ku luelkï ba ye kën bɛ̈n bei, ba ye bɛ̈n bei, ku looi, ku looi, ku yïn bï baai kony, thiëëc Nhialic bï. Amin. Looi këpiɛth, ku yïn bï baai kony. Na nɛŋ de duön de tïc, ke ba ye bɛ̈n bei. Thiëëc Nhialic pïïr. Yen ke le wën gɔl baai tɛ̈n, bï gɔl puɔ̈r kök, bï dɛ̈ɛ̈r, bï lɔ piny ëbɛ̈n, thiëëc Nhialic pïïr. Ku pɛ̈l ka näŋ röt gup kuɔn wepɛ̈i, dok röt wepɛ̈i, thiëëc Nhialic pïïr. Nyaai ke man röt wepɛ̈i, nyaai ke man yï wä röt maan, nyaai ke cök ë laai tëmec. Ku piööcë kɔc, ku bï kɔ̈k cieŋ pei. Cieŋ pei cï Nhialic cï yiɛ̈n kɔc, thiëëc Nhialic pïïr. Yïn Nhialic bï në woi kuarɛc piɔ̈u diäk. Nhialic Bɛ̈nyda woi kuarɛc piɔ̈u diäk. Yecu Kërtho Wënde Nhialic. Nhialic Bɛ̈nyda woi cï ka bï woi wodhiɛ. Kërtho Wënde Nhialic. Kuɛɛrden adem acï jam de wëi riöök. Acï ka ke Nhialic yalic go thuɔu bɛ̈i. Kërtho Wënde Nhialic. Kënë Nhialic yï tuɔɔc yɛn kony kɔc wei. Yecu Kërtho Wënde Nhialic. Cïn wɔ nhiaar gup të kɛn bɛ̈n. Yecu Kërtho Wënde Nhialic. Cï kuɛɛrden adem wuɔɔc yen cï looi. Kërtho Wënde Nhialic. Man yen thou në tim kou, tim cï riëëu nhom. Ku Wënde Nhialic. Jɔŋdït rac ë kɔc nu ku muŋ ril. Kërtho Wënde Nhialic. Ku luɔi ben wa cuat mac ë yodhiɛ. Kërtho Wënde Nhialic. Atɔ̈ gam nɛn cïn thou në biäk de wook. Wënde Nhialic. Gam nɛn cï rɔt jɔt kɔc cï kɔc cï thou. Kërtho Wënde Nhialic, kuɔny wɔ wei. Thiɛɛi Nhialic bï nyuɔɔc ke piny, akɔ̈l ë cuɔl, ku anyuc ku la diu. Kë bä lueel ke wek, wek baai. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Kë bä lueel kë, raan ë lɔ̈ŋ cï man, wäda man bï lɔ̈ŋ në käŋ, ë Nhialic ka ye cɔɔl, ku le Nhialic le piŋ, ku le kɔc thieei, thiɛɛi Nhialic pïïr. Ku acï ke gɔ̈t en ke ye kɔ̈k bɛ ya juëc, ku acï ke bï cɔɔl ë tök, ë tök, ë tök, cä Nhialic anyic kɔc kedhie kɔ̈k bei. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ke na le bɛ̈n ë la ke kɔ̈k ke ka mɛɛr ke nhïïm ke ye kɔ̈k bei kedhie, ku abï Nhialic abï ke cɔɔk pial. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ë wɛ̈t tök kënë, yen ke cɔɔk në kɔ̈k kɔɔr mïth. Kɔɔr kɔɔr mïth ëlä, na cï ke lueel ala kedhie ku kën yï cä cɔɔr yen, ke ka bï Nhialic abï ke piŋ, thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Abï lɔ̈ŋ në keek la wuɔ̈c ke bï cɔɔl ë tök, ë tök, ë tök. Kë buk lɔ thïn ëmɛn, na yek cï döŋ ëlä, ke na kɔ̈k yï bicop yek jäl amär nhïïm ala kedhie. Kë buk lɔ̈ŋ, buk lɔ̈ŋ, ee insecurity. Riɔ̈ɔ̈c, yen ke number one. Bï lɔ̈ŋ acän bï tiimë, tiim cï baai rumë, bï Nhialic bï dhuɔ̈k ciëën. Bï cïk acie lɔ̈ŋ ëlä, acie lɔ̈ŋ ku lueel yïn Nhialic ke kɔc cï kɔc cop ënë keek acie lɔ̈ŋ aya. Ee lɔ̈ŋ aye luɔk lueel cɔk ë nyuc paanden, bï Bor bï nyuc paande, bï Anyuak bï rëër paande, ku ŋɛk paande, ku bï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈n ënɔŋ kɔc. Lɔ̈ŋ yen ke lɔ̈ŋ ben Bishop Nathaniel ben lɔ̈ŋ ke ye lɔ̈ŋ tueŋ, abï cuɔɔny, ku nyiɛɛn adë ka cït Nhialic cï piŋ. Kë cï raan thiëëc, ke ye thiëëc ë piɔ̈n tök, ku luui tääu Nhialic aliu, Nhialic atɔ̈. Yen këriëëc ëbën, kë wɔ nuaan anyic Nhialic. Yen lɛ̈ŋku, kë cɔl riɔ̈ɔ̈c baai tɛ̈n en ke kërac. Meth acï bɛ cath, ku raan tik, ku moc, raan ëbën ee riɔ̈ɔ̈c. Ɣɔn kɔc aa ke riɔ̈ɔ̈c ë jɔk, ŋadï në lɛc, akɔ̈ɔ̈n, ku koor, në kën Mathiɔ̈ɔ̈k, kɔc aa riɔ̈ɔ̈c ë kɔc. Lɛ̈ŋku, Nhialic pïïr, Wun ë Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, ee yïn ë tök në ke la jik, ku yïn ka nyic këriëëc ëbën, yen kɔc aa cï nuan baai tɛ̈n Nhialic, tik acï bɛ lɔ kuany ke rin tɔ̈ ke riɔ̈ɔ̈c, raan acï bɛ cath ë rin ke riɔ̈ɔ̈c, ee kënë bä cï nyaai, nyaai rɛɛc, rɛɛc ke riäk baai, nyaai ye riɔ̈ɔ̈c ë Nhialic bï yï rɔt thɛɛr, kë ye kënë looi, raan ye kënë looi, nyaai Nhialic, cɔk wɔ nyaai në piɔ̈u, wakë wei në yepiɔ̈u, ku yen piɔ̈nde jut, piɔ̈n jut Nhialic, piɔ̈n cïn riɔ̈ɔ̈c, Cuɔ̈n cïn kë ba luɔ̈i, kë raan ba lööm. Cuɔ̈n cïn kë ba luɔ̈i, ba ŋuan në täŋ lui. Në täŋ la cï bï Nhialic yen, yen, yen. Ku cɔk kɔc cɔk tɔ̈ dɔ̈ɔ̈r. Në ya cath ke nau nɔm, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r cï man cï raan cath, ku tääu en ë piny nɔm, ku lueel ɣam ke piny nɔm. Yïn Nhialic dït, ee yïn tök, yïn ka bï cieŋ piɛth bɛ̈ɛ̈i, ba kɔc waar piɔ̈u, Nhialic de käc piɔ̈u, ku kek aye looi kɔc cï ba ke nyaai Nhialic pïïr piny cuk leec, ba ke nyaai Nhialic ku ya pɛ̈i röt kuël ë käŋ, läŋ në röt, jɔl aman, kɔc bï kɔ̈k, bï ŋɛk ke ŋɛk kuën, yïn Nhialic kɔc piɔ̈u, yïn ke riɔ̈ɔ̈c ë bɛ̈ny Nhialic, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, nyaai yïn Nhialic de käc piɔ̈u në kec kɔc cï, ku cɔl cieŋ piɛth jɔ bɔ̈ kɔc piɔ̈u, kan ë thiëcku rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Wɔ bï ku wɔ lɔ̈ŋ në ëmɛn, ku yɛn bishop, ë lɔ̈ŋ ben ë dɔ̈ɔ̈r bï tɔ̈ në dɛ̈ɛ̈r në rɔtde, bï tɔ̈ në dɔ̈ɔ̈r, ku bï dɛ̈ɛ̈r bï naŋ dɔ̈ɔ̈r kenë Koc, ku naŋ dɔ̈ɔ̈r kenë Biöŋ, ku naŋ dɔ̈ɔ̈r kenë Bor ëbɛ̈n, ku bï Bor bï naŋ dɔ̈ɔ̈r, bï lɔ bï ya biic, man wäär cï kɛ̈ɛ̈r, bï lɔ bï Nhialic bï ke määr, bï ŋɛk tɔ̈ kenë mɛɛnken, bï tɔ̈ në juöör yic ëbɛ̈n ya, kɔc ke yï ruööc wäär, bï Nhialic bï ke määr, bï paan bï ya tök, paan Bor gɔl thok ënë, bï lɔ guɔ̈t Duk Padiɛ̈n, ke ye dɔ̈ɔ̈r në kɔc Greater Bor, bï tɔ̈ në nhuɔɔm de Nhialic yic bï rɔt gɔl wën ɣöm ënë, ku jiɛl dɛ̈t baai yic ëbɛ̈n, kënë abën Bishop Nathaniel bï lɔ̈ŋ nhiëër. Athiɛɛi Nhialic pïïr, akë buk looi kë, kë ba looi guɔ̈pdu, yïn nɔŋ cin ke rou, cin tök aba jiël Nhialic, cin tök abï piɔ̈u thany, ku buk lɔ̈ŋ ë lɔ̈ŋë, yïn Nhialic kɔc piɔ̈u. Cin pïïr abï bɛ thany yï piɔ̈u, cin ciɛɛŋ aba yï tääu Nhialic, bï Nhialic yï wek buk thiëëc. Nhialic ke lɔ̈ŋda. Nhialic pïïr wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, yïn ke dɔ̈ɔ̈r cöök në kɔc yiic, aläŋ në ke kɔc tɔ̈ thïn ke yïn Nhialic, bï nɔŋ dɔ̈ɔ̈r röt në guɔ̈pken ke pɛ̈i, bï karɛcken päl röt ke pɛ̈i cï man ya ye ke röt til. Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, ku ba jɔl nɔŋ määthken kɔcken ke jiranken, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, bï lɔ raan ëbɛ̈n, bï lɔ Biöŋ, bï lɔ Athɔɔc, ku le Gɔ̈k ëbɛ̈n, bï lɔ agut en akuɛth kɛɛth nyin, aken la wën kɔc ke lɔŋ tïŋ, ku aken la wën Mandɛ̈ri, këriëëc ëbɛ̈n bï nɔŋ dɔ̈ɔ̈r, bï nɔŋ dɔ̈ɔ̈r röt yïn Nhialic, ba yï tiɛɛl ba nyaai kɔc yiic, tiɛɛl yen kɔc nɔ̈k, kɔc röt nɔ̈k ë, nyaai yïn Nhialic, bɛ̈i ke cɔl dɔ̈ɔ̈r, Nhialic kɔc piɔ̈u, acïn kë thuŋ kenë yïn, ee yïn ëtök, ba dɛ̈ɛ̈r ke pɛ̈i ke juɔ̈k kɔc ëtök, ba mat yic ë riɛɛrdu, ba yiën jɔŋdïtdun ajik, ba ke yiën nhiëërdu, yiën ke liu kenë ke yïn Nhialic, yïn ke këriëëc ëbɛ̈n ca lëu rɔt, ku gɔl në ke kɔc tɔ̈ tënë, kɔc tɔ̈ ë tim thar, Nhialic de kɔc piɔ̈u, abï dhiël abï ke cï röt waar, yïn Nhialic kɔc piɔ̈u, acï bï lɔ bɛ̈c, yïn Nhialic de rɛm, ku yïn cuk leec, kan athiëcku rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Ke buk dhiac ke mɛt bï ye cök, athiɛɛi Nhialic pïïr. Cïn bï naŋ dɔ̈ɔ̈r wɛ̈ɛ̈r kök, ku cïn dɔ̈ɔ̈r ë juɔ̈ɔ̈r Koc, ku cïn dɔ̈ɔ̈r Bor. Ku acïn bï naŋ dɔ̈ɔ̈r Bor ke liu në Junub Thudan. Amanë, mat jiɛɛm wɔ yïn Bishop Nathaniel, wɔ kääc nïïm nɔm ë rin ke Nhialic ënë, yeku luelku, cɔl dɔ̈ɔ̈r, bï dɔ̈ɔ̈r bï nyuc në Juba, bï nyuc në Juba, në akuma yic, në Salva Kiir kɔc tɔ̈ në akuma yic kedhie, bï këriëëc bï Nhialic bï nyaai ke ye kɔc dɛɛr dhuɔ̈k wei, wɔ cï kum arït, wɔ cï thou. Paan Junub Thudan, këriëëc ëbɛ̈n ë rɔt looi, yeku luelku, cɔl Nhialic ba cɔɔl yïn Bishop Nathaniel, bï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈ny paan Junub Thudan, bï paan, bï ya paan la diu, go ŋɛk go rëër paande në yïn de piɔ̈u. Läŋ në dɔ̈ɔ̈r në paan Junub Thudan. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Yïn de cï Nhialic de raan ëbɛ̈n, në ye köölë, cï kɔɔrku wei dɔ̈ɔ̈r yïn Nhialic, ku dɔ̈ɔ̈r acï la yök të peei, ayuk nɔŋ yïn, yïn de Nhialic, yïn ke tɔ̈ we dɔ̈ɔ̈r, ku yïn ke këriëëc ëbɛ̈n, yen awal ajik, nyuɔ̈c wɔ në dɔ̈ɔ̈r tääu piny ë Juba, ba ke kɔc kuc kedhie ba ke mat piɔ̈ɔ̈th ë riɛɛr jɔŋdït lajik, Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r bï lööm, ke ye këden, yïn Nhialic pïïr, ku bï dɔ̈ɔ̈r bï jäl cath lɔ piny ëbɛ̈n, Yïn Nhialic, yïn cuk thiëëc në kööl në tim thar, Nhialic de ka ye piɔ̈u, ke juöör kɔc ke piny nɔm, aa lɔ ku wël ke ŋic. Yïn Nhialic pïïr, dun cɔ wël ke yic kënë ke ye dap pei yen thiëcku, ee dɔ̈ɔ̈r yïn Nhialic, dɔ̈ɔ̈r ë kë tɔ̈ yïn kën yïn, ku yen ke riɛɛr de raan ëbɛ̈n tiɔm nɔm, ku yen ke bï yic ke thou piny nɔm, bï kɔc yen dɔ̈ɔ̈r, raan ë gupken, kɔc ke në gupken, ku kɔc ke në Nhialic. Na nɔŋku dɔ̈ɔ̈r wën Nhialic, ke wɔ nɔŋ dɔ̈ɔ̈r röt, ku kë yic ëbɛ̈n ë jɔl alëu. Ku yen yïn Nhialic yïn cuk leec në ye köölë, ka ye piɔ̈u, ka ye tääu bï dɔ̈ɔ̈r piny ë Juba, tääu piny ë keyiic kedhie, Nhialic de ka ye piɔ̈u, Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r acïn raan, cïn raan ye dɔ̈ɔ̈r rɛɛc, ee yïn ëtök yïn ke dɔ̈ɔ̈r muk, ku yïn ke dɔ̈ɔ̈r yen kɔc. Yïn Nhialic kɔc piɔ̈u, yïn cuk leec në ye köölë, në riɛɛrdu Nhial, ba paanda kony, ba yen dɔ̈ɔ̈r, man ë lëŋ de dɔ̈ɔ̈r, wɔ cï thɔ̈ɔ̈r wën ë Leŋdït, wɔ cï thɔ̈ɔ̈r wën ë Larop, ku Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r, wɔ cï nɔŋ dɔ̈ɔ̈r man thiɔ̈k, wɔ cï nɔŋ baai, ku na cuk naŋ baai, ke yïn Nhialic, ke yïn ke bï bɛ̈ɛ̈i kɔc yiic. Nhialic de ka ye piɔ̈u, ba gɔl paandït ë yen cieŋ paan Junub në ye köölë, Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r, ba rin ku la cï guäk nhom, ku yïn cuk leec, yïn cï met, yïn tɔ̈ wën wɔɔk, ka ye piɔ̈u Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r, kan ë thiëcku rin ke Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Ku bï dhiac ku wɔ tɔ̈ në lɔ̈ŋic, ë cï lueel wën ku luɔk töŋ në ka cï wuöör nyaai ënë, luel ke tuany, tuany nɔ̈k, luku lueel tuany nɔ̈k abï duut në man köölë wën nɔm en, ku bï ke wuöör wën tɔ̈ në kuur yiic, bï bɛ̈n në pial guɔ̈p, ku bï tuany bï jäl, bï wuöör bï bɛ̈n ku cïn kë kaŋ kek dhël yiic. Acïn wun töŋ kɔɔr ku bï naŋ kë cie yök në kuur ye tïŋ, akɔɔr bï bɛ̈n në pial guɔ̈p, läŋ në tuany nɔ̈k bï jäl, ku gɔ̈ɔ̈k bï bɛ̈n në pial guɔ̈p. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Amin. Nhialic pïïr, Wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, ee yïn ëtök, ka ye kɔc kuɔ cä jɔl baai tënë, Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r. Töŋ de käk, ee tuany nɔ̈k, Nhialic pïïr, bï ɣok bï tuany ke dɔm, ku nɛ̈k keek, rin ke yïn ŋɛk jäl kat, bï kɛ̈t tënë, ku acïn të mec të liu jɔk thïn, jɔk ë tɔ̈ ɣön kedhie yïn Nhialic, yen ë buɔl ajik, wɔ läŋ ë paan Bor tënë, ba wɛlken, wɛl ye ɣok ke nyuɔɔthë, ba ke wum, yïn Nhialic pïïr, bï cïn tuany ɣok buk tënë baai tënë, go raan ëbɛ̈n bï wok le ya lim, ku ciɛm, ku ŋɛɛth, ke cïn kë bɛ ril bï nɔ̈k, yïn Nhialic pïïr, piny ca thieec Nhialic, rin ke ye lei, ayen dït, piny ca thieec Nhialic, rin ke ye raan, ayen dït, Bɛ̈nydït raan ëbɛ̈n, aye këriëëc ëbɛ̈n ë kuɔt, në piny ca thieec yïn Nhialic, aye wän, aye raan cil piny, ku le looi apiɛth, ke kë cie të ca thieec, yen yïn Nhialic, thieec keek, nyaai jɔŋ ɣɔ̈k baai tënë, yïn Nhialic kɔc piɔ̈u, bï ke kɔc ke bï piɔ̈ɔ̈th ŋɛk, bï tɔ̈ apiɛth ke rɛl ku yum, Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r, acïn kë thoŋ ke yïn, ee yïn ëtök yïn ka la jik, ku yïn cuk leec, kan ë thiëcku rin ke Kërtho Bɛ̈nydïtda. Wɔ bï dhiac ku wɔ tɔ̈ në lɔ̈ŋic, athiɛɛi Nhialic tïŋ. Tuaany ëbɛ̈n raan bec, raan bec, në tuaany ëbɛ̈n ye malaria, ya rɛɛm, ye ŋö ëbɛ̈n, ë tuaany ëbɛ̈n abuk rum nɔm ëbɛ̈n, abï Bishop Nathaniel abï kän Nhialic kenë, ke kɔn bec, ënë kenë ke rinken cïn ke bɛ̈i. Acï ke ba kueen a nyic Nhialic keek, yen läŋ ënë kɔn bec kedhie. Bɛ̈ny piŋ lɔ̈ŋda. Nhialic pïïr, yïn ë thuc Yecu Kërtho piny nɔm, në këde raan, bï raan bï kony, bï bɛ̈ɛ̈i bei cuɔlic. Ee bɔ̈ de rɛɛc, rɛɛc en ke bï tuany, ku bï tuany bï thou, awël ajik. Wɔ läŋ në yeköölë yïn Nhialic, ba tuany ba nyaai në kɛ̈idun ë piɔ̈u, tuany de kɔc, ku tuany de ɣɔ̈k, yïn Nhialic de kɛ̈i piɔ̈u, ee yïn ëtök yïn ka lëu ba ke kony, ba ke cɔp pial gup yïn aye luui ka kɛ̈i ke, yen ke ɣɔn cɔl yïn cɔɔr yen, go raan ë thiëc, ye rɛɛc ye cï raan looi, ka ye man, ka ye wun. Go lueel, ka cie ye bï luɔi Nhialic, ee bï nyuɔɔth, yen ka cï Yecu Kërtho cïn cɔɔr ca yiën, yen awël ajik, kɛ̈i piɔ̈u në yeköölë ku ye luui ka kɛ̈i keek, ba kɔc cɔp pial gup, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, ku ba bec ëbɛ̈n ba nyaai, lɔ̈ŋ len ba cɔl yïn, Nhialic de kɛ̈i piɔ̈u, ku yïn cuk leec, awël ajik, kan ë thiëcku në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Na kɔɔr mïth, kɔɔr mïth, raan de lɔ ke e jam ë Nimule, kë na jam aɣeet, waragɛ bɔ̈ tënë ke ye waragɛ dïït awai. Mïth aliu nɔŋ kɔc, ku keek aa jam ku lueel a Bishop Nathaniel na cï wɔ cɔl Nhialic, ku wɔ mïthkua buk ke yök. Bï ke mïth ke bï ke ya la Zakaria, ku la ka mïth ɣɔn kën ke lɔ̈ŋ, wën nɔm në Bishop Nathaniel, go diäär cï röör, gokï dhil, cïn ke Nhialic nuan, läŋ në keek, ku acï Nhialic ke thiëëc, ku wacë ke nyiëër në ëmɛn, në rin ke Nhialic. Amin. Bɛ̈nydït, piŋ lɔ̈ŋda. Nhialic pïïr, yïn lek kun ë këriëëc ëbɛ̈n, ku yïn piŋ wɔɔk ye köölë, ku kɔc tɔ̈ buɔɔk ë lɔ̈ŋ ë köölë atɔ̈ në ɣɔn kedhie, kɔ̈k atɔ̈ Africa yic tënë, kɔ̈k atɔ̈ Australia, kɔ̈k atɔ̈ America, Nhialic de kɔc piɔ̈u, ee yïn ë tök yïn ka bï ke kɔc cï dïtkë, kɔc cïn mïthkë, yïn ka bï ke cä dït në riɛldu nhial, alɛ̈ŋ wɔ ke yïn Nhialic de rɛm, ba ke geer ba looi, ba ke kän ë cin ɣɔn cï ke dhiau tɔ̈ ke thiinkë, ba ke kän ë cin cï gäm cï ke gam, na rïk ke wɔ bï lɔ̈ŋ në ye tim thäk në keek, ku mïthken abï ke yök. Ee yïn Nhialic yiɛ̈n keek, yen ke Nhialic de pïïr yïn luui ka ke keek, loi luɔidu cï man ë piɔ̈ndu wɔ tɔ̈ nhial, ku yïn cuk leec, kan ë thiëcku në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amin. Yen yïn bï dhiac thiin läŋ yɛn në këthiin thiääk kënë kënë. Ɣɔn Yecu Kërtho, ë ye kɔc cï ke nyuööny në jɔŋrac, aye ke lony. Ɣɔn a kɔc cï miɔ̈l, në wɔ yen acakë bï lueel, ku jɔl aa kɔc cï miɔ̈l ë cä nɔm yök ke yök në Madiŋ. Ke kɔɔr ke yök lueel, ku luelku ke rɛɛc yen ke ke nyuööny, ku yen ke lɔ ke naŋ nöök, yïn kɔc yök kɔc näk röt në mɛɛn, kë cɔl suicide, kɔc aa näk röt, man ayök lueel ke kɔɔr ba jɔŋrac, ba cuɔp wei në ke yiic, agokï tɔ̈ ke cï lɔ yum. Bɛ̈nydït, piŋ lɔ̈ŋda. Nhialic kɔc piɔ̈u, acïn kë thöŋ ke yïn, ke yïn tök yïn ke nɔŋ nhiëër cïn wɔ nhiaar Yecu Kërtho, yen ke tuuc cïn wɔɔk, cïn Yecu Kërtho cï kɔc ka cï ke tooc ku luel lak ke piny nɔm, ku yak kɔc wɛ̈ɛ̈i në wël piɛth, yak lɔ̈ŋ në keek bï ya dɛɛm, yak jar, yak cöu, ke rin cë, ku ɣɛn bï ya tɔ̈ wën week, yen awɛl ë jik, ke kɔc miɔ̈lkë acie abac ënɔŋ kë tɔ̈ ke në keek, jar aca tɔ̈, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, ka ye looi ke ye bic, ku ka ye bɛ̈i kɔc miɔ̈ɔ̈l, ku ka ye kɔc cɔl ciɛɛth nïïm roor, ku ka ye kɔc cɔl tɔ̈ ke bï kɔc juëc aa ye ke reek, jɔl Nhialic de kɔc piɔ̈u, ku ke rɛɛc ëbɛ̈n Nhialic de kɔc piɔ̈u. Wä läŋ në ke kɔc ke Nhialic, wä läŋ ë kë looi rɔt në kɔc cï yï dhɛ̈ŋ pïïr. Däu luɔidu cɔk ë piɛl gup, ku cɔk cop jarac në ke yiic, Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u, ku nyaai ke jarac ke yen miɔ̈lë, Nhialic de rɛm, ku yïn cuk leec, yïn buk leec awëndan nhial, yïn tɔ̈, yïn ajik Nhialic, kony luɔidït, kan ë thiëcku në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Të ben ë lɔ̈ŋ, aa mïth ku wɛ̈ɛ̈r ë kɔ̈k tɔ̈ në thukul. Ku na ye keek, ka cie kek ë pɛ̈i, bï jäl jäl, bï lɔ ke bueet lɔ̈ŋ duk pädiɛt, ku bï lɔ ke bï lɔ lɔ̈ŋ cuɛi në keek, bï gät ke piɛl gup, man ë mïthkuɔn wäär, mïth ke tuɛɛi wäär, cï bï lɔ aa ke la nyuɔɔu wëu wäär lɔ̈ŋ ë Nakuru, yuku lok luelku bï ke kän Nhialic, ku bï Nhialic bï ke thieei, ke cï mïth cï lɔ në scholarship nɔn cï ke lɔ thïn, bä akuma, bï wëuken bï ke ya cuaar piny. Ë thaau wën cï lueel ku mïth bï gät, ku na cï piööc, ke ka ben ë baai, ben aa baai, läŋ në keek. Nhialic pïïr, Wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, ee yïn tök, yïn ka luui në wɔ ye agut en ë kööl cï ëköölë. Ku aläŋ në ke mïth tɔ̈ thukul yic kedhie, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, gɔl ë tënë wɛ̈ɛ̈r kɔ̈u, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, agut en ɣɔn kɔ̈k, agut en cï Juba, ɣän kedhie yïn Nhialic, kän piɔ̈u në keek yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, ku ye tɔ̈u në keek ku yen ke nyic, nyic bï ke ya nyiɛɛi thɔ̈, gär, ku bï ke ya kuny apiɛth, ku yïk guöp pial, ke yïk ëbɛ̈n bï meth guöp pial, yen ke riɛɛrden bï wut Nhialic, yen ke riɛɛrden, acïn riɛɛrde yïk yöt tëde de pei, ayï yöön aŋic, yïn Nhialic kɔc piɔ̈u, cïn kë thöŋ ke yïn Nhialic, yïn cuk leec kɔc piɔ̈u në keek, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, ku looi luɔidu cï man ë piɔ̈ndu wɔ tɔ̈ nhial, ku yïn cuk leec, kony luɔidït, kan ë thiëcku në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Wɔ bï piac wɔ läŋ, ka cak dek cä we yiëk, cä ke yiëk wei, ku we lɔɔk në rin ke Nhialic. Ku bï wɔ lɔ̈ŋ thïn, wɔ bï lɔ̈ŋ kë cɔl baai, ë ya miɛt, yen ke ya la, në lɛ̈ŋ yïn ee kënë. Kɔc ë ka ku kɔ̈k kɔ̈k woi, bä ke jak piɔ̈ɔ̈th, cïk kak cï ke bï aa woi, cän ɣɔ̈k man ɣɔ̈k ayek ba lööm, ku ben ke ba la wäär lɔ ke paka, cɔk kɔ̈k ke paka cɔk ke kääc, ku bï ŋɛk ben ë man buɔɔr piny bï këde bï kɔɔr në riɛɛrde, ku bï man bï dïït ëna kɔc në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Cɔl rɛɛc ëna ni. Këriëëc ëbɛ̈n tɔ̈ cïn yïn awä. Këriëëc ëbɛ̈n yuku looi, ee yuku looi në wecin, ku ee yuku taar në wenïïm, ku jɔlku looi në wecin, ku jɔl a bɛ̈n ke këpiɛth ëbɛ̈n, ye woŋ ka yï looi ya, ye raan ë puur ka looi ya, ye kë raan ëbɛ̈n kë ye bɛ̈i ye yïn Nhialic, yïn ke kënë ca tɔ̈, yïn ka lëu bä woŋ ca tɔ̈, yïn ka lëu bä rap ca lok, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, yïn ka lëu bä miëth jɔ bɔ̈ bei, yïn kë tɔ̈ rok yiic, yïn Nhialic kuɔc piɔ̈u, tim ëbɛ̈n ë lëu bä jɔ lok, yïn Nhialic, ee piath ë këriëëc ëbɛ̈n, en pïïr bï looi, bï looi ëbɛ̈n pïïr apiɛth, Nhialic de kääc piɔ̈u, ee yïn ë tök yïn ke raan jɔ piɛth guöp, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, acïn kë thuŋ ke yï ku yïn cuk leec ye köölë Nhialic, bä piɔ̈u kai, bä baai teei, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, na cä baai teei, ke këriëëc ëbɛ̈n abɔ̈ bei, këriëëc ëbɛ̈n alok, woŋ adhith, raan adhith, Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u, këriëëc ëbɛ̈n aye yöör nɔŋ yïn, yïn Nhialic, në miɛt cïn piɔ̈u miɛt në raan, yen awä, kai piɔ̈u në baai të paanë, Bɛ̈nydït, ku ba yen athiɛɛidu cï man ë piɔ̈ndu, ka rït piɔ̈u, kan ë thiëc ku rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Wɔ bï dhiac ku wɔ tɔ̈ në lɔ̈ŋic, thiɛɛi Nhialic pïïr. Duɔ̈nkï dɛ, kë buk mat në kënë cök. Anɔŋ kɔc kɔ̈k cï naŋ jakken kɔ̈k yen kɔc cï lɔ naŋ keek, ku bï kɔc bï ke lɔ ɣaac, kɔc ruai kenë keek. Ago raan go naŋ mäl. Kɔc ke yuk lueel wun la ke jak, kɛn ke Nhialic man acän bï luɔiden wun yï ke looi, bï ya ciɛɛlic. Ku bï ke kɔc la ɣaac, bï Nhialic bä ke päl awɛ̈ɛ̈cken, ku cï mïth akɛcken cï ke bï ya la ɣaac në mäl. Läŋ në kë. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Këriëëc ëbɛ̈n ë bɔ̈ nɔŋ yïn, yïn Nhialic dït. Yïn cuk leec Awädɛn Nhial, bä piɔ̈u kai në wɔɔk, kë yï wɔ jɔ kɔɔr Nhialic ke dït piɔ̈u. Anɔŋ kɔc kɔ̈k në ëköölë, anɔŋ jak cï tääu bï jiɛu kuen yiic. Lakin na cï piɛth, an, na kek ëya, ke yïn Nhialic kuɔc piɔ̈u, yïn cuk lɔ̈ŋ bä piɔ̈u kai në wɔɔk, bä käcdun piɔ̈u bä yiɛ̈n kɔc, bä ke ka ke bä ke nyaai në kepiɔ̈ɔ̈th, yïn Nhialic kuɔc piɔ̈u. Bï ke ka ke ka yï ke ye la bei ke guur, yï ke bäny ye kɔɔr, bäny de wëu, bäny de ɣɔ̈k, bäny de mal, awälajik. Ee yïn ëtök, yïn ke maŋiɛmde, yïn ke kɔc yiɛ̈n ɣäk mal, ku yïn ke raan thieei. Yen awälajik yïn cuk leec në ëköölë, në kë cɔl yïn wɔ läŋ, ka juëc cuk ë bɛ̈i në yïnɔm. Ee yïn ëtök, yïn ka bï nyic këriëëc ëbɛ̈n. Yen awälajik, wɔ läŋ në ke jakë, ke jai ke la bɛ̈i, nyaai ke Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r ke yiic, nyaai ke cin, ye ke nyaai tɛ̈ŋ bei ke cin. Nhialic bï nyic na rëk ke kërac, yïn Nhialic kuɔc piɔ̈u, ku yïn cuk leec awälajik, kuɔnydu adït, Nhialic de kääc piɔ̈u, kääc piɔ̈u në baai, ku bä thieei Nhialic, bï ka ke cï bɛ bɛ̈n kɔc yiic, ayï ke la ɣɔɔc, bï ke la bɛ̈i, ku ye ŋɛk jam ë kööny bï cath määth, ben pïïr ë yök, lakin pïïr acie yök acïn yïn, yïn Nhialic. Yïn ke këriëëc ëbɛ̈n yiɛ̈n kɔc, yïn ke lɛc jɔ pïïr, ku yïn ke raan jɔ pïïr, ku yïn ke raan jɔ yök miëth, awälajik, acïn kë yï bɛ̈n peei, ee yïn ëtök yïn Nhialic, yïn ka cï dhuɔ̈r röt, bä bɔ̈ yï mac ke yïn Nhialicda, bä ya tɔ̈ wën wɔ yiic, bä wɔ ŋɔ̈ɔ̈r jɔŋdïtdun ajik, bä këriëëc ëbɛ̈n yuk kɔɔr Bɛ̈nydït, bä ya yiɛ̈n wɔ, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, ku yïn cuk leec, kan ë thiëcku, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Kë bï wɔ lɔ̈ŋ në ëmɛn, yïn Wända, acie cï bɛ̈n wäär kenë cäär, ku cäär ye bɛ̈n ku ye malith thor ye waan ëmän. Ku yï jäl riɛɛr acän bï tïŋ en, ku baai bï bak yic abï lɔ, bï lɔ bï ɣet du, bï lɔ ɣet nyin tham alual, bï lɔ ɣet lɔ̈ŋ në cumal. Ayuku lueel miit cär, buk miit në ëmën, ku bï cär bï ke ye liääm nɔm, bï dhil bɛ̈n ago tëëk, bï tëëk Madiŋ, ku tëëk në tëëk baai en, baai baari, ago baai ku ya baai, na ye raan bei, ke dɔc riɛɛr paan akën, yeŋö cï rɔt looi, ke Nhialic tɔ̈ kenë kɔc. Amen. Bɛ̈nydït bï lɔ̈ŋda. Bɛ̈nydït, yïn cuk leec këriëëc ëbɛ̈n ë rɔt looi ënɔŋ yïn. Yïn ke kɔc cäl piɔ̈u ke bï taak ku bï looi. Ke akuma acï bɔ̈ raan ë bɔ̈ nɔŋ yïn, yïn Nhialic. Yen Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, cït ë paanda kɔɔrku bï lɔ tëden rëër en thïn, cï man bï en Juba, ku rëër bï lɔ Malakal. Yïn Nhialic, cɔl cath ë cän piɛth, Nhialic kɔc piɔ̈u, ku cie täŋ raan, Ee tɛ̈ŋdu yïn Nhialic, yïn ke bï luɔi cä jɔt rɔt, ku yïn ke bï thiëëc, yïn ke bï kɔc bei ke wën ke looi, yïn ke ke cä yök ke. Nhialic de kääc piɔ̈u, yïn acï ke cïn ke thöŋ ke yïn, ku yïn cuk leec, kan ë thiëcku në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amin. Ayï Jiëëŋ aye lueel ɣɔ̈k cïn dɛɛu, cie bä dhïn dït, ku acïn thok dɛɛu ka cie dhïn. Mïth aa jäl ba jäl ëmɛn aa lɔ dɛ̈i cɔl Niga, ku jɔl aa Kuru, aka näk röth, anäk röth Madiŋ en, na wäär cï ba kaar ka jäl ba lɔ lɔŋ ë ciir kat, aa jɔl tɔ ya, ayuk lueel ku lueel ku jɔŋ, ë jɔŋ cï jäl abɛ̈n ya, cï mïth cï ke jäl akääŋ nïïm, ke bï aa mïth ke la miäk, akɔɔr ku buk duun ye mat köölë, në rin ke Nhialic. Amin. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Mïthkuɔ aa jäl wei yïn Nhialic, acï piööc bï bei, ee yïn ë dhil jɔk kënë Nhialic de kääc piɔ̈u. Yen kääc piɔ̈u në keek bï ke la dhuɔ̈k nɔm guɔ̈p. Cï Nhialic bï baai täŋ ë bä nyaai, täŋ ee täŋ ë riääk, ee täŋ rac, ee täŋ jɔŋ rac, ee kënë Nhialic kɔc piɔ̈u. Ka cï bɛ̈n ke Niga ku yek Kuru awalajik, acïn kë looi rɔt ya, ee durith looi luɔide. Yen yïn ŋäthku yïn Nhialic, yïn bï luɔidu looi, kääc piɔ̈u në keek, bä jɔŋdït bä jik bä wäl ke piɔ̈ɔ̈th. Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, ku bä ke wɛl piɔ̈ɔ̈th wei në kënë cï bɛ̈n, ku bï dhuun ë kɔc yen, ku bï këpiɛth bï ya taak, ku cie kërac yïn Nhialic kɔc piɔ̈u, bï lɔ thukul yiic, bï thukul bï ke looi, bï luui, bï ya luui, në këden ke ka pïïr keke Nhialic de kääc piɔ̈u, ku ke cä yiëë raan, cï raan yɔ̈ɔ̈k bï piny ya lɔ kuur, ben ya pïïr, awalajik, bï këriëëc ëbɛ̈n ya looi në yecin, këriëëc ke yïn Nhialic. Kääc piɔ̈u, kääc piɔ̈u në keek, Nhialic kɔc piɔ̈u, kääc piɔ̈u në baai, Nhialic në rɛm, ku yïn cuk leec, kan ë thiëcku, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ku Nhialic duɔ̈n ë kɛm cän diɔ̈k. Bä duɔ̈n ë kɛm cän diɔ̈k. Abɔ̈ wacin akäär. Abɔ̈ wacin akäär. Kë bï lɔ̈ŋ yïn ë raandït në ka ke Nhialic, bï lɔ̈ŋ në kanitha ke Nhialic. Kanitha Nhialic ke liääp cï mat cïn ë yök. Cä lueel wën ku luɛɛl yï Moses Anur aliu en, kën ye Ruben Akurdït, ku ë liääp në kanitha. Të ye kanitha në ye tök wään, ake cɔl Diocese of Bor ë tök, ku manë ë wäth, ake ya pɛ̈i. Kɔɔr bï lɔ̈ŋ, na cä lɔ̈ŋ ëlä në kanitha në Ithiel ke ye ke maar piny ke denomination kɔ̈k. Nhialic bï wëi në kɔc cï, bï naŋ revival ba la dhuk, go wɛ̈t ë Nhialic go kɔ̈ɔ̈c në kɔc cï, kën abï lɔ̈ŋ. Apuɔth arëët. Ke Nhialic pïïr. Lɛ̈ŋku, Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Nhialic pïïr wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, ee yïn ke bï kanithadu piny nɔm në Yecu Kërtho, man cä bɛ̈i ke raan, bï kanithadu gɔl. Na ɣɔn jiël leer piny nɔm, jɔl dhuk paannhial, ka cï ke bï cɔɔl kedhie, ke kɔc ɣɔn cï ke piɔ̈ɔ̈c, ku jɔl lɔ̈ŋ ë keek, ku lueel lakë piny nɔm, wek raan ëbɛ̈n wɛ̈ɛ̈t në wël piɛth, ku we bï ya tɔ̈, ku we bï jat rac abäk ya cou, we bï ya lɔ̈ŋ në kɔc bec, ku ka bï ya pial. We jat rac acou në yïn cë, ku ɛn bï ya tɔ̈ wenë week. Yen yïn Nhialic, kanithadu cï nɔm liääp në ye köölë, në wɔ yiic, në konydu nhial, ke yïn ë tök yïn abï jɔ bɛ cɔc piɛth, akɛnku në cin ë yeköölë yïn Nhialic, Bɛ̈nydït ë dɔɔr, ba raan ëbɛ̈n bä wël piɔ̈u në konydu nhial, ba yiɛ̈n jɔŋdïtdu lɔ jik, bï kakë ke cɔl tiŋ de yic ke ŋɛk aye kɔɔr bï a duŋɔ̈ɔ̈r, bï a duŋɔ̈ɔ̈r në kɔc nïïm, ke yen kɔc ke kɔc yïn Nhialic, kanitha acï riääk, yïn Nhialic kɔc piɔ̈u, acï dïïr piɔ̈u lɔ thïn, cï rɛɛc lɔ thïn, ke yïn Nhialic, yïn ke riɛl, yïn cä leec awä, ka ye piɔ̈u në kanithadu në yeköölë, ku yen jɔŋdïtdu lɔ jik në yeköölë, ku bä jɔŋdïtdu lɔ jik, bï kakë waak wei në kɔc piɔ̈ɔ̈th kedhie, bï cieŋdu bɛ̈n kɔc yiic, bï rinku lɔ jik bï ke riëëu. Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u, wën cuk leec, kän ë thiëcku rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Thiin ba tääu në ye lɔ̈ɔ̈m tënë ba lɔ̈ŋ, në ke kɔc wën Nhialic cɔɔl ke abun, atɔ̈ ke cï yic pial në kɔc thii, atɔ̈ ke cï ke bï ke ba riëëu, cï rɛɛc cï looi acï tääu në ke gup, cän acïn këden tɔ̈ kenë keek ku ŋö, man wɛ̈t Nhialic en tɔ̈ ke cï tɔ̈, läŋ në keek abun, yïn Nhialic bï ke jɔɔk në riɛɛr, ku bï ke yiɛ̈n ka yï ke ŋäŋ, kenë mïthken ku diäärken, läŋ në keek ku ya, go kanitha de Nhialic go tɔ̈ në riɛɛr. Abun abä wak lɔ̈ŋ, lɔ̈ŋ ë keek. Läŋku, Nhialic pïïr, Wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, yïn ke kɔc cɔɔl, Bɛ̈nydït ë dɔɔr, ayï ke cɔɔl dutuuc, cɔk kɔ̈k ë duleek, cɔk kɔ̈k ë nibi, yïn ke nɔŋ luɔide, ayï ke yiɛ̈n jɔŋdït lɔ jik, acie luui abac, aa kɔc ke ke caar, acä ke jɔ yiɛ̈n miööcden, yen awär läŋ në keek në yeköölë, bï miööc bï rɔt jɔt ë keyiic, ku miööc yen ke bï kɔc ke cɔl acar në kanitha yic, bï kanitha de Nhialic, bï dhuutden yen nhial këde kanitha de Nhialic, në miööc tɔ̈ thïn, awär ajik, acïn kë thöŋ ke yic, ku yïn cuk leec, kän ë thiëcku rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Acï raan cï jam, raan cï jam ë jam ënë. Anɔŋ kë bï kaar ba lueel. Oh, jam, jam. Thiëëc Nhialic pïïr. Amen. Ɛn kɔɔr kɔc ëbɛ̈n, kɔc ë bɛ̈ny, ku kɔc ë buluk, kɔc ë kɔc dït, bï röt kuany, bï kɔc piny, ku jɔl abun kedhie, bï bɛ̈n. Cä thok wën ka tɔ̈ kënë yïn, Bun Philip. Ka thok, ka thok. Akën thok. Okay. Kën thok. Ake we mɔk, akën thok, akën thok, raan ë jam, raan ë jam en wën ku lueel, ku lueel, alueel ku lueel tënë yen ke mei në dhiɔm. Ku le dhiɔm. Ku jie jam ku lueel anaŋ ka bä ke lueel, rem na nyaŋ aluɔ̈k ɣɔn ku lueel ka bï a thou la ke baai rɔt. Ku raan cï jam ku lueel duɔ̈n ë piny cɔl riääk abï jɔ riääk në mïth ke mïthkuɔ. Acï lueel wën ku lueel na cï kɔc bɛ̈n cï man ë ka nyiɛɛi keek man yïn bä, yïn bishop bä ke käny ŋa. Ayo. Athiëëc Nhialic pïïr, lɛ̈ŋku, këriëëc ëbɛ̈n atɔ̈ Nhialic cin. Acïn kë cï Yecu Kërtho waan cï man cïn ë lueel. Alueel piny nɔm ayï we nɔŋ kɔc we dhal, ku miɛtkï piɔ̈ɔ̈th acï piny nɔm acä tiaam. Ee kë cï Baibul lueel, Yecu Kërtho ë kääc në kɔc ciɛlic në yeköölë, ye la wël ë jik, ke ka ye bɛ̈n ke bï wɔ bɛ nɔɔnkë, acol ke yïn yï Nhialic, në kanithadu yic, në cieŋdu yic, në community yic, awël ë jik. Ee yïn ë tök yïn ke maŋimde keek, ku yïn ke bï riɛɛrdu, acïn cï kɔc yen miɔ̈c, miɔ̈cdu acä yen keek, miɔ̈c cä yen ŋɛɛr yen duŋɔ̈ɔ̈r, yen duŋɔ̈ɔ̈r ë kɔc, ye kanitha, ke ye duŋɔ̈ɔ̈r, ye community, ke ye duŋɔ̈ɔ̈r, atɔ̈ kenë yï Nhialic, yïn ke yï ke miɔ̈c yen kɔc, ku yen Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, thiëëc paanda në miɔ̈c kënë, ku yïn cuk leec, kän ë thiëcku rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Bishop, an cï thök kë bï de wada bï lueel ëlä. Kë dït cï bɛ̈n ënë, abɔ̈ në dhɔl wäcï. Akɔɔr bï Nhialic bï ke, bï Bishop bï lɔ̈ŋ në keek bï luɔn ë pial guɔ̈p. Ɣɔn ke le ke bï cath ë dɔ̈ɔ̈r. Ku bï kɔɔr bï döŋ ënë bï döŋ në dɔ̈ɔ̈r. Man ke kɔɔr nhiakä, diɛt bï cï bä gɔ̈ɔ̈r, bä ke thiëi kedhie, ke riɛl bï nhial. Kë bä looi, man lɔ̈ŋ thiëëk ëbɛ̈n, ë lɔ̈ŋ de kɔc kedhie, lakin man cï ɣo, ku bï bɛ̈n tueŋ aa bäny, bï bɛ̈n ku bï kɔc bä ke tïŋ, kënë bï luk thïn. Ba bɛ̈n we bäny ku bï luk. Bäny ku paan ë Jiëëŋ ku abun, ke jakï lueel wën ya. Thiëëc Nhialic pïïr. Amen. Cak däŋ bäny dam wecin. Dam ke wecin. Raan cï raan dɔm cin, cin töŋ cï la döŋ wei ke tääu yic piɔ̈u, dam wecin. Dam wecin. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Nhialic pïïr, ke yïn tök yïn ke baai ŋɔ̈ɔ̈r, yïn ke yï gam, alɔŋ në ka wut ke kɔc community. Atɔ̈ baai kek aa bï kɔc nïïm kedhie, akan kën yï cin ke bäny kedhie, ku kɔc tök kën bɛ̈n, bä ke miɔɔc ë nyic, yen ke jɔŋdïtdun ajik, cï man cïn miɔɔcdu cä yen kɔc, cä bɛ̈ɛ̈i paan Thudan, awël ajik, yen awär yen ke jiɛɛrdu nhial, yen ke jɔŋdïtdun ajik, ku tɔ̈ kën keek, ku thëëi keek, kän yök ɣɛɛr biɔ̈u keek, kän athiëcku në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Jɔl jäl, we bäny. Bäny alueel akë, we kɔc ke mïïri, diäk baai, diäk ke mïïrida. Alueel akë bäny. Alueel ku Nhialic alueel wɔ ku däŋ wecin. Ka däŋ wecin. Däŋ wecin, ku wɔ ku wecin däŋ. Thank you. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Nhialic pïïr, aya lɛc ke gäm yïn, ë ka wutku ke bɛ̈n, ke ka dutuucku, ke ka nibïku, ke ka dulëku, ku Nhialic tɔ̈ piɔ̈u, kan ke cin ë köölë lɔ tueŋ, bä ke yen athiɛɛidu, yen ke jɔŋdïtdun rïïu ë tɔ̈ kenë keek, ku bï ŋɔ̈ɔ̈r, bï bɛ̈ɛ̈i, bï paan, bï mïth, bï kanitha bï ŋɔ̈ɔ̈r piɛth, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Bï jäl ajik, bï cï bɛ̈ɛ̈i, bï jäl lɔ̈ŋ në baai. Baba bï jäl lɔ̈ŋ baai akë. Thiëëc Nhialic pïïr. We cak lec kuan Bor cï guiir. Kuan Junub Thudan cï guiir ëbɛ̈n. Ke guɛ̈ɛ̈r ke wɛ̈ɛ̈t na ca piŋ wën ku luel ke deer yen ke cɔl Gäräŋ Anyiɛth. Ku man wën yen deer ë cɔl Gäräŋ Anyiɛth wäär jɔt wɛ̈ɛ̈r röt ɣɛn ke jɔt wek ke röt thïn. Ë cï kɔc kɔ̈k aa juëër ë lɛ̈k ë. Ku luel a Gäräŋ Anyiɛth ë baai Bor ë deer acï thɔn. Anɔŋ kë bï la lɛ̈ɛ̈r deer. Ala deer ale töŋ. Thiëëc Nhialic pïïr. Ee kë bɔ̈ kɛn raan bɔ̈ tëde bɛ̈ɛ̈i bï a thïn. Ku acie ŋic tëde cïn të lɛ̈ɛ̈r en thïn. Kek ka ba lɛ̈k wek paan Bor. Acïn të lɛ̈ɛ̈r en thïn, ë? Ee paan deer man bɛ cie cɔɔl ë. Ku acak a yen ë cɔl keek. Ka nɔŋ kë yen mïth cɔɔl bï le mïth. Cä man ë ka wën cak ke piɔ̈u thiëëc Nhialic pïïr. We cak ke leec. We cak ke leec guiir cï wek guiir. Raan dït ku tɔ̈ ke mïth ke thɔn, ku bï lueel mïth bär ciɛn ku baai wälë. Cï man ka juëc ke ŋɛc cï ke lueel. Ee bï baai bï ɣɛ̈u ka bɔ̈ dɛɛr paande, ku bɔ̈ kony paande, ku bɔ̈ biɔ̈ŋ paande, kë paan Bor ë rɔk aa bɛ̈n thiëëc Nhialic pïïr. Ku wec cï bɔ̈ man ë wën kok kuɔn, ku wec jur cɔl Bor. Wec cï bɔ̈ wedhie, ë bɛ̈n duɔ̈n bï wek, ku wek paan Bor, ku ya paan Junub Thudan. Thiëëc Nhialic pïïr. Junub Thudan, ake kɔc cït kakë ke ka bï Junub Thudan ke bei. Ke mïthkë ke diäärkë, jël a mïth cï ke dhiëëth. Ke ka ke bï paan bei, ë? Bï cï bei paan ë Thiɔn anɔŋ thoŋ cï bɛ̈n Gäräŋ Anyiɛth ë jäŋ dït ë. Bï paan ë Thiɔn ë bɛ̈nydɛn ye cɔl Maker raan ë kɔɔk ë. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen ke kï kaar ba lɛ̈k wek acïn de le rëër thïn. Raan ë bɔ̈ ke lueel aman cɔl Gäräŋ Anyiɛth deer, acie Gäräŋ Anyiɛth, ë cöt cï man de cï wek piŋ. we Juɔ̈r Bor. Amïth ke kɔɔr rɛ̈ɛ̈r ku luɛl ke baai acï luöi, a Junub acï luöi. Ku ë paan cɔl Muɔnyjäŋ acï luöi agut bï la guöör ë gëë kɔ̈u de Bahr el Ghazal të cɔl Awel. Ku Bahr el Ghazal të cɔl Awel ee Catholic. Ku ë la thïn kënë raan wën cɔl Mac Nicol yï raan ë lueel. Bï la cath ke cök, ë bɛ̈n bei man thiɔ̈k ë diocese. Thiëëc Nhialic pïïr. A diocese kë yï thiëëth ëmanë Awil, aya luɛl acï juëc thïn wei Catholic tënë ëbɛ̈n. Wën lɔ ciɛl ë raan ë cökde. We cak muɔ̈th paan Bor. We cak muɔ̈th paan ë Dɛ̈ɛ̈r. Kë cɔl raan ku cï la dït, ake la dït ë luɔi yic, ake cɔl la dït ku cï la dhuk. We cak leec paan ë Dɛ̈ɛ̈r. Raan ku cï la dït rou, ku la luui rou cak a Junub Thudan, man ë nhiac yen ë bɔ̈ bei yen ke luui ke kɛn Gërëŋ Mabiöör. Thiëëc Nhialic pïïr. Ka ku Junub Thudan man tɔ̈ Gërëŋ Anyiɛth do cak Kiir Mayar ka cï thïn tɔ̈ no. Ayï ku rac kiɛn ben Jɔn Gërëŋ ëtënë lo ben car bï liɛu thok. Gërëŋ Anyiɛth ë nyuc yen abuk akïn thɔl pa kïn muɔ̈th. Thiëëc Nhialic pïïr. Kuek ka lueel paan ë Junub. Löŋ ee këriëëc ëbɛ̈n aye dhou. Löŋ ee ruɛc dhaŋ paan ë Junub, bï dhaŋ bï baai bɛ̈ɛ̈i bei. Thiëëc Nhialic pïïr. We cak leec akɔ̈l ë cuɔl. Ë lɛc ke buk dhuɔ̈k Bɛ̈nydït. Ku ë miɛt piɔ̈u ca paan Bor cɔl ke we Juɔ̈r Dɛ̈ɛ̈r, ku cï paan Bor cï yut ë cök tök, yök bï Dɛ̈ɛ̈r alueel paande. Ke bï Dɛ̈ɛ̈r bï lueel paande ke ke ca piŋ ë raan yïden, ë wën nhial la looi, ku ë cath Junub Thudan yic. Ku ayï ke jäl lueel ayïn bï la dhuk në wɔ yiic. Ku wɔ bï jäl bï tïŋ wɔ mïth paande, ku kɔc dït paande. Thiëëc Nhialic pïïr, we cak leec rin ke Wun ku Wä Jɔŋdït Lajik. bï Nhialic cï bï rin ë buk ë kuany nhial, ku wën kë ka cï run de Makuac Diocese, ke yen Nhialic pïïr. Kan abï cuaar man ke ya lueel raan tɔ̈ thïn aŋiɛu thïn, ku wën ben cuaar bɛ̈n ku dɔ̈ɔ̈r raan töŋ tɔ̈ cï man nɔŋ raan töŋ tɔ̈. Kan ready aca rɔt bɛ̈n ku rin ë Bɛ̈nydït. Në piɛth nhial ë wën abɛ̈n nɔŋ yic. Wɔ laŋ ë kɔc ke cïn tääu në kan de thiin Bɛ̈nydït, kɔc cï ŋiɛc gam, ŋiɛc da thiëëi, ku ŋiɛc de mat yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Thëëi keek, ku luɔi cï looi, gɔl le ŋiɛc ëbɛ̈n, gɔl ke wäär cï ke looi, kɔc mec ku kɔc cuɔp, kɔc ke cïn tääu në yekööl, ë ŋiɛc töŋ ë Bɛ̈nydït. Thëëi keek bï dhun ë jiëëŋken yen ë dhulda, bï ke dhiac ke beri looi. Kɔc käŋ gam ke piny, kɔc käŋ gam ke cï wɛɛi, thëëi keek ë dhiɛl, yïn buk leec rin Kërtho Bɛ̈nydït. Wën yï tɔ̈ keek tënë, ke tɔ̈ wën keek, ke bï yen pial guɔ̈p, ke bï kony, bä cɔk ë cï kööŋ katic, bï ya cath yïn Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r, ke cï ke liu yïn, bï ya cath ke lääu. Akɔn ke yïn, kɔc ë bɔ̈ ɣän mec, ku jɔl a kɔc tɔ̈ tënë rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amin. Wɔdhie, wɔ kɔc cï bɛ̈n ë tim dhal, acie kɔc wɛ̈ɛ̈r puk ëpɛ̈i, kënë ŋɛk, cï man ë miëëc ë Nhialic, kë lëk wek yɛn, cie Nhialic pïïr, wek mɔ̈k kënë. Kë lëk wek, raan ë tök ke be, raan ëbɛ̈n, jal cin cuëcdu nhial, ku thany piɔ̈u cin ciɛɛŋdu, cie Nhialic pïïr. Wɔ bï Nhialic cɔɔl, Nhialic abuk cɔɔl piny de Thudan, abuk cɔɔl wɛɛrku, abuk cɔɔl piny de Thudan, paan Bor, abuk cɔɔl Thudanic. Nhialic atɔ̈ wën thɛɛr, lakin aa wɔɔk kucë, ku yen atɔ̈ wën ë wɔɔk. Bɛ̈nydït duŋ lɔ̈ŋda. Ka yï piɔ̈u në wɔɔk në ye kööl në ye tim thar. Piŋ wɔɔk në ye kööl në ye tim thar. Wek kaku, yen ke bï Yecu Kërtho piny nɔm ke raan. Yen kë cuk looi në ke nyuc ke thɛɛr cï wɔ ke nyuc ye tim thök yïn Nhialic. Yen ka yul ku yïn ka jɔ luɔi thiic, ka yï piɔ̈u në wɔɔk, ku piŋ wɔɔk në ye köölë, ku ke kɔc cï ke cin jal nhial kë, cï kɔn ke Moses, yïn Nhialic kɔc cök, yen ka thiɛɛcdu paannhial, yen ka nyïnydu paannhial, ku cɔk ariɛl në kääcdu në piɔ̈u, ba bï ya riɛɛr, bï luɔiden bï tik ë piny nɔm. Ku thiëëc ke alek abï thiɛɛi në dɔɔrdu, ka bï lɔ në wälken tɔ̈u ke thïn, ku yïn bï tɔ̈u wën ë keek, cï man tɔ̈u yïn wën ë keek ke tim thar në ye köölë. Pɛ̈l kärɛc kɔc Nhialic, yïn Bɛ̈nydït tiitu, Bɛ̈nydït pïn lɔ̈ŋda. Yïn ke pïïr ë këriëëc ëbɛ̈n, raan cï bɛ̈n thïn ë Nhialic, nɛn cï daai nɔm en, nɛn cï bec nɔm en, kë cɔl dhuk ke cï pial, kë nɔm këden kɔɔr, kë cɔl yök cï de bä dek ayen en, Bɛ̈nydït ë dɔɔr, acïn kë thuŋ ë yic, yïn ke kɔc nyɔɔth ë kɔc, yïn ke kɔc kadït, yïn ke këriëëc ëbɛ̈n, yïn ke ye thiëëi, thiëëi ke Nhialic cï ke bɛ̈n thïn në nïn, ku na jɔkï dhuk bei ke nïn, ke yïn ka thiëëi yïn Nhialic, yïn ë jök acïn kë thuŋ ke yïn, pɛ̈l kärɛc kɔ̈, në ye köölë, bä paan ë Junub, paan wɛ̈ɛ̈r ë kuk, ke cɔ piɛth në ye köölë, wël paan ë wɛ̈ɛ̈r ë kuk tënë, le paan Bor, le paan ë Junub ëbɛ̈n, yïn Nhialic kɔc piɔ̈u, acïn kë thuŋ ke yïn. Ee yïn Kërtho, yïn ke yï wo ŋɔɔth, ku yïn ke riɛɛr, ku yïn ke kony piɔ̈u, Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u, ku yïn cuk leec, kan ë thiëc ku rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Wädan tɔ̈ nhial. Wädan tɔ̈ nhial, rinku abï aa riëëu, cɔl cöŋdu cɔl bɔ̈, ye piɔ̈ndu cɔl lɔ piny nɔm cït piny nhial, ye wɔ miɔɔc ye köölë buk ya cam. Ye wɔ puɔl kärɛc kɔc cï man ë kɔc tɔ̈ kuɛɛr kanykuɔ, wën ë wɔ cɔc cin, ye wɔ luɔl ë kääc, cieŋ ee këdu, riɛɛr ee këdu, ŋɔɔm ee këdu athɛɛr. Amin. Nhialic cɔk wɔ ril. Nhialic cɔk wɔ ril. Thiëëc Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, ku nhiëër ë Nhialic, ku mɛn ë Jɔŋdït Lajik, abï ya tɔ̈ kenë wɔdhie athɛɛr. Amin. David Luööi, Mariam Jɔŋ Akuëi, ɛn muɔny Dɛ̈ɛ̈r. Wek cak ke muɔ̈ɔ̈th, të riɛɛr ë Nhialic wek mïth tɔ̈ aɣeer. Ɣɔn tɔ̈ wek ke thïn dhia, Amerika, aca lëu bä ke kueen acan an, raan dït tɔ̈ baai. So bɛ̈nduɔ̈n piath arëët, tënë ke wɔ cɔɔk guëër wɛ̈ɛ̈r kök në köölë. Raan töŋ bä nyïïr yïn apiɛth, ke ye wäär yïn de ɣɔn, ee Maluɛnh ë Gɔɔn Kuei. yen ë Mawɛl Gära, Deŋ Naai. So kënë aya lɛɛc ënɔŋ week, ke ba we mɔ̈ɔ̈th, ɣɛn ye bɛ̈ny an cï baai kan muk. Ku tɔ̈ duɔ̈n tɔ̈ wee tï, tɔ̈ në, we ɣɛn ë ye cɔl Wuɔ̈i Mariam, arin cä, aake cï lɔ nhial kenë week, but yen ë kɔc jɔt, ke we ye mïth. Yen we ca leec, ca paanduɔn nyic cï man. Ku tääkë waya, ba de piɛth ba jɔp yic, ba bɛ̈n wɛ̈t kɔ̈k. Riɛɛr bɛ̈ny. Paan ë Dɛ̈ɛ̈r, ke pɛɛi nïn rou, ë bɛ̈n tër lɔ̈ŋ. Paan ë Dɛ̈ɛ̈r acie cin mar, ke mɛnhkïn ëdɛn acï cɔɔl, bï bɛ̈n bï lɔ̈ŋ ë keek. Acie yen ë cɔl wɔk, wɔk aake cɔl en, bï bï lɔ̈ŋ. Lɔ̈ŋda apiɛth, lɔ̈ŋda acï wɔ mat, awɔ bï bɛ̈n baai, wɔ bï paanda buk bï cieŋ. Paan ë Dɛ̈ɛ̈r, lɔ̈ŋden cï looi, acï looi apiɛth, lɔ̈ŋ ë thök apiɛth, gɔl apiɛth, ku ke thök apiɛth, raan abï dhöl dhöl, abï dhuk ciëën, abï dhuk paande. Kɔc ke cieŋ paan ë Dɛ̈ɛ̈r, paan ë Dɛ̈ɛ̈r arëër kɔc thïn agut cï man, arëër kɔc thïn, kɔc ke thiër wä arɛ̈ɛ̈r baai cieŋ baai man, arɛ̈ɛ̈r baai thïn. Baai cieŋ rɔt. Kɔc ka bï guɛ̈ɛ̈r kɔ̈th ë kɔc abɛ̈n.